velkomin að rauðborðinu á mánudagskvöldi, ekki kannski miðjan vetur en svona, það er eiginlega miður vetur en það er byrjað að birta. Ég slóði inn í vasareikni minn daginn að 3 dimmustu mánuðir, þeir eru bara búin núna. Þannig það er eiginlega ekki hægt að kvarta við skammdeginu en veturinn hann gefur hægt eftir. Það er margt í boði í þættinum hjá okkur í kvöld, Björn Þorláksson hérna með mér. Aðeins að fara yfir efnið hérna aftast í þættinum. Þá ætla ég að tala Baskavín sem var alltaf kallað Spánverjavín þegar ég var hérna ungur. Það er byrjuð að aðgreina Baska og Spánverja, kannski virðingu við Baskana sem líta svo á að Spánverjar eru nú kannski þeir sem búa annars staðar á Spáni. Já, hvað eru að tala um? Það er hérna Tapio Kuvakari, hann gaf út bók hérna sem heitir Arismann fyrir 10 árum eða svoleiðis og nú er hann Elvar Logi Hannesson, leikari með komedíuleikhúsið sem er sérfræðingur í einleik og það er einleikshátíðir fyrir vestan. Hann er búinn að setja þetta upp og hann er bara í bænum og þetta er í Tjarnarbíói og dóttir hans kemur með honum hérna, hún bjó til búningana, Sunneva, dóttir hans. Konan hans leikstýrir honum en af því að þetta fjallar svona atburði í Íslandssögunni eina svona fjöldamorðið hérna og það drepur 10 manna og drepnir hérna að þá fæ ég Ólínu Kjerúlf Þorvarðardóttur, þjóðfræðing sem hefur fjallað hérna Jón Lærða sem kemur fram í þessari frásögn. Það hann þú ættir kannski að taka þetta fyrir í hérna fjölmiðla þáttunum þínum að því að Ólína hefur sagt að Jón Lærði sé fyrsti blaðamaðurinn. Hann afhjúpar raunverulega þessi fjöldamorð og segir frá þeim. Og fékk hann ekki bátt fyrir eins og blaðamenn fá yfirleitt? Já, bara þetta stytti ævens. Hann hræktist af landibrott og átti að var dæmdur í til útlegðar. En hann þvældist hér Það var ekkert breyst á tímum blaðamennskunar síðan. En Ari sem stóð fyrir fjöldamorðunum, hún farnaðist vel í þessu samfélagi. Já, heiðursmaður mikill. En hann kemur líka hérna Héðinn Birnir Ásbjörnsson sem er framkvæmdastjóri og formaður Baskasetursins. Og því að þetta tengi svona margt í þessu bæði svona samskipti Íslendinga við Baskana á þessu tíma en svo þessu atburði og mér langar líka aðeins að fá þau til þess að svona meta hvernig svona hugmyndinar okkar þetta ódæðisverk, hvernig það hefur þróast og það er ekki bara fyrir en svona á allra síðustu árum sem að það hefur eiginlega komið svona almennilega til tals. Er þetta ekki yrkisefni Jóns Kalman? Jú, bara núna í jólabókarflóðinu. Ég segi það, þannig að þetta er úr ýmsum áttum menn að rýna þessu tíma. Líkin eru að reka á land en svo það sem er svolítið merkilegt ef maður að horfa á þetta, ég fór á svona rennsli að hérna það er svo margt í þessu sem að rýmar við umræðu okkar tíma þú veist, hvort að hérna þeir sem lentu í skipskaðanum myndu koma hingað og éta okkur út á Guð og gaddinn eins og er svona hugmyndir og það hvernig litað að þetta séu skipulög glæpastarfsemi á ferð og eitthvað fleira og raddirnar sem voru á ströndum svo að hérna ég ekki bara dreifa þeim á milli bæja hérna og sinna þeim að þær köfnuðu undir hérna óttanum og það voru venjulegi bændur 50 manna herlið leigulega sem fór og drapa undir skipun Ara Jóri. Það segir í gömlum ferðabókum útlendingar sem sóttu Íslendingar heim fyrir árhundruðum þeir nefndu oft það var eiginlega þema að þeim fyndi svolítið eins og Íslendingar væru að reyna að ná einhverju af þeim við kynni að Íslendingarnir væru svolítið þannig innréttaðar að þeir vildu ná einhverju úr útlendingunum og svona aðeins tregari til þess að gefa af sér og kannski auðvitað fyrir mig og þig að dæma þetta eitthvað núna við erum allsnægtamenn en auðvitað hefur þetta náttúrulega verið tengt þessum harðindum og hungri og þessari einkennilegu menningu sem við sprettum úr. Ég held að Héðinn sé með á sýningu sinni í Baskasetrinu meðal annars svona tungumál sem var til í samskiptu við Baskana. Hvernig semur það að selja vettlingspar fyrir hvað mikið af kexkókum. Þannig að þetta voru viðskipti sem voru. Og Ari, hann er veiðigjaldið
hann rukkaði á veiðigjöld þótt að hann hafi ekki haft með neitt með það að gera að baskarnir komu og borguðu honum fyrir það að fá að veiða og það líklega ástæða fyrir því að hann gekk svona fram því að hann þurfti að drepa sönnugögnin að hann væri að innheimta ólöglega veiðigjöld. En þetta þess glæpasaga, þetta alls konar, þetta leiklist og fleira í einni svona bendu í samtal okkar aftast í þættinum. Áður en kemur að því að þá fær María Lilja heimsókn það hefur verið umræða og var meðal annars í lestinni og RÚV umræða svona unga drengi sem var að snúa í kirkjuna. Hún ætlar ekki að tala við það, en hún ætlar ekki að tala við kirkjuna menn, hún ætlar að tala við bara rammheiðið fólk. Það Karl Héðinn Kristjánsson sem prestur einhvern veginn, ætlar að gera svona skýrir fólk og jarðar í Díamat og svo hún Auðbjörg Strömland sem ég held ég að við heyrt að væri að hætta hjá Siðmend, en hún svona atburðarstjóri þar líka. Þau ætla að tala ungu kynslóðuna. Áður að því kemur og þá fer ég aftur niður í Tjarnarbíó. Þar frábært verk sem heitir Ifigenia í Ásbrú sem enskt verk, eða hann reyndar velskur höfundurinn sem að þær hafa Þóri Birgisdóttir sem leikur og Anna María Tómasdóttir sem leikstýrir henni. Þær hafa þýtt þetta og staðfært, gert alveg frábærlega vel og flytja þessa svona stéttarlegu sögu frá Englandi upp í Ásbrú og þar erum við að fylgjast með svona, myndi heita svona lágstéttarkona í sinni lífsbaráttu. Ótrúlega mikil saga sem að þarna sögð og alveg frábært verk sem ég mæli með og sem að snerti bæði á stéttaskiptingu og stöðu kvenna í samfélaginu og svona margt fleira. Ég býst við líflegu samtali við þær Þóri og Önnu Maríu eftir. Síðan áður en að því kemur þá ætlar þú að kalla til blaðamenn alltaf á mánudum? Jó, við erum farin að kalla þetta fjölmiðlavaktina eða fjölmiðlatorgi, það svona veldur á því hvaða mánudagur Já, ég fæ Atla Þór Fandal sem bæði náttúrulega okkur kunnugur fyrir störf sína gegn spillingu meðal annars og svo náttúrulega líka var hann blaðamaður á sínum tíma. Ólaf Arnarsson sem hagfræðingur sem vinnur núna á DFF og Eyjunni og Oddnýju Eir Ævarsdóttur sem okkur að góðu kunn hér hjá okkur á samstöðinni og Jón Ferdinand Esterason sem svona yngstur í hópnum og frílansblaðamaður. Við glímum í sameiningu við spurninguna hvort Morgunblaðið sé búið að fella grímuna sem í rauninni bara fyrirtæki í pólitík eða hvort þetta fjölmiðill. Áttu þá við fréttir þeirra af Ingu Sæland? Já, svona þetta mest af Ingu Sæland, þetta náttúrulega að margir bara tekið eftir bara hvernig einasta dag núna liggur við einhverja 30, 40, 50 daga hafa sett á dagskrá einhverjum mál sem að koma ríkisstjórninni illa og yfirleitt í gegnum flokk fólksins. Rættum við aðeins í gær í þættinum Sýnir Egils, þá kom hún Ég tók eftir því. Hún Andrea Sigurðardóttir sem hefur verið með þessa styrkja sirpu. Ég horfði á það og mér fannst mjög áhugavert að Andrea hún veit hvernig þetta styrkjamál fer. Hún sagði það bara og bara geðfyllt kona og örugglega veitu það eða bara var hún svona viss að það gæti ekki enda með öðrum hætti? Já, það sem ég hugsaði var þetta blaðamaður? Ef hann blaðamaður, ef Morgunblaðið bara ritstjórn eins og við þekkjum ritstjórnir fyrir áratugum, þegar voru stóra ritstjórnir á blöðum og við vorum að vinna þarna. Ef þetta bara venjuleg ritstjórn, þá veit blaðamaðurinn ekkert hvað gerist næst. Hann bara skrifa sína fréttir og hann Við tökum nú þátt í svona spjalli. Ég sagði til þess alltaf Svandís Svavarsdóttir, hún mun ekkert bjóða sér fram sem formann VG. Ég held bara fram að því að ég bara las stöðuna þannig og mér finnst bara stór munur á Mokkanum og Vísi og Stöð 2 og Ríkisútvarpinu. Þetta eru stærstu fjölmiðlar landsins. Mér finnst bara skipta ansi miklu máli að það ríki svona eitthvað traust gagnvart vinnubragðana hjá ritstjórnum þessara miðla og mér finnst að litlu miðlarnir hafa miklu meira frelsi eins og þessi miðill hér. Þetta eitthvað jaðarmiðill.
á að vera sem slíkur, á að vera beittur og hættulegur og leyfa sér alls konar hættulegu ummæli en Mokkinn aldrei jaða mig, það voða fáir. Já, hann endar þannig. Gallup mælir lestur og ég sá það fyrir svona ári síðan, þá sá ég að það er minni lestur á Mokkanum núna, heldur var á pressunni þegar ég var þar, 1990. Og það er annað og þú veist að pressan var litið á sem algjöran jaðarmiðil. Það eru færri sem lesa Mokkan í dag og ef þú myndir skoða það hverju það eru sem lesa Mokkan, þá var náttúrulega svona aldurskiptingin svona, leikur það ég segi, svona heilbriðari á pressunni granda. En því aldurskipti ekki, það er valla manneskja undir 50 sem lesa Mokkan, Nei, og í fyrsta skipti í sögunni þá er bændablaðið á höfuðborgarsvæðinu orðið víðlesnara heldur en Mokkin. Já, Mokkin er alveg furðulegt jaðar fyrirbrigði. En þau hafa samt alveg svakalega áhrif. Og það kemur óvart, þannig að Mokkin stýrir oft áherslur RÚV. Og nákvæmlega þannig. Bara fréttamatinu. Bara menn elta Mokkan alveg vinstri hægri, þannig að þeir veit alveg hvað þeir að gera. Og þessi góði hópur, 5 blaðamenn, við ætlum að reyna að rýna það hvort Mokkin er bara í pólitík eða hvort Mokkin er í einhverju blaðamennsku, fréttamennsku eða fréttamennsku líki eða hvernig það er, og ég ætla ekki að segja meir en það að þarna falla stór orð og mikil ummæli. Stóritt fólk sem að mætir hjá þér. Herðu, Helgi Gunnlaugsson, hann er ekki stóryrtur afbrotafræðingur, en hann er skarpur greinandi á stöðuna. Við erum náttúrulega enn í sjokki út á síðasta ári. Já, hann ætlar að koma til Sigurjóns Magnúsar Egilssonar og tala meðal annars ég held að það verið 8 mann sem að féllu í mordmálum í fyrra og eftir að það kemur að þá erum við með svona, við erum stundum sagt að samstöðin og Rauða borðið sér tilraunasjónvarp að Oddný Eir Ævarsdóttir og María Lilja Ingvildardóttir Þorsteinsdóttir Kemp fóru svona á stúfana og voru að taka svona einhverja útgáfu af spurningu dagsins og það fóru að tala við fólk svona rasisma. Það kemur eftir viðtalinu við Helga. En áður en það kemur að Helga að þá kemur eiginlega fórust á kennarasambandsins, kennarana til mín. Það er Haraldur Freyr Gíslason sem er formaður leikskólakennara, Mjöll Matthíasdóttir sem er formaður grunnskólakennara, Guðjón Hreinn Hauksson sem er formaður framhaldsskólakennara og Sigrún Grendal sem er formaður tónlistarkennara. Og ætla að ræða stöðuna, nú er komið verkfall. Það er líka komið kæra á þau. Já, þetta er 3. kæran af því að það er sveitarfélögin hafa alltaf kært en aldrei unnið neitt Síðast formlega átt að fara fyrir félagstofum. Já, og þetta er líklega dæmi það að eins og ég skil þetta þá munaði bara litlu að yrði samið nema allt í einu kom svona sandur í vélina sem er bara pólitískur sem er bara að það verður að stoppa það að kennararnir nái fram og annarkort frá að því að ríki var einhvern veginn, ég held að þau upplýða að væri eiginlega komið samningur en allt í einu er rokkið tilbaka og annars verður þetta kannski sveitarfélagamein, það náttúrulega eru svona hörku sjálfstæðismenn í bæjarstjórastöðum í kringum Reykjavík að við stoppaði þetta mætti bara ekki gerast og en einhver leiti einhver skilaboð sem eins og ráðherrarnir hafa fengið að ef það yrði samið við kennara þá yrði allt vitlaust á almennu vinnumarkaði. Þetta er mjög spennandi tímar og svona virkvall og þú þekki það og veist að það er kannski stemt að samningum og það er muna litlu. Leðu verkvallið er búið, þá er bara komið ný staða og þá getur vel verið að munin bara miklu meira í dag heldur en í gær. Þannig að, ég veit ekki, kannski við ríkisstjórnin eða samband íslenskra sveitarfélaga einhverja klukkutíma núna til þess að bara ná þessu aftur. Annars held ég að við séum að fara í svona langt verkvall, það sem annars við að verða kennararnir og ég veit það og ég sé það bara hvernig atkvæðagreiðslan er verkvallin og ég heyri það alveg þegar ég er að tala við forystu kennara að þau eru með bara fullt herbergi af kennurum sem eru, þú veist, vilja bara réttlæti. En síðan eftir hinum við með svona, einhvern svona öfl í samfélaginu sem vilja láta á það reyna hvort þessi geta að grafa bara undan þessu kennarverkvalli. Þannig að þau séu bara skilin eftir og hvort að við séum að lenda í kannski svona eins og Margrét Thatcher var hvert námuverkamönnum. Að það er bara, markmiðið er að brjóta þetta verkvall niður. Alveg sama þótt að, þú veist, við getum alveg fallist á kröfunar og svona. En þetta bara má ekki ná að fram að ganga. Þannig ég held að við ættum að fylgja svolítið með þróun á næstu dögum. Ef rétt er að ríkisstjórnin geti gert gagn í dag og stíð inn í, þá er það áhugavert. Það er spurning hvort þær stöllur 3 búi yfir næri reynslu til þess
það telji sig geta farið á móti til þess við vitum að samtök atvinnulífsins, viðskiptar og fleira vilja bara alls ekki að sér samið við kennara. Og það getur vel verið að þeirra á reynir, þá átti ráðherrarnir bara að segja á því að já, það er kannski betra að vera í einhverjum þjarki við kennarana heldur að fá þetta helvíti á móti sér. Sjáum til hvað kemur út úr spjalli mínu við kennarana sem er hérna eftir. En ástæðan fyrir að ég baði að koma hingað og vera með kynninguna með mér var að þú varst að hlusta á blaðamannafund ríkisstjórnarinnar, þríeykið mætti. Já, þingmála kynningu, getur maður kannski sagt. Hvað var ríkisstjórnin að gera? Sko, þetta var nú ekki þannig fundur að það kemur mörg vá. Það var ekki, en það kom samt eitt atriði sem að mér fannst mjög áhugavert fram. Ég ætla bara að byrja á því að nefna það sem að mér fannst áhugaverðast. Það er það að það á að vinda ofan á þessu vanskapnaði sem búvörulaga frumvarpið er með því að búið til nýtt frumvarp. Þá ekki að bíða eftir því að Hæstiréttur mögulega snúið því máli aftur á verri veg fyrir neytendur. Og það fannst mér sína, má maður segja, það er ekki hægt að segja lengur, það fannst mér sína punk, allavega ekki á 3 konum. Mér fannst það sína mér fannst það sína hugrekki, mér fannst það sína sjálfstæði hjá þeim 3 sem ég átti ekkert endilega alveg von á. En er ekki alltaf sammenningarnar sem voru byggðar á lögunum? Er ekki KS, Kóp og Glyfti kjarnafæði og allt sem að því tilheyrir og gott að þið náðu ekki að slafra í sig ykkur öðru fyrirtæki? Jú, sko, það kann að vera að það séu einhverja flækjur að klára þetta mál. En þetta segir manni samt að það er alltaf ekki að bíða eftir því að... Það er búið að samina, þannig að það er alltaf ekki að þetta í lögin verði ekki það að þetta verið brotið upp. Já, sko, mér skildist á þeim, það er enda, sko, þetta var þannig, þegar þetta er kynnt svona, það eru bara 2 málsgreinar hvert mál og það eru nokkrir blaðamenn að ég fylgdist aðalega með sjónvarpinu, en hérna, ég allavega skildi þær þannig að þarna væru þær að svona koma í veg fyrir það að það væri hægt að skítamiksa þetta, einhvern veginn. En ef ég er kaupfélagsstjórinn í KS, þá segi ég bara, heyrðu, Bjössi minn, við saminuðust hérna í góðri trú og það var þetta var undanþegið samkeppnislögum, þannig við þurfum ekki svona að bíða eftir sko samþykki Samkeppniseftirlitsins á samrunanum. Hann er bara búinn. Þú að breyta lögunum eftir það en þú ætlar að brjóta upp fyrirtæki okkar. Já. Ég held að það sé svoleiðis. Já, sko, allavega. Þær eru þarna sína ákveði frumkvæði með þessu. Þær eru reyna að senda önnur skilaboð til neytenda. Þær töluðu mikið um neytendavernd, þær töluðu mikið um almenning. Þetta var geðfelldari kynning heldur en hefur verið hjá þessari ósamstæðu ríkisstjórn sem hefur verið hér við völd síðastliðin 7 ár. Ég var að gefa þeim það. Það er fleira sem er áhugavert og skemmtilegt að þær boðuðu sameiginlegan flokksfund semst allra flokkana einu sinni í viku. Þetta er alveg nýtt. Og ekki bara með rútu að bjóða á þingvöldum. Sko þeir eru að senda út þau skilaboð að þessi 3 flokkar séu bara sammála allt það sem hefur verið ákveðið að gera. Og hérna fyrir mig og þig sem að munum eftir harmkvælunum í fráfarandi ríkisstjórn. Það sem að sko allir voru alltaf ósammála. Framsóknarmenn eins og skinnaða barnið og svo var hérna vonda stjúpan og vondi stjúpin hérna á vinstri og hægri hönd. Að sko þetta var hérna, þetta er annar tónn. Ég verð að viðurkenna það. Mér fannst það svona... Ok, en annar tónn til hvers? Til hvers, já. Stóra afrek ykkur? Til hvers skal farið. Þau ætla að koma á einhverju sem þau kalla stöðuleika reglu. Í þessari stöðuleika reglu, hvað var þar húsnæðismálin, þá eru það að reyna að lækka vexti með því að engin útgjöld verði samþykkt öðruvísin að liggi fyrir hagræðing eða fjármunur á bakvið. Stöðuleika regluna í ríkisfjármálum. Já, kæla. Þau ætla ekki að reka ríkissjóð með halla. Nei. Og þau ætla að fara að greiða niður skuldir. Já, þetta er varfærið, það er ekkert stórt í þessu en þetta kannski kemur ekkert á óvart með fyrri málflutning. Þau ætla aðeins að krukka í útgerðarmennina en mjög óverulega með veiðigjöldunum. Þau ætla að ná sér í nokkra milljarða aukalega.
og ekkert nýtt í því, maður vissi það alveg að Kristrún Frostadóttir væri ekki að fara að umbylta neinu kerfi og náttúrulega hún Þorgerður Katrín ekki heldur. Nú, svo kafli þar sem Inga Sæland fær orðið og kynnir bragarbæturnar sem að öryrkjar fá og þeir sem að standa á höllum fæti, hvort sem það jólabónus eða þá að minnka gat sem á milli. Það eitt réttlætismál sem að þau eru að laga sem að var alltaf svo fáralega óréttlátt. Það segir að ég sé öryrki og með bætur frá Tryggingastofnun og eitthvað svona stuðning við heimilisestur. Svo var ég 67 ára. Já. Þá fer ég af örorkustyrk eða lífeyri yfir á ellilífeyri. Og þar eru svona aðra reglur sem gilda en það ekki gert ráð fyrir að fólk séu öryrkjar. Nei. Að þá er fólk að missa nokkra 20.000 úr mánuðum bara fyrir að hafa orðið 67 ára og engi kannast við að hafa orðið svona miklu heilbrigðari eða framfærslubyrðin væri minni eða fólk kannast ekki við það. Akkurat. Og það sem nýtt í þessari framsetningu, þetta voru ekki marga mínútur, 15-16 mínútur, það sem að kynna þessi helstu mál og þar af Inga með félagslegar umbætur bara ótrúlega hátt hlutfall. Og þetta allt öðruvísi nálgun heldur en við höfum séð. Þetta er mannlegri nálgun. Þetta við erum stórt samfélag og þú ert ekki bara að tala til þeirra sterku en svo hefur verið þegar maður hefur verið að hlusta á Bjarna Benediktsson árum áður og Katrín Jakobsdóttir einhvern veginn skrúaðist inn í einhverja stemningu og eitthvað svona. Þannig að þetta var ágætt. Það á að hjóla aðeins í Airbnb og ná þarna að loka einhverjum glöfum þar, einingarhús, talandi hús. Skoða eða kanna húsnæðismálin. Eða ætlar að fara og byggja eða hvað? Já. Þetta skiptir ótt miklu máli, þessi sagt að við ætlum að gera þetta fyrir einhver tíma eða kanna verði og skoðað. Já. Eins og ég segi, það kannski ekki svo margt sem að maður setur fingurinn á, það ekki mörg vá í þessu. Það öðruvísi ára yfir þessu. Það öðruvísi ára, orkumálin, þar á augljóslega að bæta vel í, það verður frumvarp út af Hvammsvirkjun, bara til þess að hrinda fyrri úrskurði. Hún verður djarfari til virkjana, þessi ríkisstjórn, heldur en sumar aðrar. Það lofaði Samfylkingin meiri virkjunum heldur en nokkur annar flokkur. Hún gerði það. Manstu eitt þegar ríkisstjórnin kynnti svona stefnumál sína, þá sagði Guðrún Hafsteinsdóttir, þetta bara allt meira og minna það sem við vorum með. Ef að þú horfir á þetta, það sem þið þuldu upp, með augum Guðrún Hafsteinsdóttir. Er það ekki svona pínlítið til í sig? She has a point. Já, því að þannig þetta náttúrulega mjög ofta nýjir ráðir að taka við og það ýmis mál sem var búið að vinna í ráðuneytinu svona halva leið einhvern veginn. En það eru þó fleiri litir í kynningunni eins og hún var í dag. Samanber það sem ég var að tala að undirsett fólk, öryrkjar, þeir eru bara á dagskrá. Flóttafólk ekki, það var ekkert talað flóttafólk. Jú, það var talað að fólk yrði bara að vísa á landi eða... Já, það eru glæpamennir sem eru að fá að kíkja inn í farþegaskrár. En ef þú fremur glæp, þá er þetta að vísa á landi. Sem var náttúrulega deilt hvort það værið ekki. Ég nefni þetta því að ég veit að Helgi Gunnlaugsson og Sigurjón Magnús ætla að ræða þetta meðal annars. Sigurjón hefur stundum nefnt hún finnst þetta að vera svo vitlaus leið. Að með því að auglýsa þetta að ef þú fremur glæpirna þá er bara vís á landi, þú ert ekki dæmdur. Þá kom allir hingað sem að vilja fremja glæp. Því að eina sem getur komið fyrir því að þú fær bara flug til Evrópu. Og svo svona konkrít atriði sem að höfðu líka verið kynnt áður eins og fjölgun lögreglumanna 50 og svona það eru svona smáskammta lækningar hér og þar en það er engin bylting ekki á neinu sviði nema það á að gefa svona meiri gaum að þeim sem að hafa haft að skýtt stærsta aðgerðin sem að fjárfrekasta sem að Inga kynnti áðan var 2 milljarða króna jólabónus bara sem bara fastur Fastur sem hefur verið undanfarin ár. Já, sem hefur verið umræði hver skipti en það er bara svona fastur og já, þetta er allt í lagi en þetta var, þær voru frekar samstiltar við erum tala áruna líka, hann skipti máli Inga fékk á sig eina spurningu sem að örugglega frá Andrísi Magnúsin eða einhverjum á Mogganum, eitthvað styrkjamáli eða eitthvað svoleiðis og gekk ágætlega að svara því það var eitthvað hvernig hún hafði talað um fjölmiðla falsfréttir og eitthvað svoleiðis og þá sér maður að Kristrún Frostadóttir hún tekur af henni orðið mildilega en ákveðið, tekur af henni orðið og klárar svarið
og hérna Kristrún sýndu okkur í þessari kynningu að hún foringi og hún býr yfir myndurleika og það margt sem geti klikkað en það líka ýmislegt sem bendir til þess að þetta gæti orðið allt í lagi. Hérna talandi þetta sem varst að nefna núna síðast með Ingu, hvernig hún talar hérna blaðamenn. Já. Þá hérna bara á morgun og vera pressukvöld hjá blaðamannafélaginu. Já. Ég tilefni að því hvernig að hérna Inga talar blaðamenn. Já. Og Bjarni reyndar líka. Já. Hann hérna það einhver tilvitnuð ummæli hans blaðamanna blaður, ég held að það verið í kryddsíldin eða eitthvað sluðis. Þetta svona nefnt sem hérna eitthvað ekki gott. En sko það sem flókið í þessu að sama tíma og við viljum frjálsa blaðamennsku og við viljum blaðamennskuna sem besta, þá sambeð þetta sem vorum að ræða áðan með mokkan og svona, þá bara aðeins erfiðar að átta sig á því núna hvað blaðamennsku, hvað áróður, hvað erindu og hvað ekki. Þú meina sumt satt í þessu. Já, episkt rifrildi á milli Ólafs Stephensen í dag og Stefáns siðfræðings á Mogganum á Facebook síðu hins fyrrnefnda. Þar sem þeir eru að rífast af hverju Ólafur Stephensen hafi verið rekinn á Mogganum. Og hérna Ólafur Stephensen segir að það hafi verið vegna þess að hann vildi ekki lúta eigendavaldi og agenda blaðsins. En hinn segir, nei, þú varst rekinn vegna þess að þú ert Evrópustrumpur. Það var ekki komin á Mogga þá. Semst við vitum það að annarkvort misti Ólafur Stephensen vinnu sín á Mogganum fyrir einhverjum árum vegna skoðana sinna eða þó vegna þess að hann vildi ekki draga taum eigenda. Sem það sama. Það ekki? Jú, ég heyrði þeir vera sammála bara. Whatever. Bara hérna. Það var rekinn að þeir hafði skoðanir. Tomato, einmitt. En sko, en allar þessar afhjúpanir, uppljóstranir, þær segja okkur náttúrulega að við Íslendingar höfum eiginlega aldrei búið samfellt við heilbrigt fjölmiðla landslag, þar sem að hérna, fjölmiðla heimurinn á Íslandi hefur einhvern svona einhver óskoraða stöðu án þess að almenningur hafi nokkra ástæða til þess að tortryggja það. Það bara því miður, þannig hefur þetta bara alltaf meira og meira verið. Ég hef bara verið í 40 ár og ég man í kannandaga að þá voru Mogga-blaðamennirnir í blaðamannafélaginu og þeir voru ykkur öðru liði og þeir tóku þátt í að bara grafa undan við nefndi pressunan á þann svona endalösi síðanenda dómar að það sem við vorum að segja eitthvað satt að vera ótíðlegt og eitthvað fleira þannig að mér finnst þetta alltaf að vera svona. Herðu, þú ræðir þetta kannski í næsta blaðamanna kafla en við ætlum að hafa smá skilaboð og svo kemur hingað bara eiginlega forusta kennara og það spennandi tíma þar og ég eiginlega lofa áhugaverðu samtali. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, það byrja að kenna verkfall víða og það von á enn frekari verkfallum og hingað komin eiginlega forusta kennara í dag. Hérna Guðjón Hreinn Hauksson sem formaður framhaldsskólakennara, Sigrún Grendal sem formaður tónlistarkennara, Mjöll Matthíasdóttir sem formaður grunnskólakennara og Haraldur F. Gíslason sem formaður leikskólakennara. Herðu, var þetta tæft helgina? Munaði kannski litlu að þið næðu saman? Já, ef ég byrja þá þá verður nú að segjast að
við höfðum trú á því, við værum að ná þarna lendingu og forða verkföllum. En það var greinilega ekki í okkar valdi að stýra því í höfn og það kom innanhústillaga sem að bæði ríkið og sveitarfélögin samþykktu, en þið samþykktu ekki, en lögðu til einhverja breytingar sem að þið töldu að þau gætu gengist inn á eða eitthvað. Já, sem við töldum náttúrulega okkar félagsfólk myndi þá samþykkja. Það voru ekki allir voðalega hressi með fyrir innanhústillögu frestun verkfalla þegar fólk komið með stór markmið og viðfangsefni til margra ára að fólk fer ekkert í verkfallsaðgerðir að léttúð. Þannig að verkefni var stórt og menn treyst okkur fyrir því að þetta hefði verið rétt skrefa að samþykkja innanhústillögu fyrri og þannig að þegar að við þurfum þá að selja það til okkar félagsmanna, það sé rétt ákvörðun að gangast við undan innanhústillögu nr. 2, þá þurfum við að hafa einhverja fullvissu fyrir því að félagsfólk okkar sé okkur sammála það. Og það munaði ekki miklu þarna sem við vildum töldum að þyrfti að hnika aðeins til þess að svo yrði, en það hafðist ekki, því miður. Og það ykkar mat, ég heiti Manni í gær held ég, sem sagði eitthvað svoleiðis að þau bara samþykkja og þá geta bara félagarnir fellt þetta. Já, það bara sjónarmið, en það nú ansi léleg fórusta sem að leggur eitthvað í dóm félagsmanna sem að hún sjálf ekki tilbúin að samþykja og ekki sjálf tilbúin að tala fyrir að fullu. Ég held að að gerst, ég held að vera hjúkrunarfræðingar það sem að fórustan eiginlega melti gegn því. Já, það ekkit, það finnst mér ekki skynsamlegt og það heldur ekki gott að fara þá vegferð óviss sjálfur hvernig hún mun enda og fá felldan kjarasamning. Við bara vinnum ekki þannig og við höfum aldrei gert. Nei, við töldum þarna að smávægilegar breytingar á þessar innanhústillögu myndu duga til þess að við getum tala fyrir inn í okkar hóp og töldum okkur vera komin að sér nálagt því að það væri hægt að landa því þannig, en svo var það raunin önnur. Og hvað það sem að vantaði? Eins og það var kynnt í fjölmiðlum, það var hljómað eins og það væri frekar svona lélegt tilbúð til ykkar í þessari innanhústillögu. Það fá bara hækkanir sem aðri fá og svo einu sinni á að fara að skoða málinn sem að það náttúrulega ekki alveg þannig. Nei, þess vegna ég að spyrja. Við náttúrulega Þau ekki segja neitt. Nei, ég meina þessi tillaga ekki opinber. Þó að hún sé eiginlega farin á borðinu. Já, við vitum svo sem ekkert á hvaða stað hún í dag. Nú komin verkvöld og það bara ný stað og við þurfum bara að vinna með hana. Við töldum okkur með, eins og við vorum að lýsa, með ákveðnum breytingum geta gert þessa innanhústillögu þannig að við myndum tala fyrir henni fyrir okkar félagsfólk. Það tókst ekki og það snerist ekki fjármagn. Það var tryggt að okkar mati og það voru alls ekki stórar upphæðir. Ég meina, ég hugsa bara félag leikskólakennarar hefur bara getað borgað það, þú veist. Þannig að það var ekki málið og það eitthvað pólitík sem fer í gang sem við áttum okkur ekki alveg á og það er bagalegt að mínu viti að þetta hafi ekki tekist í gærkvöldi vegna þess að nú eru verkföll hafin og þá þurfa allir einhvern veginn að endurmeta stöðuna og við vitum svo sem ekkert Sátti ekki búin að boða nýjan fund og hann hefur verið nokkuð skýr og það mun engu þjóna núna en svo geta hlutin til breyst hratt og við verum bara að sjá hvað gerist. Sko það sem hefur jú verið talað opinberlega sem að það að þarna hafi ríkissáttasemjari lagt til svonefnda virðismats vegferð og það var líka í fyrri innanhústillögu og það sem að við töldum ekki gangu upp var að þessi innanhústillöga var nokkuð álík fyrri. Við gætum ekki selt félagsfólki það sama tvisar. Og það ætti nú að vera svona hjá samningafólki, svona smá skilningur á því. Það ekki góðu sölumennska. En
En eins og segjum, þannig við leituðum... Full me once og full me twice og allt það. Já. Þannig sko við leituðum allra leiða til þess að ná þeirri skuldbindingu sem við töldum þurfa til inn í þetta virðismatsferli sem að við ætluðum að leggja traust okkar á. Og þarna voru eins og við segjum, peningandi komnar á borðið og það kom okkur eiginlega bara svolítið í opna skjöldu að þetta skildi fara á þann veg að ekki tókst að forða verkföllum og þarna eru bara, já það eru fleiri taflmenn á taflborðinu heldur en viðsefnundur. Ef ég má orða það bara þannig. Og pólitíkin sem Haraldur er þá vísa til er eitthvað sem er ekki inn í samninganefndinni, heldur sem kemur þá eitthvað utanfrá sem er þá líklega innan úr ríkisstjórninni. Já, sko, það er sko, við áttum í góðu samtali við fólk úr ríkisstjórninni og þannig töldum við okkur hafa vissu fyrir því að þetta myndi bara ekki geta fara öðru sig heldur en að menn myndu ná þessari skuldbindingu, þannig við treystum þessari vegferð næstu árin og við gætum selt okkar félagfólki. Það sem að gerist sín er að það verða það koma þarna einhverju rittarar inn á taflborðið, við sáum þá aldrei, en það eru greinlega, eða virðist vera, öfl í samfélaginu sem að vilja bara leggja ýmislegt á sig til þess að koma í veg fyrir það. Þetta er svo djúpríkið eitthvað, já. Ráðherrarnir ríkisstjórninni séu svona búin að samþykkja, svo koma einhverjir. Já, og þetta ánefnilega að vera svona, svolítið, spennu saga greinilega, og við erum ekkert þáttakendur í því, en þarna átti sér bara eitthvað stað sem að við bara gátum ekki kalla öðrum nöfnum heldur en pólitískur hráskinnarleikur. Þetta verður spennandi. Þetta gæti verið SA sem að segir það ef að þið ætlið að samþykkja þetta fyrir kennarana að þá er bara hellbreak loose á almenna vinnumarkaði. Það er ekkit lindamál og þeir hafa verið bara mjög blönd áfram með það opinberlega sko. Það er ekkit nýtt sko. Þeir hafa sagt það en að þeir hafi þau áhrif að ríkisstjórnin þori ekki að gera samning við sitt starfsfólk og ótta við að það verði bara allt brjálað á almennum markaði. Maður spyr sig hvort að ítök þeirra samtaka séu meiri maður skildi ætla og meiri en góðu hófi gegnir. Sko ef við bara tengjum okkur aðeins líka að við náttúrulega erum búin að vera að berjast í því að fá viðurkenningu og skuldbindingu fyrir því að samkomulagi frá 2016 jöfnum launamillum markaða verði virt. Og þetta höfum við þessu barist við fyrir nú árum saman en en nú kemur það upp eftir þetta við erum búin að vera stál í stál við samningaborðið mjög lengi og þá kemur fram þessi innanhús til að sátta hinn fyrri og svo aftur hinn síðar eins og Sigrún sagði þá er hún mjög keimlík hinn fyrri en snýra þessari virðismats vegferð og núna gerist það í fyrsta sinn hér fyrir síðustu helgi eða fyrir þessa helgi að helstu ráðamenn þjóðarinnar forsætisráðherra og formaður sambands íslenskra sveitafélaga þær koma fram í fjölmiðlum og segja bara hreint út mjög skýrt og forsætisráðherra Kristrún kemur fram í fjölmiðlum og segir þjóðin þarf að heyra það frá mér að við ætlum að hækka kjör kennara umfram aðra á markaði og til þess ætlum við að nota þessa virðismats leið sem hefur verið í smíðum núna allengi og hér er þetta bara gefið út. Þannig hún taldi að það var þetta lendissu á þeim nótum? Það var okkar vissa. Okkur til að rittararnir mættu? Það virðist svo vera, já. Og við höfum allavega býsna áreiðanlegar heimildir fyrir því einmitt að þessi tilteknu öfl sem er ekkert djúpríki hér, þetta er bara frekar yfirborðsríkið, sko. Þetta er mjög, einmitt eins og Halli segir, þetta liggur í augum uppi. En maður vissi ekki að þeir hefðu þessi völd að geta gengið inn í kjarasamninga hins opinberra við kennara og fokka þeim upp eins og bætti segja. Já. En þetta er allavega, við vitum þetta vel, einhvers konar samfélagssáttmáli er það að sérfræðingar sem stunda kennslu, þeir skuli vera lægra metnir en aðrir. Þetta sjáum við mjög skýrt þegar við berum saman sérfræðingahópa á almennum markaði. Þarna erum við langt undir öðrum á markaði og þetta þarf að brjóta upp. Þennan samfélagssáttmála þarf að laga. En það er almenningur ekki aðilega þessu sáttmála?
Já, þetta Ef þú myndir spyrja almenning hvort þú vilt að kennarnir sér læra launar en sérfræðingar á almenna vinnumarkaði, ég held að fáum að segja já. Ef þú horfir bara í hvernig samfélag metur virði stétta sinna, þá auðvitað það þannig í því að hvernig þeim svo launað, hvað fyrir í veskið. Og það má náttúrulega þá líka rifja upp sko, þetta samkomulag sem oft vitnað í frá 2016, það sneri náttúrulega að því að jafna lífeyriskjör fyrst og fremst. Og lífeyriskjör opinberra starfsmanna voru betri en á almennum markaði. Þarna var gengið í það að jafna þessi kjör og það gekk bara hratt og vel fyrir sig. Á móti átti að jafna launakjörin svo að menn sætu við sama borð og það inni skrifað í þetta að þar ætluðu menn að lofuðu þáverandi forsvarsmenn, ríkis og sveitafélaga, sögðu að ríki og sveitafélag skuldbindu sig til að leggja fram fé til þess að þessu markmiðir er náða 6-10 árum og það bara virðist alls ekki ætla að ganga eftir. En þetta var gert komið fram í samningi fyrir 8 árum, þar sem er svo lofað. Og svo hefur kannski stjórnvöld komist upp með að segja, heyrðu, já, ég veit það en ég bara hef ekki efna á þessu. En samkvæmt því sem þú ert að segja, þá er Kristófer að segja að við höfum efna á þessu. En við ætlum samt ekki að gera þetta. Já. Hvað er það? Já. Ég meina við töldum að þarna værum menn að byrja að kynna kerfi sem að ætti að réttlæta það að þarna fyndist einhverju launamunu sem ætti að jafna. En trú þeirra sem síðan ætla að byggja þetta kerfi er einhvern veginn á brauðfótum. Svona töluðu sem sagt núverandi leiðtogar þjóðarinnar í aðdraganda kosninga mjög skýrt. Utanríkisráðherra núverandi talaði mjög skýrt fyrir því að og myndi á þingsályktunartillögu sem þau höfðu við reist lagt fram að það yrði að rétta kjör kennara og kvennastétta á grundvelli virðismats. En þú verður frægt að stjórnmálamenn segja alls konar fyrir kosningar. Nei, þau koma allt með það og uppfylla það eftir. Svo líka kannski spyrja sig í ljósi frétta dagsins, það sem að það var nú verið að stefna okkur í þriðja sinn fyrir það að þessi verkföll eigi nú að vera ólögleg. Það er nú búið að dæma tvisvar sinnum lögleg og þá ég vona ekki alltið þegar þrennt ég vona að það eigi nú ekki við hér en í ljósi þeirra frétta þá því að svona stefna er náttúrulega ekkert skrifuð og var ekki skrifuð í morgun sko. Þannig að maður spyr sig hver hinn raunverulegi samningsvilji var undanfarna daga þegar svo á að fara enn eina dómsferðina og nú fyrir félagsdómi, við vorum síðast fyrir héraðsdómi. Sko, við höfum náttúrulega allan tíman verið vissum það að við værum að fara í einu og öllu eftir lögum og ég hef nú ekki lesið stefnunni, ég hef nú svona lesið fréttir og hvað þeir ætla að þá að byggja sína þetta dómsmál á og mér sýnist nú ætla að fara að byggja það á mjög sambærilegum þáttum og héraðsdómsmáli var dóma fordæmi og annað varðandi það sem að þeir eru að fara að byggja á er algjörlega okkur í hag og við sjáum ekki hreinlega hvernig þetta geti staðist ennina ferðina en mér finnst það bara eiginlega orðið vandræðilegt sko að þetta sé skynsamlegt ennina ferðina sérstaklega þegar að okkar mati bar afskaplega lítið í milli. Það í framhaldi af þessu að þá það auðvitað það var atburðir síðustu dagar sýnt okkur að það lítill samvinnsluvilji og maður hefur mjög sterkt á tilfinningunni að það sé vegna þrýstings utanaðkomandi sem eru komnir inn á þetta samningsborð með sín áhrif og það eru auðvitað áhyggju efni ekki bara út af kjarasamningum kennara. Heldur ef það viðhorf eins og það birtist til að mynda á frétta síðu RÚV áðan að það sem að ríkisstjórnin er að kynna sín helstu mál fyrir veturinn að þá er næsta frétt fyrir neðan
að sveitafélög vilja félagsdómur að dæmi verkföll kennara ólögleg. Og eins og Haraldur var að koma inn á að núna er komin þessi félagsdómstefna sem að sýna manni bara alveg svart á hvítu og það var miklu meiri áhugi fyrir því að stefna sem helvítis kennurum heldur að semja við þá. Og stóra áhugjefnir þá, eða kannski við skulum segja, það þá, ef við vorum einhvern tímann viss í okkar sök og trú, að þá hefur við fengið það staðfest að það bara í okkar skylda, hér og nú, að taka þá okkar herðar að standa vörð málefni sem snerta börn og ungmenni, menntun þeirra, við eigum að skapa þeim bestu aðstæður, menntun og veganest inn í lífið og það greinilega ekki hægt að veðja á neina aðra aðila að þetta sé í forgangi. Og þetta kannski á meðan að við erum jú stjórnvöld saman að þýða og lesa og ræða stefnuskjöl frá UNESCO þar sem menn tala bara hættu ástand í menntamálum. Það sé bara hættu ástand. Þetta rauðblikkandi ljós. Hvað gera menn þegar rauðblikkandi ljós og hættu ástand? Og það eru bara almannavarnir og allir kallaði til nema ef það hættu ástand í þeim innviðum okkar sem undirstuð alls og varða börn og ungmenni. Það alltaf sjónum með þessu. Ég meina hættu ástandi snýra því að mönnunin í skólan menn alltaf bara á þolmörkum. Það sé lausnin á því að það þurfa að beisla kennarana, það þurfa að vera fjölbreytilegri rekstrarform á þessu og það þurfa að vera svolítið kannski engavæðing eða útvistun til þess að bæta stöðuna. Og það bara alveg sama hvað þetta heitir. Þú þarft alltaf að hafa kennara við störf í þessum kerfum og þeir eru bara ekkert til í að starfa við það starfsastæður sem vera að bjóða upp á þau laun, þannig að laun ekki samkeppnishæf. Þannig að kennarnir snúa sér öðrum störfum og þeir eru bara að hverfa burt. Við horfum á það bara daglega. Við heyrum sjónarmið, meðal annars í áskorun stjórnvalda að fólk komi með tillögur sparnað og hagræðingu í opinbera. Þá hefur viðskiptaráð og samtök atvinnulífsins sent frá sér langa bálka sem að meðal annars snúast það að það ekki hægt að ná neinum tökum á ríkisfjármunum nema að skerða kjör opinbera starfsmanna. Þannig að mér heyrist þau öfl vera svolítið bara herska á þessa dagana og kannski litið á kæru fyrir félagsdóm og kæru foreldra og fleira til þess að grafa svona undan stuðningi við kennaraverkvall út í samfélaginu, kasta einhverju svona efasendum það hvort að þarna sé rétt að verki staðið og minnst þetta að þið séu bara lendi bara hans í hörðum átökum og anstæðingurinn bara hann ætla sér eitthvað. Já, en kannski koma aðeins inn á þetta varandi kjör opinberra starfsmanna. Og hvaða kjör eru það sem umræðir þegar menn eru að setja þetta í samhengi við kjarasamninga og jöfnlaunum milli markaða? Þá það helst veikindarétturinn og aðeins þessi 3 fleiri orlofsdagar sem að svona, hvað við segja, mætti vel færa rök fyrir því að væri betri á opinberum markaði heldur en almennum og það skal bara sagt hér og við höfum ekkert verið feimin að segja það að við höfum aldrei hafna því að meta þau kjör í þessari vegferð sem við erum á. En það líka örugglega einhver kjör á almennum markaði sem að koma líka þá til álitið í þeirri skoðun og þá má þá ekkert gleyma því og menn þegar menn eru að skoða þetta þá vísa menn oft í eitthvað sem að menn geta ekkert sýnt fram á eins og það að vinnutími á almennu markaði sé miklu meiri en á opinbera markaði. Það bara engin gögn eða neina rannsóknir sem okkur hefur verið sýndar sem sýna fram á þetta. Þú hefur heyrt að segja að stytting vinnuvíkunar að það var bara eitthvað alla klukkutími og almenna vinnumarkanum en 4 tímar hjá hennu opinbera. Akkurat. Að fjölgun opinbera starfsmanna er ekki þannig vegna þess að stytting vinnuvíku bara hefur ekkert verið framkvæmt nema bara sumstaðar opinbera markaði. Til dæmis ekki að neinu vit í grunnskólanum, þannig að fæsti grunnskólakennarar kannast nú við einhverja styttingu vinnuvíkunar. Já, en ég að vísa í þetta því að það virðist vera þannig að sé þú veist, viðskiptaráð, samtök atvinnulífsins séu svolítið í svona
ham og sér til í fætingu við okkur. Það er mjög skemmtilegt. Engin spurning. Skemmtilegt að við höfum setið við samningaborðið lengi vel, mánuðum og árum saman rauninni, við akkurat að reyna að greina mun á almennum markaði og opinberum markaði. Og sá eini sem einhvern veginn svona leikandi á, eða svo sem á þessum, þessari umræðu sem spilar eitthvað hlutverk eru viðskiptaráð, kannski samtök atvinnulífsins sem að treysti sér í þennan samanburð. Þar sjáum við gjarnan einhvers konar samanburðarmerki en viðsemjendur okkar hafa ekki treyst sér í neins konar samanburð af því að allar hugsanlegar tölur og rannsóknir eru ekki marktækar. Jafnvel ekki hagstofugögnin sjálf sem að hins vegar, sem að ríkið reiðir sig á til dæmis í öllum sínum útreikningum. En þá allt í línu ekki hægt að nota hagstofugögnin. Það verið í rampólitísku verkfalli. Já. Og svo eins og þið að vísa í náttúrulega þegar það svona liggur við að sé að ná saman, svo byrja verkfalli, þá byrjar eitthvað svona bara núllpunktur í deilunni, það bara nýtt upp af. Og þið þurfum líklega að fá meira heldur en að þið voru til í að samþykkja í gær. Ofta það þannig. Og því lengra sem að verkfallið verður að því harðari verða kröfunar, að því að fólk vil ekki fara í verkfall svona eða hafi ekkert upp á sig. Það er rétt sem þú segir, það er bara ný staða núna og nú var þetta bara að gerast í gærkvöldi og við þurfum bara að meta þá stöðu sem er komin upp og svo kallar náttúrulega einhver tíman sátta sem eru til fundar og ég veit ekki hvenær og lögum samkvæmt ber hún að gera það átækja en að fresti allavega marki. Þannig að verkvöldin eru hafin og það er náttúrulega það vildi enginn fari í þessi verkvöld. Það var ekki ósk neins og það er einhver almennur miskilningur að kennarar séu þannig þengjandi að þeir vilji sífellt vera að fara í verkföll. Þetta er bara neyðarréttur sem að við neyddumst til að nota í þetta sinn vegna þess að okkar áherslu voru bara ekki að fá neitt hljómgrunn og það er bara staðan og við erum bara að takast á við það. Það er nefnilega svolítið merkilegt í þessu tilliti og kom nú svona aðeins upp í samtali bara í góðu samtali við ýmsa helgina að fólk virðist halda allavega sumir að kennarar vilji fara í verkfall. Það vil enginn fara í verkfall. En það sem er kannski öðruvísi nú heldur en áður er að það virðast sem að það séu frekar vilji og hagsmunir annara af því að leikstýra atburðarásin þannig að við förum í verkfall. Og maður svona getur ekkert annað en núna bara út af stóra sviðinu og heimsbyggðinni velta fyrir sér að þegar maður er að tala ástand út í sumum heimshlutum að kannski sér maður ekki sjálfan sig að hvar að því það er svo margt sem er tabú í svona litlu samfélagi og fólk hættir sér ekki inn í króka og krikar sem að þeir eru kannski bara hrættir við að sé eitthvað myrkur þar. En já, mér finnst þetta bara athyglisvert að þessi birtingamynd sem maður kannski bara jafnvel að sjá erlendis og okkur líst ekkert á, að þetta sé birtast í kringum núna kjarasamninga kennara. Mér finnst þetta mjög áhugavert í sjálfu sér. Þetta hljómar eins og verkfall námumanna það var ekki 82 það sem átti að sýna bara í eitt skipti fyrir öll að þetta væri ekki leiði til þess að ná fram kjarabótum í Bretlandi leggja niður verkalýðshreyfinguna komin niður á kné. Er það að tala um það að það er svona tilfinning fyrir að undirliggja eitthvað miklu meira heldur en ykkar kjarasamningar? Það er vegið að þessum verkfallsrétti alltaf duglega þessi dagurinn með öllum þessum kærum og stefnum sem á okkur dynja. Það með því að gera verkfallið ykkar óvinsælt að þá gæti orðið stuðningur inn í ríkisstjórninni til að setja lög á okkur. Já. Öruglega og eins er verið að tala um að auka heimildir ríkissáttasemjara og ýmislegt annað. Ég ætla nú samt að fá að segja það. Hvaða efnislegu rök eru til að setja lög á deilu þar sem við erum að tala 14 leikskóla og 7
grunnskóla. Það væri eitthvað að galnasta Það kemur svolítið sem ég hef heyrt. Ég hef heyrt þetta svolítið sko að það allir kemur óréttlætt í þessu. Verkfallið bitnar á mér og minni fjölskyldu og við erum bara með, við þurfum að komast í vinnu og við komast ekki í vinnu af því að þú tekur ekki við barninu og við erum í sko stórkostlegu vandamálum en allt í lagi á þér, hann fær að fara með sitt barn á... Verkföll, hvernig sem þau eru uppsett, er í eðli sínu óréttlátt og valda einhver staðar vandræðum. Mjólkurfræðinga, þá bara fær ekki mjólk. En verkfallið á ykkur að það er leikskóli hjá barnanna minni er lokaður, en ekki hans. Já. Sko það, í þessu tilliti eins og öðru, og þá er verið að vísa til mannréttinda og þarna sé kannski ykkur mismunun. Og það verður náttúrulega í því þegar maður er komin á það svið. Menni að það eru mannréttindi brotin á hverjum degi við út heim. Og það er náttúrulega óréttlæti og það er mismunum fólkinu því og það eru brot á mannréttindum eða það eru mannréttindi að fá að lifa með reisn, það vísi á sko, þannig það er ekkit rosalega mikill áhugi fyrir sumum mannréttindum og svo eru bara þeir sem að hafa mögulega einhverja hagsmuni af því sem að af þessari umræðu hlýst að það er náttúrulega undirróður þar og við erum svo sem ekki hrædd við það, við gerum bara vöndum til verka í allir sem við gerum og við erum alveg sannfærð það að við erum að fara eftir reglum og lögum í einu og öllu og enda eigum við sem kennarar og kennarastétt að vera fyrirmynd í þessum málum og viljum vanda okkur þannig að okkur finnst bara auðvitað dapurlegt að viðsemjendur okkar og þeir sem að reka skólastofnanirnar sem að við störfum í og allt þetta snýst að þeir reyna að finna hverja smuguna fætur annari til þess að fara frá verkefninu sem er okkar hlutverki. Við þekkjum svona áróður gegn verkvöllum. Það var mjög hart í kringum verkvöll Eflingar á sín tíma og þá meðal annars var samþykkt inn í ríkisstjórn að auka heimildir ríkissáttasemjara. Það var samþykkt inn í ríkisstjórn þótt á endanum hafi ekki Guðmundur Ingi félagsmálaráðherra verið lagt það fram. En það var samþykkt með VG og öllum að það ætti bara að veita honum heimild til þess að leggja sjálfur fram raunverulega tillögu fram hjá fórustunni. Hann hefur það vald? Nei. Jú, hann getur lagt miðlana til Já, hann getur ekki fengið, hann getur ekki kallað eftir félagsskráni. Sko. Nei, það kom svo sem eftir og það var ekki vitað þá. Já, en þá var talað að mæta því, þannig að það hefur verið á pólitíska vettvangi svona ákveðin jarðvögu fyrir því að auka völd ríkissáttasemjara og draga úr valdi almennings til þess að fara í verkvall. Ég meina þau þekkjum að það er flokkur sjálfstæðarflokkurinn og fleiri sem eru lagt fram hellinga líkum tillögum til þess að draga úr valdi verkvallshreyfingu og líta á að verkvall séu grafi undan samfélaginu í staðinn fyrir að það sé að horfa á það verkvall hafi byggt upp samfélagið eins og við þekkjum það. Ef það er svo, ef slíkt er þið gert, þá gerir það nánast útilokað að jafna einhvern launamun, óréttlátan launamun sem hefur myndast á einhverjum stéttum bara vegna þess að samfélagið hefur ákveðið að fræðigreinin kennsla sé verðmetin til launa heldur en fræðigreinin lögfræði. Þú veist, ef svona heimildi væri til staðar þá það útilokað, það er nógu erfitt í dag þráttur að þessar heimildir sé ekki til staðar sko. Það sem ég langar að koma að líka aðeins í þessu samhengi af því að við erum búin að vera að ræða mest verkföll og stöðuna einhvern veginn í samfélaginu sem að eru allskyns hér aðrir þættir heldur en það sem við ætlum okkur að gera og það er að rétta af kjör kennara. Og þetta er nefnilega það sem er vont við stöðuna núna er að hér er verið að ræða svo margt annað. Við þurfum að komast að samningaborðinu og fara að klára þetta verkefni. Við komist ekki að samningaborðinu af því að deilan snýst líka eitthvað annað en efnisatriði samningsins. Já, þetta er hluti af þessu af því að það er svo þægilegt að vera einhvern veginn að búa til umræðu allt annað heldur en það sem raunverulega skiptir máli. Það er að jafna laun kennara við aðra sérfræðinga á markaði.
og það fer enginn í þessi verkföll neitt í léttúð sko. Ef að fólk heldur það þá það bara mikill misskilningur og sko markmiðið okkar að skólakerfið okkar lifi og blómstri og að það verði vel mannað af sérfræðingum. Við erum bara að horfa upp á þessa dagana að þar bara allt á niðurleið með það við fækkar og fækkar fagmenntuðu fólki í öllum skólastigum og skólagerðum. Þannig að það bara að verða við alvarlegt ástand við það sem að sko samfélagið í heild þarf að hafa miklar áhyggjur af og þess vegna verður að snúa þessari þróun við og það gerist ekki nema að verði stigin skref í að jafna þessi laun og launin verði samkeppnishæf þannig að við fáum fagfólk til starfa vel menntaði einstaklinga til þess að leiða skólastarfi í landinu. Þetta hljómar skynsamlega. Já. Og margir sem eru til að fallast á þetta en það eitthvað í þessu, annars verður búin að ná samningum. Og það það sem ég reyna að greina. Hvað þetta sem að veldur því að þið, og ég fór að því að vera að tala óvinnsæl verkföll. Þá var ég að hugsa svona tímana þegar kennaraverkföll hafa stundum verið laun og verið svona erfið verkföll. Ég fengi fólk að vera að spurja, þú veist, hvernig þau lenti í kennaraverkföllum í svona námsferðinum og margir kom kvikmyndagerðarkona sem að féllu námi í einu kennaraverkföllinu og þannig ég að velta fyrir mér að þeir sem eru raunverulega að vilja brjóta niður verkfallsréttin, hvort þeir líti á ykkar hóp og ykkar verkfall sem kannski, þetta eitthvað sem að við getum unnið. Við getum grafið svo undan kennaraverkfallinu og gert það svo óvissalt að við gætum að því og ég nefni sko, þetta bara alvarleg hugsun vegna þess að þú ert að grafa undan því sem skiptir máli fyrir okkur sem samfélag sem skólakerfið og það sko menntastofnanirnar fyrir börnir okkar sem eiga svo að taka við þessu þjóðfélagi og ef við ætlum að grafa undan þessu kerfi og leggja það í rúst hvar ætlum við þá að standa? Það sem þú ert að lýsa er að það séu öflíðna sem bara svífast einskinn sko. Já, þú ert eiginlega að lýsa því sko. Það er bara mjög mikilvægt að brjóta niður afl verkalýðsfélagana. Já, það hefur náttúrulega bara það hefur náttúrulega bara legið fyrir að það eru sem ég kalla sérhagsmunir ákveðna hópa umfram svona samfélagshagsmuni sem að eru svona aggressívari að tala fyrir sínu og það er kannski margar ástæður fyrir því af hverju menn þó maður kannski skilja ekki alveg en kannski þetta bara einfalt af hverju við viljum ekki öll að þegar að umræðin er búin að vera mjög mikil það að við þurfum að gera betur í menntakerfinu og styrkja þá innviði og ef að það er samt til peningar og það er hægt að fara í allskisverkefni sem að kosta miklu meira heldur en til dæmis þessi smápeningar sem hér voru til umræðu að það eru þetta þeirra sín einhverja og stefna hefur verið svo að fara í ákveðnir átt, draga úr rétti og verkfallsrétti og svona aðeins að stíga á þessa möguleika, þetta verkfallsvopp stjórnarfélaga að þetta er náttúrulega ákveðin hátt einhvers konar stéttabarátta, menn vil ekkert hleypa þessari millistétt eitthvað því það menn gætu kannski mist spónu raskið sínum og við höfum auðvitað heyrt að menn eru að setja fram og alls konar hugmyndir að hverja séu lausnirnar og menn skrifa þær niður og vita bara nákvæmlega hvernig uppskriftin á að vera og án þess að hafa enga þekkingu kannski á skólamálum og ef að þetta er á sama tíma kannski öfl sem að hafa að markmiði hvernig var þetta nú orðað græða á daginn og grilla á kvöldin sko að þá er þetta náttúrulega ákveðin ógn fyrir samfélagið ég ætla bara að leyfa mér að segja það og þetta er eitthvað sem að eins og hann sagði Magnús Stórformaður Kennarasambandsins í viðtali að sko að við ætlum ekki að standa út í horni á íslensku vinnumarkaði endalaust og það er bara við bara bíðum eftir því að stjórnvöld áttu sig á því og þau vilja ekki heldur
Þið færið ekki í verkfall nema teljið ykkur geta unnið það, en ef ykkur andstaða á móti ykkur, þá fara þeir ekki í þá baráttu nema teljið sig geta unnið þetta einhvern veginn, þannig að það bara þannig. Og þá kannski kemur að það voru náttúrulega greitt atkvæði, en það kannski ykkur mánuði síðan verkfall. Og þar fenguðu alveg hreint að það mikill stuðningur félagsmanna við ykkar stefnu. Og það eiginlega ekkert sem bendir til þess að annað en að þið hafi bara kennarastéttina 100 það geti fundið eitt 190 %. Og atburðir undanfarna mánuði og síðustu daga það hefur bara elt okkar samstuð, og því meira sem að þeir tala sem að stýra sveitarfélögunum, því meiri baráttuhugur verður í okkar fólki, þannig að við þurfum ekkert að berja okkar fólki eitthvað kraft í brjóst, þannig að hann til staðar og það ekki vandamáli, en hins vegar þá okkar markmið hérna allra sem sitjum hér að gera kjarasamninga, og við fórum ansi nálægt í gær, og nú bara ný staða, og við þurfum bara þess að draga andan og svo bara áframgak. Og það snýri fyrst og fremst það sem strandaði var fyrst og fremst sem að tengist ríkisstjórninni, þannig að þið eru raunverulega bara að hvetja ráðherrana til þess að endurskoða aðeins málin. Ég held að málin eitthvað flóknar en það, en allavega þetta náðist ekki. En við engu að síður ég spurði svona að því að það hefur alltaf verið sagt af ykkur að raunverulega væri aldrei hægt að ná samningi til dæmis við sveitarfélögin nema ríki kæmi að því að sjálfur sér að eiga sveitarfélögin hafaðu ekki efni á það að þau eru eiginlega... Þetta er náttúrulega bara sameiginlegt verkefni ríkis og sveitarfélaga að hér sé skóla í starfi í landinu. Og hvorugur aðilinn getur undan vikist. Og ríkið er líkil aðili, ekki bara því sem tengist hans stofnunum, heldur líka stofnunum sveitarfélags. Já, þetta er samvinnuverkefni með ríkis og sveitarfélag, og þau þurfa einhvern veginn að koma sér saman það, hvernig þau ætla að skipta því verkefnum. Já, skipta verkefnum milli sín, bæði hvað var að skólakerfi í heild sinni og líka bara varðandi þetta verkefni í jöfnum launum milli marka. Sveitarfélögin myndi aldrei geta náð samningi við grunnskóla eða leikskóla nema með stuðningi ríkisins. Ertu að tala jöfnum launum milli marka? Já, og bara... Já, það er ljóst. Það er ljóst. Það er fjármagnað náttúrulega. En það má ekki gleyma því að þegar maður segir stjórnvöld að þá hallast menn frekar að því að taka út úr því að maður sé tala ríkisstjórnina, en auðvitað er stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga og sveitarfélögin í landinu, þau eru hluti af stjórnvöldum og þau bera ábyrgð og reka stærstan hlutan af þessu kerfi, og það er auðvitað, eins og ég segi, að maður bara eiginlega vonast til að í þeirra samtali, þeirra millum, að þá verði hagsmunamatið þá nálgist okkar að það hvað hagsmunir eru í húfi og þegar þeir virkilega setja peningana og hagsmuninu sem eru í húfi fyrir börn og ungmenni, vegna þess að peningarnir voru ekki vandamál, að þá sjáu þeir ljósið, og við auðvitað það fólk sem við áttum góð samtöl við höfum trú á því að það sé innistæða fyrir því sem þar var sagt og að menn komið til með að átta sig. Og maður ég aðeins bæta við. Og það er allan að mín sín að það voru sveitafélögin sjálf sem áttu stóran hlut í atburðarásinni sem gerði síðustu daga sem varð síðan til þess að við gátum ekki klárað kjarasamninga. Það var það sem ég var að fattaði þegar ég var að hlusta okkur núna, að það var sérst ekki ríkisstjórnin sem var með þröskuldin. Ef ég mætti koma aðeins að því við verum að tala aðeins Þetta er þá ríklega bæjarstjórar Sjálfstæðisflokksins í kring. Það bara finnst mér mjög líklegt. Já, þú fer bara nokkur nærri. Að þetta steinleikur akkurat þarna í þessum hluta deilunar, en ég þarf kannski að minnast á að framhaldsskólinn er náttúrulega rekinn af ríkinu og þar þarf ekki sveitarfélög. Þess vegna sagði ég að semja við þau og betta þau. Já, akkurat. En ég get svo sem bara deilt því með þér hér að það er enn minni vilji ríkismegin til þess að fjármagna hér og jöfnur launa
til framhaldsskóla. En minni? Já, ég ætla bara að segja það. Það gekk í rauninni, þetta var þannig, svo ég bara segja það hérna, að þetta var virtist ætla að verða léttara verkefni sveitarfélaga megin heldur en framhaldsskóla megin en það kom svo á endanum þannig út að hvorugt gekk upp. Herðu, það eru nokkur verkvöld sem að bara taka sig upp, sem að var sett pása á. Já, 21 talsins sem hófst í morgun. En ekki eitthvað plan að fara að greiða atkvæði verkvöld víðar? Atkvæðagreiðsla stendur yfir núna í nokkrum framhaldsskólum og líkur væntanlega seinnipartin, að við vitum seinnipartin á miðvikudaginn hvernig það fer og þá svona upplýsum við aðeins það hvernig þetta stendur. Og svo hérna er líka að fara af stað atkvæðagreiðsla í tónlistarskóla og já, við höfum hérna. Og svo bætist alltaf við og hvað, páskan eru komin í alls. Það er ekki plan svona. Það eru mörg plön í gangi, við þurfum bara svolítið að sjá hvernig hlutinni þróast og vega og meta hvað er skynsamlegt að reyna að gera. Þannig að gæti verið að einhverju skólar sem í verkfalli færi tilbaka og aðri kemur í staðinn eða... Það er bara ekkert útilokað, en það er ekkert sem að liggur fyrir akkurat núna, sko. Herðu, ég bara óska ykkur góð skengis í ykkar kjarabaráttu, Guðjón, Sigrún, Mjöll og Haraldur. Takk fyrir. Og við höldum umræðin áfram hérna við rauðaborðið. Næsti kafli er eftir augnablik. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið sæl. Til minni kominn Helgi Gunnlaugsson, prófessor við Háskóla Íslands og í afbrotafræði. Já, það passar. Hvernig kom það til? Af hverju kom þetta? Já, sko, ég er svo lengi búin að kenna afbrotafræði við Háskóla Íslands, sko. Ég er bara alla kvöldið síðan 1990, merkilegt að þurfa að segja það, yfir 30 ár. En það vil svo til að haustið 23 þá byrjum við með meistaranámi í afbrotafræði við Háskóla Íslands, sko. Og þannig að við erum á öðru ári núna með meistaranámi í afbrotafræði, þannig að núna er raunverulega einbeitið mér bara mest af afbrotafræðinni sem sagt þarna í kennslunni og upp í háskóla, sko. Þannig að það er að koma fleiri afbrotafræðingar. Já, það má segja það, sko, að það eru fleiri sem er að koma og nema þessi fræði, sko, á svona akademískum grundvelli og svo geta nefnt það að þetta virðist vera mjög vinsælt fag. Það eru mjög margir sem hafa áhuga á þessu og hafa bæði skráð sig í afbrotafræði en líka sem hafa haft áhuga bara á afbrotafræði og vilja taka einstök námskeið, sko. Þannig að það er mikill áhugi í samfélaginu á svona málefnum sem tengjast svona afbrotum, refsingum og ýmsið sem tengist þeim málaflokki, sko. En það er þetta náttúrulega, sko, ég var að segja allt og stór hluti að mannlífinu. Já, ég meina, þetta er, þú veist, það eru tilfinningar, þú veist, það er fordæmingin, það er samkendin, þetta kemur allt saman einhvern veginn í afbrotafræðinni. Og þetta er líka svona þverfagleg grein að því litinu til, þetta er ekki bara, þú veist, félagsfræði, heldur er afbrotafræðin, hún er sálfræði, hún er lögfræði, hún er meira svona líffræði, læknisfræði, hagfræði. Það er að segja, í afbrotafræðinni svona sem fræðigrein og akademísku grundvelli, þá er þú að lesa rannsóknir úr ólíkum fræðigreinum og það er það sem mér er alltaf þótt svo skemmtilegt við afbrotafræðina, að hún er raunverulega allstaðar í öllum fræðigreinum og maður þarf eitthvað að leita tileinka sér svona sjónarhorn úr ólíkum fræðigreinum og sérstaklega sem maður skoðar eins og maður lögfræði, sálfræði og félagsfræði. Þetta eru þar greinar sem eru svona kannski megin stoðarnar þarna á bakvið, sko. Og þá þarf maður að kynna sér þetta og sem dæmi að nefna það, ég sérhæfði mig í afbrotafræði í Bandaríkjunum á 9. áratugnum, tók þess að meistaranám og doktorsnám í afbrotafræði og til þess að ljúka afbrotafræðinni þar, þá þurfti ég að taka refsirétt í lagadeildinni við þennan bandaríska háskóla. Þetta taka 2 námskeið þar sem tengjast sem sagt refsirétti, sko. Og það þurfti bara að setja þessi aftur í svona einhverja nýjar stellingar, sko, að fara úr sem sagt félagsfræðideildinni og fara inn í þennan sem sagt heim lögfræðinar með svona allir þessu litlu lögfræðingu sem voru þá að nema lögfræði á þeim tíma, sko. Þannig að þetta er mjög fjölþætt. Já, það er mjög fjölþætt. Sko, núna er mikið til í umræðinni að það er svo margir útlendingar hérna sem að sitja í fangelsum og hafa framiglæpi að fólk vil við bara reka á landi og þá hlýtur að vakna spurningin, getur við gert það svona refsilaus bara, ef þú brýtur að þér, þá bara sendur í burtu, hvort það sé ekki hvetjandi þegar þeir koma aftur inn í sína heima
að blessa að fara til Íslands maður. Þetta bara... Já, þetta er alveg eðlilegt að menn spyrji, sko, vegna þess að réttarfarslukerfið er fyrir miklu, má segja, miklu álægi mitt vegna þessa. Það eru svona erlendir brotamenn, sko. En þá er kannski nauðsynlegt að hafa í huga að ef við þá tengir menn þetta oft við útlendingu í Íslandi, innflytjendur og eitthvað fleira slíkt, sko, að það er mjög mikið af þessu brotafólki sem er að koma inn hjá okkur, sko. Þetta kemur mikið í gegnum þá leifstöð og er að koma enga til að brjóta af sér mestmegnis svona eins og fíknefna innflutning eitthvað slíkt, sko. Þetta er einstaklingar sem er ekki að fara að búa hér og þeir búa ekki hérna. Þetta er raunverulega bara einstaklingar sem eru svona eins og maður kallar það svona bara farandi afbrotamenn en svo maður komast og svo þetta skoði jafnvel enn nánar, þá er þetta ofta tíð bara jafnvel bara mætti líka þessu vansal, sko. Þetta eru bara einstaklingar í mjög veikri stöðu, sko, sem taka kannski fá halva milljón fyrir það að fara með efni á milli landa og til Íslands og við erum að sjá hérna hjá okkur í gæsluvarðhaldi, það er bara stærstu hlutin eru bara útlendingar sem eru í gæsluvarðhaldi vegna einhverja brota og innflutnings og efnum með einhverju slíku, sko. En ef við förum inn í fangelsin sjálf, þá hefur reyndar alveg rétt, það hefur hlutfall einstaklingar sem afplána í okkar fangelsin sem eru útlendingar að það er líka orðið dálítið hátt. Það var fyrir örfám ára síðan var þetta svona 20% eitthvað slíkt, þetta er fara að vera herra en það, sko. Og þessi spurning það, sko, en við ekki bara senda það aftur heim eitthvað slíkt, sko. Það er auðvitað alveg, sko, sjónarmið. En þá kemur þetta upp, sko. Þá verðum við að hafa, sko, framsalssamning við komandi land, sko. Og við höfum það við einstaka lönd. En þetta tekur oft dálítið mikið tíma bara, sko, að fara í gegnum kerfið. Það getur tekið alveg heilt ára að bara koma þessu öll í gegnum kerfið, sko. Þá er kannski bara tómurinn jafnvel liðin eða eitthvað slíkt, sko. Það eru svona formsatrið sem kannski flækjast þarna aðeins fyrir. En það nýjasta sem maður hefur heyrt í þessu, sem var á bara pólitíkusar og fyrirverandi ráðherra að vera að tala um að leysa málið þannig með því að leigja bara fangelsispláss í útlöndum, sko. Koma mönnum bara erlendis bara og láta menn eins og Danir hafa gert einhverju leyti og Normenn einhverju leyti líka til dæmis að láta afplán í Hollandi eða jafnvel eitthvað allt annars staðar það er líka, það er mjög dýrt og ekkert ódýrara en bara að hafa menn hér, sko. En þá þurfum við svolítið ekki, sko, að byggja yfir þá. Já, þetta er mikið álag kerfið okkar, þessi raunlega bæði þessi innflutningur og gæsluvarðhaldið og svo einhverju leyti afplánun líka varðandi útlending. Þetta er alveg rétt og það er spurningin svona hvernig við tökum á þessu og menn segja sem svo að bara sendum við ekki bara aftur bara beint til síns heima og allt það, jafnvel til þess að afplána einhver tilvöldum eða bara senda á tilbaka og bara fá ekki komið aftur til Íslands eitthvað slíkt en menn þá líka gleyma oft í þessar umræðu að það eru þetta fjöldi Íslendingar sem er afplana erlendis líka, sko. Til dæmis ef við segjum sem svo að bara, við viljum bara allir útlendinga, fá þá bara, láta þá bara afplána erlendi, sko, það léttar mikið af kerfinu, en þá einhvern veginn hlýtur eðlimannsins samkvæmt að vera það að allir Íslendingar sem er afplána erlendis og þeir eru 20 stundum, og þá þurftum við að fá þá heim sem við fáum ekki, sko, þannig að spurningum við verðskiptajöfnin, sko, hann er kannski núna má segja, svona þróunin síðustu misseri 1-2 árin að þá erum við með meiri kannski þunga hjá okkur af erlendu fólki sem er í gæsluvarðhaldi og kannski einhverju leyti í fangelsi en við erum með Íslendinga í útlöndum þetta við stundum oft verið bara nokkurn veginn jaft en megin vandinn þetta byrtist okkur í gæsluvarðhalds og málaflokknum, sko. Það er þar sem við erum að sjá mjög mikið útlendinga og það er alveg bara fleiri tugir, sko, og svona tökum síðustu 2 ár eitthvað slíkt, sko, þá er það er bara alveg ótrúlega mikil fjöldi sem er þarna inni mitt sem er útlendingar og eru álega í kerfinu og spurningin er oft með þá kannski fá þeir dómi eitthvað slíkt og svo oft bara að hverfa þeir til síns heima og eru kannski 100-200 mann sem eru kannski í gögnum fangelsisstofnunar en eru bara farnir, sko, og þá spurning hvort við erum með einhverju miklu kröftum í það að fara eltað uppi, ég held ekki, sko. Nei. Þannig að það er svona hluta af þessu vanda en það er alveg rétt að ef maður fer í fangelsi í dag eins og til dæmis á Litla-Hrauni eitthvað slíkt, sko, þá er talsverður fjöldi sem er útlendingar og ég fór þarna fyrir sumar í 23 að þá fór ég að heimsækja Litla-Hraun og var með erlendum fræðimanni með mér og vorum að taka viðtöl og fleira og svo fórum við inn í einhverja stóra svona skemmu þar sem var svona 20 manns að vinna, sko, og þá kom einn þetta fanginn útlendingur og fór eitthvað spyrjunu varðandi svona þessi, hvers er komið meins margir útlendingar, einslingar eitthvað slíkt og bara byrjaði hans að ræða við þá sagði hann bara Welcome to the United Nations og það er að segja, sko, að hópurinn, þetta var
allt meira og minna útlendingar, það var einn Íslendingur sko, og hann var svona út undan sko, og svo var allir hinnir sem voru bara, þetta var uppbyndir, já ég held að það verið uppbyndir 20 eitthvað slík sko, allt útlendingar, og svo fór ég að spyrja svona, bara, hvað eru margir hérna, mikið þjóðerindi sem hérna hjá okkur á Hrauninu eða í fangelstunum? 17 þjóðerindi, það ótrúlegur fjöldi sko. Þetta er bara eins og í skólunum. Þannig að það er sko að innflyttu fólki sko nýbúðum, ég er nú ekki að... Nei, akkurat, það eru þetta mismættið skólum, það eru ákveðin hverfið það sem er mjög hátt hlutfall útlendinga og svo eru kannski önnur hverfið það sem er lægra hlutfall. En það er alveg rétt að við sjáum þetta alltaf mikið í réttarfarsleikkerfinu sko, og svona þessi mikla, svona, já, hvað getur sagt, svona þessi kannski ofvöxtur en þessi mikið svona þensla og þessi mikla álag sem hefur verið þar, að þetta er mikið kemur til vegna, já, þú veist, það eru erlendir aðlar sem koma við sögu, en eins og ég segi, að við megum ekki einhverju liti rugglaði sama við innflytjendur í Íslandi eða eitthvað slíkt. Ég var alls ekki að minna þessi. Nei, ég veit það, ég bara líka fyrir bara áhörendur sko, innflytjendur eða þess vegna hælisleitendur eða flóttafólk eða eitthvað slíkt. Þetta er allt ólíkir hópar og svo kannski þessi hópur sem er kannski að koma hinga, sem eru kannski með innflytning á fíknefnum eða með eitthvað skilríki sem eru ekki rétt eða eitthvað, að við höfum leyst þetta mikið með þessu gæsluvarðhaldi sko, og það er gífurlega mikill þungi sem liggur þar og mikill auðvitað kostnaði fyrir okkur og það þarf einhverju leyti finnst mér að reyna að taka einhvern veginn betur á því, sérstaklega auðvitað með þessi vegabrif og allt það sko, að ekki vera með settir í gæsluvarðhald og svo varðandi þennan innflutning þar sem menn er að koma með 500 grömm eða 1000 grömm að einhverju efnum innvortis eða ekki sko og eru síðan settir í gæsluvarðhald og eru þar alveg bara oft sem viku skipti. Já, sem er þá álag líka á saksóknarembættin og það alls saman. Þetta er mikið álag sko og svo er þetta bara eins og segja einstaklega sem er bara í mjög erfiðri stöðu sko. Þetta er einstaklega sem eru þá út í Evrópu, kannski skulda einhverjum fíkniefnabarónum eða eitthvað slíkt og vilja leysa skuldamálum með einhverjum hætti og smygla einhverjum efnum hingað til Íslands og þetta er bara smápeð sko. Og þetta er það sem kannski lögregluyfirvöld hjá okkur eru, viljum þetta ná kannski í þá sem eru bakvið þetta en það gengur ekki sko, oft er við að rekja það sko en vandinn er dálítið þannig að við sitjum oft uppi með þessa smáfiska í kerfinu okkar sem er mjög kostnaðarmikið fyrir okkur sko. En 2024 var erfitt ár hjá okkur. Það var svona manndráp og bara morð sem voru framinn, sett nýtt með hvað, 8? Jú, sem var 8 máleldi og 7 8 dráp og 7 málum eitthvað slíkt sko. Það er alveg rétt, það ár er svona, má segja ákveð toppár hjá okkur 24 og það má eiginlega segja sko, eiginlega frá svona 2020 sko, þá má segja, það var orðið kannski ákveðin umskipti hjá okkur í manndrápum sko, það er að segja, ef við tökum tímabilið svona frá 2000 til 2020, þá erum við með svona jafnaði 2 manndráp á ári sko, bara all þetta tímabil, þannig að í raun og veru er ekki einn fjölgun, er eiginlega jafnvel fækkun ef eitthvað milli 2000 og 2020, ef við tökum þess að mannfjölda, það er mikil mannfjöldaaukning sko frá 2000 til 2025 sko, það er að segja frá 2000 til 2020 þá er þetta nokkuð stöðugt varðandi fjölda manndrápa ef við tökum allt 20 ára tímabili fyrir, þetta eru svona 2 manndráp á ári að jafna þið, stundum fleiri, stundum færri, en það er svona 2 og mikill mannfjöldaaukning á þeim tíma. Síðan 2020 til 2024 þá erum við með sko eiginlega sko 4 manndráp að jafna því. Það er þess að tvöfaldast. Það er tvöfaldast sko og svo ef við tökum bara 2024 þá eru bara mjög 7-8 mál sko. Þannig að 2024 stendur út úr sko en stendur út úr í svona 5 ára periódu sem við ekki séð áður sko. Það er að segja þar eru 4 manndráp á ára að jafna því og svo er þetta komið í 7-8-24 þannig að já, við erum að sjá hérna eitthvað skonar uppsveiflu í manndrápum hjá okkur og það eru þetta áhyggjuefni og þarf þetta bara að skoða líka svona dálítið mikið eðli þessara mála, tegundir þessara mála, hvort að það sé eitthvað mikið að breytast. Mér sýnist að það ekki breyst mikið varðandi svona tengsl geranda og þolenda. Það mér sýnist ekki mikið að breyta í sambandi við verknaðaraðferð sko, það er yfirleitt bara eggvopn og svo er þetta líka oft tengt svona það er áfengi, vímuefni, átök, ágreiningur, það er ekki mikið það er ekki svona mál sem er ekki upplýst, það er ekki mikið svoleiðis, þannig að sjálfur er ekki mikið breyst varðandi eðlilega þessara mála, nema kannski að því leytinu til að við erum að sjá fleiri börn vera gerendur og þolendur
og við erum að sjá einhverju liti konur líka sem svona þolendur kannski aðeins meiri en áður og sem gerendur sko, þannig að svona, það eitthvað aðeins að gerast þar en það ekki að gerast sko, það sem þetta ekki svona einhverju liti þannig að það sé einhvern veginn að svona afbrota heimurinn undir heimandir eða skipuleg brotastarfs í einhverju liti að vaksa eða festa enn meiri rætur eða það sé einhverju liti að harna dálítið mikið undir heimann, þetta sé einhvern veginn slík dráp sko. Það ekki þannig að þetta sé einhverju liti svona skipuleg fyrirfram ákveðin þar sem svona menn virkilega passa upp á að þessi geti reykja slóðin eitthvað slík sko. Við erum ekki svo mikil mál að því tagi og menn fara að velta fyrir sig byrju hvað ert að vísi eða hvað ert að tala um? Ég að tala um máli eins og til dæmis rauðagerðismálið sem dæmigert skipulegt brotastar sem bara aftaka þar sem sko það bara fyrir það að ræða sko að lögreglunni tókst bara að komast í eitthvað gögn sko, símagögn og alls konar önnur gögn sem tókst að rekja það. Annars er bara mjög líklegt sko að við höfum ekki getað lista. Við veitum ekki, lögreglan geta haft eitthvað grunnsendir og talið sig vita en kannski ekki haft eitt í höndunum. Því að gerandinn var auðvitað komið norður í land sko og var þar. Þú veist, þannig að ég var ekki til Reykjavík og eitthvað svona sko. Þú veist, þannig að það var bara að rekja það með ákveðnum símagögnum og fleira og myndavélum á staðnum og eitthvað slíkt sko sem hægt að rekja þetta sko og finna morðvopni og svona í Kollafirði og allt þetta sko. Þetta ekki nema bara sko rannsóknarstarfsemi. Við erum ekki að fá mikið á svona málum hjá okkur sem betur fyrir. En þetta samt sem áður uppsveifla sem sjálfsögðu þurfum að staldra dálítið við og þetta oft það oft spurning líka hvort þessi ásetningsmorð sko sem svona það að hafa ætlað sér að drepa og gera það. Þetta oft virðist vera svona kannski líkamsárásir eða líkamsmeiðingar sem enda í drápi og svo annað líka sem þyrfti að skoða nánar að það varðandi svona stöðu geranda, svona það spurningin svona kannski heilbrigðissögu, félagslega stöðu og eitthvað slíkt sko að það sé þetta svona einstaklingar sem eiga við einhvers konar áskorun að stríða og allt það og þetta eitthvað sem við þurfum að taka mjög, mjög alvarlega sko því að þessi tími er ágefn sko. Hvaðan kemur þó þetta að eins og ykkur sagði sko þegar ég fendist að fikk dálk í fermingagjöf en hann var ekki til að stinga náungan heldur til að tálka með honum en svo það breyðsinn, hvaðan kemur þetta? Er þetta árið frá fjölmiðlum, netinu, bíómyndum? Allt saman, örgulega allt saman kemur þetta við sögu, svona menningar áhrif og allt það og það alveg rétt maður fekk þetta jafnvel í missis fermingu og svona dálka og eitthvað slík og maður var að leika sér úti með þetta en það karla ekki nokkur mann að nota þetta gegn öðrum fólki sko. Veist, og maður fekk að vera með þessa dálka og nýfa og við vorum að tálka þessu nefnir og nota þetta við alls konar atriði en síðan einhvern veginn merkingin á nýfum sko hefur breyst og það komið ný merking á það eins og til dæmis að vera einhvers konar vörn og einhvern veginn maður þurfa að vara sig og einhverju miðbærin hættulegur og eitthvað slík sko að maður þurfa að vera að verja sig sko þá kom ákveðin hugmyndafræði eitthvað slík sko að maður, að sjálfsög ekki ætlaði að nota þetta en ég ætla kannski að nota þetta ef mér augrað sko svo þetta þegar áfengið önnu víbefnum komið sögu sko og þér kannski augrað þú veist það búið að sletta bjór á þig að missa bjórglasið eða einhver heldur að þú setja reyna við kærustuna eða eitthvað sko og þá kemur einhver augrun og þá kannski grípur hnífinn og þú veist og það það sem er svo varasamt sko að þessi merking á hnífa að menn telji einhvern leita þessi nauðsyn að bera þetta til að verja sig og líka einhvern leita að jafnvel að bregða upp hnífnum sko ef öðrunin er og menn einhvern áttur sig ekki á því hvað aflegging geta verið svakalegar og þetta eitthvað sem við sjáum í gögnum lögreglu, það svona heldur fleiri mál þar sem hnífar eru handlæðir og líka heldur fleiri mál þar sem hnífar komið sögu í sambandi við svona mál sem kom upp sko og þetta höfum við svo sem áhyggjur af því þar að segja þetta einhvern leiti komið inn í menningunni eða að hnífar sé eitthvað svona sem á að vera með til þess að verja sig gagnvart einhverju en mér hefur samt fundið svona síðustu mánuðum missurum vonandi að umræðan hefur verið mjög mikil og afgerandi í íslensku samfélagi það að hnífar séu bara no zone dæmi sko þetta eitthvað sem menn ekkert að vera með og maður svona að vona þetta einhver liti skili sér en þetta oft þegar gögnu skoðuð þetta oft einstaklega kannski sem einhverju liti á jaðrinu, oft svona kallar jaðrinu sem einhverju liti utanveldu í skólakerfi, atvinnulífi og einhverju slíku sko og þetta verið hlutið með eitthvað svona karlmennsku yfir bara sko, vera töffari og vera einhverju liti, já ég svona öllu búin eitthvað slík sko og það þarf einhverju liti að ná til
þessara hópa sko, þetta er ekki við erum ekki að tala eitthvað rosalega mikið fjölda, en við erum samt að tala hóp sem einhverju leyti lítur á þetta sem einhvers konar nauðsyn eða þetta sé hérna einhver svona töff eða þetta sé einhverju leyti kúla að ganga með hníf og sína hníf eitthvað slíkt sko. En mér finnst samt sem að eins og þessi umræðan hefur verið dálítið áberandi og sterk svona dálítið gegn þessu og vona einhverju leyti að það hafi áhrif leið og líka einhverju leyti þessir hópar sem í brotum og svona sem kannski svona einhvers konar svona, jafnvel svona einhverjar gengjamyndanir eða hópamyndanir í kringum tiltekna hluti, ekki endilega bara mjög ungir krakkar sko, heldur jafnvel ungir karlar sem jafnvel í einhverju starfi eða eitthvað slíkt niður í bæ eða eitthvað svona freyma að koma til þeirra og einhverju leyti að taka á þessu af einhverju festu sko, ekki bara kannski hugmyndaverið, heldur líka það sem við höfum heyrt í umræðinni sem nýr dómsmálaráðherra að tala að beita sektarákvæðum með ákveðnar hætti en áður og ég held að það sé alveg svona hluta af þessu líka vegna þess að hnífaburður á opinberu vettvangi bannaður, það er lögbrot að vera með tiltekna hnífa á opinberu vettvangi en það er þessu sjálfur sem ekkert verið neitt framfyllt eða menn svo sem ekkert endilega leita mikið eftir þessu sko, en það kannski þarf bara að fara að taka þetta svona fastari tökum sko, að í þessu skemmtarlíða sem menn að víma sig sko, að þar þetta bara stór hættur að bera slík vopna á slíkum vettvangi sko. En þetta að kalla það ef að svona einhver afbrigði sem kemur að því einhver annar dansa í kærustuna og það enda svona það ekki kannski hægt að kalla það hefndarbrot eða eitthvað? Nei, það svona kannski full mikið orð yfir eitthvað slíkt sko, en það kemur óvart þegar maður skoðar svona jafnvel alvarleg ofbeldismál eða bara ofbeldismál sem verða í þessu opinbera rými, hvað tilefnin eru oft lítilfjörleg. Það bara út af læstu því engur sko, það bara einhverju misskilningi jafnvel líka en þegar menn í vímu þá menn ekki með fulla dómgrein sko og þú veist og þeir eru menn ofta bara tæpir á því sko, jafnvel alls gáðir sko, þú veist bara það þetta álag að vera til og hérna borga og kannski kærasta farin frá þér eða eitthvað alls konar vandræði í skólanum eða vinninu og rekin í síðustu viku eða eitthvað og svo fer að drekka og fer alltaf aldrei að skemmta þér og hafa eitthvað menn geta það verið tæpir og það víma kemur onna þetta og þú kannski með ný og það þér augrað og þá bara, nú læt ég ekki bjóða mér þetta lengur, þú veist og það bara miskilningur. Úlingur og ungum maður vestur á Snæfellsnesi að þá var bara viðkvæði, ég rótaði næsta balli og það var sko ég var einu sinni rótar en það eins og það var fyrir miskilningi en það var bara málið það var svona handalögmál og þau eru ekkert eftirbreytni og engi fyrir mig sko, en það getur ímyndað sko, það hættu þau sko akkurat, menn þetta var eitthvað sem menn bara láti ekki bjóða sér sko, maður sé mörgulega umburðalindi fyrir ofbeldi hefur sem betur verið það hefur minkað sko, þetta er eins og það er þér að það er næst í svona karlmennsku bragur sko, að vera alltaf sterkur og stór og fara á ball og hérna og berja þessa helvítis ólagsvíkinga eða stikki svo stúa eða bla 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 þú veist eitthvað svona og Sandara eitthvað heitar sko þú veist þá var eitthvað svoleiðis bragur yfir þessu sko en þú veist þetta var nokkuð leiti bara eiginlega upprætt sko þetta þykir ekkert cool sko við þurfum að gera eiginlega sama við þetta það er ekkert cool að vera með hnífið að stinga eitthvað slíkt sko og sérstaklega við einhver aðstæður afleiðingarna sem ljótast fyrir bæði fórnarlega og þann sem beitir hnífnum þetta er bara skelfilegt sko skelfilegt fyrir geranda, fyrir þolanda fyrir aðstatendur og að sitja uppi með eitthvað slíkt bara augnabliksæði í opinbera rýminu vegna einhvers sem var bara einhver miskilningur þegar menn fór að skoða þetta þokkalega alls gáðir sko og þú veist þetta þurfum við að uppræta og það sem þurfum að gera það er þessi hugmyndafræði að það sé réttlætanlegt að vera með eitthvað slíkt að bera eitthvað slíkt, að það sé bara sjálfsagt og eðlilegt að bera slík vopn sko. Og svo kemur á móti líka að það sé bara sjálfsagt að ef mér er auðrað, þegar maður ræði við þetta liðtaldi bara sóper sko, að þá segir eitthvað, ég er ekkert að fara að beita þessu vopni sko. Ég ætla ekki að vera að gera það, en það er nauðsynlegt fyrir mig að vera með vopni sko, þú veist, ef einhver fer að derrast í mig sko, þá er ég auðvitað tilbúin sko. Réttlætingin Já, réttlætingin er þessi sko. Og hérna bara, þú veist, það er eins og það er alltaf, veist hvernig það er að núti sko, það er bara alls konar leið að núti maður, ég þarf að passa mig sko. Og svo fara menn út á vettvang og menn að drekka bjór og menn að nota unnurefni og eitthvað slíkt sko. Og þá fer bara í gang svona alls konar einhver hringekja sem menn bara missa tök á. Og þá grípa menn kannski alltaf í hnífinn og voðin í
alveg skeður sko og við hefum séð svona dæmi því miður í okkur á síðustu missurum og við þurfum ykkur að ná inn í þessa menningu eða ómenningu hvað það kalla og uppræta hana alveg eins og við upprætum þessa handalögmáls menningu sem þú varst að vísi hérna áður fyrir þegar menn voru fullir á böllunum og berja einhverja gæja sem voru að derrast í kærustinu mínar sko. Líka menn voru ósamlega það bara ég rota á næsta balli sko en svo bara var þetta hjákátlegt bara sko. Já, akkurat, þú veist bara hlægileg sko, einhvers lík sko. Já, svo aðstæðanlegt sem svo skatt sko. Þannig þessu var mörgulega dýtt út sko. En maður stundum fyrir sér einhvern menn einhvern að gilla þetta fyrir sér, þetta hefði nú verið svona handalögmál og jafnréttisgrundvelli og jafnræðisgrundvelli og aldrei fórum við svo langt að beita einhverju þessu bræði eða við vorum svo sem ekki við nýfið eitthvað sko. En þú veist, þá heldur ekkert að vera að gilla þetta sko. En nú það þannig að sko það eru valkjörurnar sem myndur ríkisstjórnina, biskupinu kona, forsetinu kona og ég er líka bætti við að íþróttum að ráfsinsu kona. En hérna hefur eitthvað sko tíðni glæpa með hvernig karla, hefur það breytist það mikið eða kallar alltaf í miklu meirhluta? Kallar í miklu meirhluta. Þegar aðeins eftir tegundubrota en svona yfir að heila þá eru kallar í miklu meirhluta en það alveg rétt að hlutfall kvenna sem eru að fremja brot sko, það hefur aukist eitthvað sko síðust árum sko. En þetta eru það sem að fyrst og fremst kallar sko. Ég meina, ef kallar myndu bara haga sér eins og konur sko, þá værum við enga inn í fangelsi sko, meira og minna sko. Það er svona, við sjá reyndar sko, við skoðum þetta gæsluvarðhaldsúrskurðinn og þeir sem eru svona burðardýr, það er töluvert mikið konur sko. Það virðast vera bara nýttar í þessu tilgangi að beita þeim fyrir sig í svona hálfgerðum masarstilgangi að gera þeirra burðardýrum sko og þannig við sjáum aukningi konum þar sko og við erum að sjá núna til dæmis sko í fangelsi á Íslandi, það er alveg geta verið 10 konur eitthvað, 10-12 konur, stundu voru þetta ekki nema kannski 2, 4, 6 sko fyrir 4 árum en við erum að sjá svona heldur fleiri konur sko og það hefur verið þannig að svona aðeins skoða þetta áður, ekki alveg allra síðust árum en svona ég hef skoðað þetta aðeins gennum tíðina það hefur verið þannig að konur sem er fangelsi sko, það hafa svona standa jafnaði verri en kallatir sko. Það eru búin að brjóta ansi marga brýra baki sér og þeir eru búin að brjóta bara ansi marga brýra baki sér sko og þeir eru bara komnar í fangelsi og þú veist og bara slóðin eftir það er mjög löng það er að fengi jafnvel sensa á allt það sko en er einhvern veginn bara komnar alltaf mikið á botni sko í verðveri stöðun er svona meðal karl fangin sko en yfir það heila tekið sko að ef kallar myndi að haga sér svo konur sko þá væri nú allt annað að lítast hérna sko og auðvitað vona maður að það sé hægt einhver lit að stýra þessu með þeim hætti að kallarnir svona mittskurstöðu svona jæðrinum og þeir sem standa höllum fæta að þeir sé ekki að brjóta mikið á öðrum en það er satt alltaf hægt á því að svo gerist ef menn eru í erfir stöðu sko. Allar svona mælingar á þeim sem í brotum beita ofbeldi og eru beittir ofbeldi líka, í einhverjum auðgunarbrotum eða eitthvað slíkt. Þetta yfirleitt allt einstaklingar sem eiga einhvers konar sögu bakvis. Það eru alls konar líki í lestinni, sko. Það alls konar búin að reka sig á, þú veist, rekið sig á veggi, sko, bæði jafnvel strax í leikskóla og grunnskóla, erfitt heima fyrir og eitthvað slíkt, sko. En sko samt megum ekki gleyma því að það ótrúlegt, það eru þetta mjög margir sem eru með erfiða baksögu óregla heima, brotin fjölskyldutengsl, erfiðleikar í grunnskóla og leikskóla og pluma sér bara vel að fullorðsárum sko. Við megum ekki gleyma því sko. Þetta er ekki bara, þú veist 1 + 1 = 2 sko. Það er ótrúlega hvað margir einhverju leyti bara brjótast framhjá og komast áfram. En málið er það að líkurnar aukast sko. Líkurnar aukast ef menn hafa lendið í gegnum áföll eða mismunun, heimilisaðstæður eru erfiðar, þú veist, efnahagslega, félagslega og búsetulega, sífellt að vera að skipta búsetu og nýjan skóla og einelti og allt þetta sko, að þegar svo þá eru líkurnar á því að viðkomandi lendi á glapstu vegna brota, þá aukast það mjög og það er það sem kannski við þurfum að horfa dálítið mikið á sko en á sama hátt sko að þá ótrúlega mjög hvað margir einhver leiti bara geta samt fyrir maður bjarga sér án þess að fara að brjóta það þurfa stundum meira fyrir lífinu það er meira fyrir lífinu alveg klárlega og komast einhvern veginn gegnum það en það er líka kannski þú veist að menn sem með slíka bakgrunn kannski fara kannski ekki endilega í brot en kannski eiga sér kannski erfitt líf sko það getur verið út af þess bara kannski vímöfnafíkn eða eiga bara erfitt einhver að ná sér einhver almennur flugi
bara. Það að segja atvinnulega og gagvað samfélag vegna það bara eðil sjálfsmyndin og allt þetta sko. Þannig að ekki endilega í brotum sko. En bara íður illa. Það bara þjáning til staðar en flögrar ekki eins og að þeim að fara að brjóta eitthvað af sér sko. Það alls konar myndir sem birtast upp úr erfiðum bakgrunni. Dómharka og Já, það eru dómharka og allt það í garðeira en þetta líka kannski einstaklega sem eru dómharðir á netinu sko, þú veist, þetta bara að því bitrir sko, þú veist, bara einhvern veginn að lífið maður aldrei fengið neitt úr þessu lífi maður og svo þessa derrasi og þú veist, skotans og eitthvað svona, þú veist, þetta hefur marg svona birtingar myndir sko, hvernig svona erfiður bakgrunn hvað hann leiðir af sér sko, það er svona alls konar myndir af því og að meðal annars þá aðbrot en líka margvíslega annar vandi sem getur heilbrigðisvandi, atvinnuvandi, atvinnuleysi og fleira því tagi sko. En bursið frá því, þá var dómur í dag sástann í Héraðsdómi Reykjavíkur. Það voru 2 hérna sem að flytja inn, hvað er þetta, nikótínpúða eða rafrettur eða eitthvað. Það dæmdi til að borga 1,1 milljarð. Það er allverulega, þeir hafa verið búin að græða þetta aldrei vel. Já, það var lagt hald á eitthvað skildið með 200 milljónir í peningum og húsignir og... Já, það er svona verið að taka á einhverjum svartamarkaðsbransa í kringum, hvað séu talar muldtóbak eða er þetta ekki löglegt efni eða hvað? Jú, ekki Svennis hérna, er þetta eitthvað svoleiðis dæmi? Rámt inn, sko. Já, þeir hafa bara væntanlega ekki flutt rámt inn, en þeir hafa ekki bara flutt eða gert allar skattaskýrslur eða eitthvað svona, engin vaskur og skemmtarnaskattur og ekki neitt, sko. En hafa þeir smiklað þessu kannski að utan kannski? Tóbakinu eða? Ég þekki ekki málið sko Jú, eitthvað svoleiðis sko, já. Ég reyna að finna þetta Ég hef ekki lesið þetta mál sko en ég get alveg En þetta er alveg ný tal, maður hefur ekki séð svona Nei, ekki séð svona upphæðir sko Nei, það er alveg rétt, þetta er auðvitað stóru upphæðir en þeir hafa væntanlega eitthvað bakvið sig í því sko Það er að segja hvað miklu verið stungið undan sko. Jú. Og hérna þá áallar, ég held að segja ekki setja maður ekki tvöfald á þetta ágóðanu tvöfald sko. Við hefum ekki séð sko svona upphæðir sko. Nei, afbrotamenn svona venjulega dæmda í að borga svona mikla peninga. Nei, ekki svona það eru lægri upphæðir og ég meina jafnvel í þessum fíkniefna heimi og allt það sko, þetta er oft 110 eða 100 miljón eitthvað slíkt sko, sem menn er raunverulega bara umfangið á þessu öllu saman sko. Það er sjálfsög ekki meira en svo menn að segja kannski þetta sé, 100 miljón og það er þetta allverulegt og menn er að meta umfang fíkniefna markaðs í Íslandi og hann er einhverjum milljörðum sko og það er alltaf spurningin alltaf sko hvort það sé eitt stór aðili bakvið þetta eða hvort það sé margir bakvið þetta og ég hef svona tilfinningu að það sé kannski margir bakvið þetta og kannski stundum er munur milli þeirra sem er að flytja inn framleiða og selja og neyta þetta er kannski ekkit rosa munur í öllum tilfellum en auðvitað eru stærri aðilar einhver starf á bakvið þetta er það mikið og þetta er það aðgengilegt að þekkja það bara allir sem er í þessum markaði sko að því litum til hvað er nú auðvelt að nálgast þessi efni á netinu sko og mikið úrval alls konar efni sko og svona stóra haldlaglingar verðast oft ekki hafa nein áhrif á það sem kemur ofta óvart sko þannig að það er lifandi markaður á þessum vímuefnamarkaði hjá okkur sko og það hljóta þá að vera einhverjir stórir aðilar bak við þetta og þeir eru örugglega Íslendingar og svo örugglega í tengslum við einhverja svona útlendsamtök sko sem eru að flytja þessi efni fram og aftur milli landa sko. Það er eitthvað svona okkur víst sko. Ef við séð Íslendingar sem verið teknir annar stað til þessu Brasíl þá eru þeir hluti af einhverju meiru sko. Já, og oft bara jafnvel stóri aðilar á alþjóðavísu sko. Þannig að við höfum Íslendingar sem eru bara í þessum alþjóðabransa sko að svona fíkniefna viðskipt á milli landa sko. Þannig að og við tengjumst því bara eins og aðra þjóðir sko. En tíminn okkar er búinn en við ætlum að vona samt að 2025 verði betra ár en 2024. Já, ég held að það er alveg ástæða til að ætla það vegna þess að við höfum gengið gegnum sveiflur til dæmis eins og manndráp áður sko og við ætlum vona að þetta sjatni bara. Er það ekki? Helgi Gunnlaugsson, þakka kærlega fyrir. Takk sömuleiðis. Og Rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Hefur eitthvað fundið fyrir svona auknum rasisma á Íslandi? Já, ég myndi nú segja það. Er það? Já. Í þínu svona umhverfi? Já. Og hvernig birtist það svona? Það er bara varðandi útlendinga hérna á Íslandi.
hvernig finnst þér fólk meira að fara að leyfa sig bara að svona tjá það? Nei, fólki finnst, Íslendingum finnst svona útlendingarnir fá meiri aðstoð og hinir sitja eftir. Eins og ég til dæmis ég að bíða eftir íbúð og flutningi hjá félagsbústöðum og það alltaf verið að segja við mig að það var sagt tíma við mig á Úkraínu, fólki gengi fyrir og svoleiðis, þannig að þannig að maður finnur alveg, sumir verða reiðir og svona. Já, þannig að... En nú segja margir að þetta sé svona ekki eiginlega sanngjarnt og það sé eiginlega ekkert alveg rétt hagfræðilega að stilla þessu svona upp að þetta sé samkeppni, Það sé eiginlega kannski bara vitlaust að vera að láta þá sem að bíða við, segja þeim að það sé einhver aðrir sem ganga fyrir. Þetta sé ekki bein samkeppni, svona, ég hef heyrt það. Já. Við eigum alveg servitt. Eins og þau, Já. Veist, ég veit manneskjur sem eru bara húsnæðislaus og svoleiðis búa einu öðrum og þannig að ég veit ekki. En væri ekki rétt að beina frekar spjótum að þá þeim sem að eiga nóskiluru og gefa þá báðum hópunum? Finnst þér það ekki, eða? Jú, þetta. Jú. En þú finnur aðalega fyrir rasisma kennslu, en þetta þessu, það finnst fólk oft blóta og svoleiðis útlendingunum. Já. Og þar sem að ég bý, ég bý hjá félagsbústöðum í Bjarg. Já. Það mikið af útlendingum. Þetta allt útlendingar í kringum mig. Já. Þeir búa þar. Þannig að svo veit ég manneskju sem búin að bíða í 3 ár og það verið að taka þá fram yfir. Og hún, þá að vera komið röðin að henni. Þannig að það alveg, það ekki bara að tala þetta. Nei. Við erum að sjá það, En finnst þér rétt að kalla þetta rasisma eða þetta eitthvað annars bara? Fólk verður á móti þeim. Já, það verður illt út í þetta fólk. Þannig að, af hverju þau fá þetta allt. En hefur þú einhverja vonda reynslu af nágrönnum þínu þannig séð að þú getur sagt að það sé eitthvað, mér finnst eitt að vera á móti því að þau fái framgang en að vera á móti þeim að því að þau eru ekki Íslendingar, er það ekki svolítið annað? Jú, en þetta bara það sem maður heyrir en þetta ekki allt góðir nágrannar. Nei. Þannig að ég hef alveg reynslu af því líka. Þannig að það alveg fylgir þessu mikil drykkja og sóðaskapur. Þannig að, og ég hef til dæmis svona rætt við þau en þau taka því ekki, þú veist. Eins og einn nágranni með hund og bara hann skýtur út allt og það margast búið að tala við. Þannig að ég veit ekki. Svona. En finnst þér þetta ekki svona, þú getur ekki alveg svona frjálslega að tala þetta? Finnst þér þetta svona erfitt mál að tala þetta? Já, af því maður vill ekkert vera á móti þessu fólki. Nei. Og svona, en ég hef aldrei verið á móti en svo fer maður að vera reiður. Já. Ok. Þannig að það svona. Lendir í því. Já. Kæra þakkir fyrir að tala. Við erum aðeins að spekulega, hefur þú eitthvað fundið fyrir svona eins og auknum rasisma á Íslandi? Og hvernig myndir þú eiginlega skilgreina rasisma kannski, eða? Það er svona auknum. Ég sjálf, nei, ég hef ekki fundið rasisma og við erum að vinna á stað sem að koma mjög mikið af fólki bara alls staðar á heiminu og nei, það er ekki verið rasismi þar, nei, þá reynum við að taka á móti öllum, sína öllum sem koma. Okay. En annars staðar finnst þér í umræðinu almennt, það er dálítið talað það að svona fólk sé fara að finna aftur fyrir því? Það sé eins og einhver hafi gefið leyfi á að tala illa eða eins og við vorum að heyra hérna að raunverulega þessum kannski hópum sem eiga sárast að þeim sé allt saman og upplifið þá í samkeppni? Vinir mínir sem eru dökkir og hörund, þeir hafa fundið fyrir því og sérstaklega unga fólki sem talar íslensku og vill að þú tali við það á íslensku að því sumir hafa talað það að þeim sem ekki gefið færi á að eða
þeir sé heilsa til dæmis ekki á íslensku og það finnst þeir vera rasismi, já. Það fá ekki svona eins eiginlega framkomu sambærilega. Já, af því þeir eru dökkir á hörund. Þannig að ég er alltaf vön að þá heilsa bara á íslensku til að gefa fólki þá tækifæri til að svara ef það tala íslensku. Já. En finnst þér, ég er ekki að hugsa, nú erum við með einhvern svona hreinræktaðan hund, heldur þú að sé einhver hugmynd þannig gamaldags á Íslandi lifi eftir að húsinum einhvern hinn hreinræktaði Íslanding, sko, svona, að það sé eitthvað jákvætt, sko? En hann var þetta líka styrri 2 ár, sko? Sko hugsaðlega hjá eldri kynslóðinni, en unga kynslóðin sem er hérna á Íslandi, hún er svo víðförul. Og þekkir heiminn svo vel. Þannig að ég held að við þurfum ekki að hafa ágjörð því. Það var kannski þá langelsta kynslóðin sem að myndi. Af því að mér finnst unga fólki okkar vera svo víðsýnt og svona jákvætt og það hefur farið svo víða og verið sjálft útlendingar í hérna vísvegar heiminn, þannig að þau komu með þá reynslu heim að það er ekki allir eins. Já, það er nú gott. En einu aukaspurning, hefur þú áhyggjur af Grænlandi og grænlendingum og af Íslandi í sömu stöðu? Að Ísland verði hernumu kannski? Við vitum ekki hvað framtíðin ber í skauti sér. Ég tel að þessi orðræða sem er núna í gangi hjá ákveðnum einstaklingi sem við báðum vitum hver er, að það sé bara tilhugalífið núna, sé bara að vera, tilhugalífið núna en síðan fá hann að reyna það á sínu einskinni að það er ekki allir sem eru, það er ekki allir já-menn hans í kringum hann. Og ég held að okkar ég hef mikla trú á þessum ungu konum, bæði Mette Frederiksen og hann Þorgerði, sem er okkar utanríkisráðherra, ég held standi alveg lappirnar. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, komið í sæl og blessuð. Við ætlum að halda áfram að ræða fjölmiðla og fréttir, blaðamennsku líðandi stundar. Það er af nógu að taka og það eru komnir hingað 3 góðir gestir, allir blaðamenn, fyrirverandi, núverandi, frílans eða þar fram eftir götunum, mismunandi aldri með mismikla reynslu. En Atli Þór Fanndal, velkomin. Takk. Jón Ferdinand Esterason, velkomin. Þú ert frílansmaðurinn á svæðinu. Ólafur Arnarsson, þú ert að störfum hjá DFF og Eyjunni. Sko, það er eitt umræðuefni sem að mér finnst svona að vera heitar en önnur, hvað var það blaðamennsku hér á landi þessa dagana. Bara núna liðina helgi þá held ég að hafi verið 4 eða 5 úr hópi almenning sem stoppuðu mig og spurðu hvað finnst þér blaðamennsku Morgunblaðsins í því hvernig þau eru verast vera með flokk fólksins á heilanum og ég veit það er kannski maður þarf svona svolítið að hugsa svarið, sérstaklega þegar maður er blaðamaður sjálfur. En ég ætla að byrja á því, bara svona áður en ég segi eitthvað hvað mér finnst, þá ætla ég að byrja á því að taka bara aðeins púlsinn á ykkur. Hvað finnst ykkur? Hefur mokkin farið offari? Er mokkin komin í pólitík? Er mokkin að varpa góðum blaðamennsku gildum fyrir róða? Eða er mokkin að gera akkurat það sem að allir fjölmiðlar eiga alltaf að gera, að veita ríkjandi valdi aðhald? Atli Þór. Sko, það er kannski nokkri hlutir. Morgunblaðið auðvitað á eins og aðrir fjölmiðlar að fjalla um mál sem geta verið erfið fyrir stjórnarflokkana eða ríkisstjórnina. Morgunblaðið er líka hægri blað
hefur alltaf verið það og það kannski ekki vandamálið. Það ekkert óeðlilegt við það að fjölmiðlar séu hægri eða vinstri sinnaðir eða þú veist séu með einhverja ríkjandi stefnu. Kannski að einhver leyti sér maður samt að svona að flokkur fólksins kannski spilar eða hefur ekki alveg sömu stöðu þarna innan dyra og aðrir stjórnmálaflokkar eða það svona kannski auðveldara að sparki í þau og ég myndi kannski segja að sko það eiginlega kannski aðalmáli í mínum huga að og ég ætla að tala líka, þú veist, ég myndi tala líka til Morgunblaðsins þarna en alveg eins flokks fólksins sko að það er þannig að þegar þú gengur fram með þeim hætti og þetta á bæði við flokk fólksins og Morgunblaðið að þú ætlast til þess að kjósendur og lesendur velji á milli þess hvort þeir treysti flokki fólksins eða Morgunblaðinu betur. Það að segja fréttaflutningurinn og svör flokksins eru orðin þannig að þetta orðið svona átök á milli þessi tveggja aðila. Þá ertu að leggja þetta þannig upp að þú þarft að velja, sko, fólk þarf að velja hvort það treysti flokki fólksins eða fjölmiðlunum betur. Og kannski ef ég má bara segja það, þú veist, ef eitthvað vill hlusta á það, sko, að það svona stríðis sem að enginn vinnur í, sko. Að það skiptir ekki máli hvort að þú sigrar þessa orustu eða ekki. Þú veist, tapið alltaf minna traust. Þannig að ég veit ekki alveg hvernig ég get svara mjög skýrt þú veist, framgöngu Morgunblaðsins eða framgöngu flokks fólksins. Það vissulega þannig að báðir aðilar getu haga sér með svona betri hætti. En það kannski þetta, sko, að á einhverjum tímabúti þarf ykkur að vera fullorðin í herberginu og segja, þú veist, við getum ekki grafið undan tiltrú fólks á hinu lýðræðislega kerfi og bæði fjölmiðlar og flokkar tilheyra því kerfi. Jón Ferdinand? Já, ég held sem ég margt til í þessu sem allir að segja, sko. Það þetta svolítið auðvitað það að Inga Sæland með viðbröðinu sínum stöðut gefur frekari höggstað á sér og svona gerir illt verra. Kannski það samt, þú veist, partur af því af hverju hún var sko kosin til að byrja með. Ég meina, þú veist, hluti af vinsældum hennar hún svona óhefbundin og stríðakjaftur og svona sem maður myndi kalla í stjórnmálafræðinni bara populisti sem að þarf ekki endilega að vera í sjálfu sér neikvætt en það bara lýsingaratriði. En það svolítið oft tengt við populistana. Þeir eru gjarnir á það að grafa undan fjölmiðlum frekar heldur en að taka á þeim sko, svona þroskaðir stjórnmálamenn sem að kannski vilju ekkert endilega, ég veit það ekki en hún sýndi það samt með, þú veist, með þetta skólastjóramál, þú veist, hún gerði axarsköft og svo bara baðst hún afsökunar og þá var það bara búið. Já, en fyrir þann tíma, ég má aðeins grípa inn í, fyrir þann tíma, ég fylgdist nú með þessu frá fjarlægu landi, reyndar frá fjarlægri heimsálfu. Ég var ekki hér á landi við Mjólin og þá sá ég það sko að þáttastjórnendur bara frá fyrstu stundu þeir voru að koma fram við hana, fannst mér, að minni virðingu en ég hef alla jafna séð svona ríkjandi fjölmiðlamenn á Íslandi sína. Ég myndi bara segja ég alveg sammála því að það partur af því hvað hún óhefbundin og kemur inn hana sem svona öðruvísi pólitíkus. Það náttúrulega speglast alveg líka í því að mikið af fjölmiðlastéttinni allt öðruvísi fólk, það svona settlegt millistéttar, efri millistéttar fólk sem að kann ekki meta svona óheflan einstakling og finnst það eitthvað svona ekki nógu lekkert og smart sko. En bara eitt sem ég vildi spæta við þá bara með Morgunblaðið sko. Það samt alveg rétt að Morgunblaðið mjög grímulaust í svona þessari þráhyggjusunni yfir Sæland. Þú kallar það þráhyggju? Já, eða svona þú veist við vissum alveg að Morgunblaðið yrði leiðandi fítus í þessari stjórnarandstöðu lá fyrir. Vorum kannski bara að bíða eftir því hvaða mál myndi verða fyrst fyrir barðinu en það hversu langt ganga líka svolítið áberandi eða svolítið svona óheflað á sein einhátt kannski. Já, mér langar að kynna til leiks nýjan viðmælanda sem að hefur kannski sofið bara aðeins yfir sig eða eitthvað. Nei, bara verið brjálað að gera. Já, ferðinni, afsakið hvað ég segin. Oddný Eir, bara velkomin að borðinu. Við erum að ræða sem sagt, við erum að ræða
moggan og hvort efnistök moggans eru eðlileg og hvort moggin að gera allt eins og bara fjölmiðlar alltaf að gera, vera alltaf í stjórnarandstöðu eða hvort moggin í bullandi pólitík. Ólafur Arnarsson, sko höggstaðurinn sem á mogganum sem fjölmiðli sá að Davíð Oddsson ritstjóri og þetta höggstaður á blaðinu. Eignarhaldið, eigandavaldið annar höggstaður. Þess vegna pínu sko snúið að ræða Morgunblaðið eins og hvern annan fjölmiðil. Segðu okkur nú hvernig þér hefur fundist fréttaflutningurinn síðustu vikur og þá kannski í sögulegu samhengi því að ég veit að þú hefur lengi fylgst með fréttum moggans. Já, í mínum huga þá ekkert flókið það sem að gerast. Þetta ósköp einfalt mál. Við vitum hvað Morgunblaðið stendur fyrir. Morgunblaðið eign stórútgerðarinnar í landinu og hlutverk Morgunblaðsins í dag að verja hagsmuni þessar eigenda. Nú gerðist það í kosningunum 30. nóvember að Sjálfstæðisflokkurinn tapaði, fékk sína verstu útkomu, ríkisstjórnin öll tapaði. Það var mynduð ný ríkisstjórn, fyrstu hreinu stjórnarskiptin í sögu lýðveldisins og verjendur hagsmuna, þessara sterku sérhagsmuna, ekki lengur við borðið. Þeir eru orðnir valdalausir, valdalitlir skulum við segja. Þetta bara minnihlutin, þetta stjórnarandstaðan. Sjálfstæðisflokkurinn kann þetta ekki. Hann kann ekki annað en að vera ríkisstjórn. Og hingað til hefur það verið þannig að þegar hann lendir utan stjórnar, þá samt einhver svona fulltrúi kerfisins til þess að passa að fara ekki allt í vitleysu. Má kannski einna helst segja að ríkisstjórn Ólafs Jóhannessonar 71-73 sem fór ég að segja upp varnarsamningnum hafi svona verið ríkisstjórn þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn sem var ekki passað upp á að allt væri undir kontról. Já, væri allt undir kontról. Við sjáum það að bæði Sjálfstæðisflokkurinn og Morgunblaðið eru búin að skilgreina flokk fólksins sem veikasta hlekkin í þessari ríkisstjórn. Það á að fella þessa ríkisstjórn með því að koma höggi á flokk fólksins og það skal öllum ráðum beitt. Þetta minnir mig dálítið á setningu úr danska leikritinu, gömlu dansku leikriti sem héti Jeppi á fjallinu. Og það var, ég var nú að fá að segja þetta á dansku. Já. Og þar kemur ein setning og það Jeppi drikker men war for drikker ég. Og Morgunblaðið lætur svona, en af hverju lætur Morgunblaðið svona? Það lætur svona að því að bæði Morgunblaðið og Sjálfstæðisflokkurinn eru í fordæmalausri stöðu. Eru valdalaus út í horni. Þau ekki aðstöðu til þess að verja þessa hagsmuni sem hafa séð svo vel bæði Sjálfstæðisflokkin og Morgunblaðið í öll þessi ár. Og sko, já, það sem líka staðreind það að það þarf ekkert nema bara eitt löggjafarþing til þess að breyta lögum þannig að forréttindi til dæmis þeirra sem eiga Morgunblaðið væru bara úr sögunni. Nú það svo merkilegt að þessi ríkisstjórn hefur alls ekki talað að kollvarpa eða leggja eitthvað hald á. Eina sem að málið snýst það má segja þetta sé tvennt. Stóra málið sé að þjóðin, ríkissjóður fyrir hönd þjóðarinnar, fái eðlilegra endurgjald fyrir afnot þessara aðila af auðlindinu okkar. Svo hitt málið sem stranduðarnar. Það sem að samtök fyrirtækja í sjávarútvegi, þau góla eins og stungin grís af því þá að loksins að veita strandveiðimönnum tækifæri til að svona veiða upp í það sem alltaf stóð til að væri. Það ég sé til dæmis í Morgunblaðinu í dag, þar frétt undir 200 mílum
eftir Andrés Magnússon. Það sem vitna sérstaklega í skýrslu sem að SFS gerðu að það væri himinn og jörð að farast eða fara nokkur tonn úr stóra kerfinu yfir til stranduðana. Þetta sé ávísun á sko, væntanlega bara enn frekari hlýnun loftslags að því að vera meiri olíunotkun, minni gjaldeyrissköpun. Staðreyndin sú að þetta bara ekki rétt. Það er alveg sama verðmætasköpun þarna. Það er bara ekki bestu vinir aðal. Nei. Og maður notur nú góðan bókartitill hér. Það er bara ekki bestu vinir aðal sem að fá alveg jafn stóra hlutild og hinga til. Oddný Eir, sko, það sem að ég var að ræða hérna í upphafi, það er sko að hérna það sem er óþægilegt fyrir almenning, held ég núna, er það á sama tíma og við áttum okkur á mikilvægi blaðamennskunar og á sama tíma og við erum hérna öll í dagskrárgerðir eða blaðamennsku eða höfum verið í blaðamennsku og allt það og höfum kannski vanist að hugsa út frá sjónarhóli almennings þá sem sagt eru meinsemdir í blaðamennskunni að mati allra sem að hafa hér talað hvað var það þennan tiltekna miðil og það getur þá verið svolítið snúið fyrir almenning að mynda þessar skoðanir og sko snýst líka traust, ekki satt. Er það sérstakum Morgunblaðið þá? Já, við höfum svona aðeins verið að byrja umræðan á því að ræða Morgunblaðið vegna þess að sko ég fæ engar algengasta spurningin sem ég fæ frá almenningi það er hvað finnst þér blaðamennsku Morgunblaðsins? Og þar telja mjög margir sig sjá eitthvað nýtt núna. Ólafur Arnarsson var hér með að ræða að það kunna vera erindi agenda þarna undir. Sko, er ekki eiginlega blaðamennska mitt, ég var eitthvað að hugsa þetta hérna, först í umferðarleiðinni, hvað maður hefði eitthvað fjölmiðla að segja, sko, svona í grunninn að ég var að horfa á Gladiator-myndina þarna með syni mínum og hann sagði að þetta er enn einn friðarmyndin mamma sem þú sýnir mér, ég er alltaf að reyna að finna eitthvað sem er ekki með ofbeldi en svo er þetta stakki sérstaklega upp á þessari mynd sem er alveg gríðalegt ofbeldi ekkert nema ofbeldi en einhvern veginn er samt sko pælingin þessi sko það er annars vegar þetta samræðurnar og þingið og svo eða ofbeldið sko, eða stríðið það er náttúrulega svolítið skýrt í þeirri mynd sko, að hvort að á að treysta samræðinni og þessi gamla trú á að mann geti búið að við getum farið fram með samræð og samningum eða þá stríði. Upplifir það nú sé stríð narratífuna, stríð áhrifin? Já, sko núna, ég meina þá fyrir maður bara fjölmiðlar, eru þetta bara þessi von þetta líðræðislega samræðu og þessi hægt að komast að samkomulagi og þessi umræða en svo hins vegar er hægt að nota fjölmiðlun sem stríðstæki og áróðustæki og svona flestum ljóst að til dæmis í kosningabarátt og þannig þá eru náttúrulega flestir miðlar notaðir til þess að þú veist vera bara í hálfgerðu stríði sko og þá er áróður verður meira yfir. Morgunblaðið búið að vera svona í stríðsástandi svolítið lengi og þannig að flestum held ég finnst bara að svona sem ég veit ekki, líðræðislega samræða sé þar bara út úr myndina að mestuleiti, kannski ekki menningunni það eru þetta, svona, það er mismunandi blaðamenn en ritstjórnin náttúrulega er í þessum stríðsham og leyfir sér það algjörlega óhamið og það er ekkert svona lengur blikkar ljós, nú eru kosningar núna fyrir við í leikinu sem bara í menntaskóla hefur verið að það hættir að blikka, þú veist, þannig að það er bara alveg stöður áróður einhvern veginn og þannig að það er ekki hægt að þannig að raunverulega ætti að vera, sko, ætti slíkur bara pjessi að vera dæmdur og leik, þú veist, bara þú veist, ef það er ekki fyrir kosningar, ef það er ekki eitthvað svona tiltekið, þá núna er þetta ekki í boði að vera með þetta, þú veist, niðurrif eins og Morgunblaðið er núna með, mann finnst það bara ætti að vera einhver síðanemd blaða sem að segja bara núna er þetta ekki, þessi stíll er ekki lengur í boði en hann er orðin svona má segja allsráðandi. Já, og svo er áhugavert að við sko höldum alltaf að hlutirnir séu sæmilegir hér og við horfum til annara landa þar sem að fjölmiðlafrelsi og tjáningafrelsi og skoðanafrelsi hefur verið skorið niður heilmikið og alls konar ógnum sem stafa því en sko til dæmis Hallgrímur Helgason hann tók saman svona kippu
af fréttum Moggans Ingu Sæland og Flokk fólksins og hann reyndi að birta þetta safn á opinberum vef á Facebook sem heitir Fjölmiðla nördar og þar einhver maður, einhver stjórnandi, einhver admin sem að kippir gagnrýninni úr sambandi ef ég að skilja það bara stríðsástand málrétt, það er réttlætt ekki Andrés Magnússon admin á þeirri grúpu ég bara veit ekki hver það var það var einhvern mann allan það kom fram í fjölmiðlum helgina held ég Af því eins og þú ert að segja, það er neyðarástand að í loksins kannski að það sé sko þetta venjulega ástand að það sé hagsmunir hinna ríku eða hinna það sem eiga allt sé áframvarðir, það sé kannski hugsanlega undanhaldi, það er bara skilgreint sem neyðarástand, þar með er leyfilegt að kippa úr ritskoða þannig að það hugsa sér og þetta gerist eitthvað svo rosalega hratt finnst mér við sættum okkur við það í COVID það sé ákveði neyðarástand þú veist þá gildi aðrar reglur löggan fær heimildir til þess að leita er það ekki það er svona já það er alltaf svona í neyðarástandi þá er gefin afsláttur á ýmsu þannig að við þurfum aðeins að passa okkur svona hinn í fjölmiðlunum að þú veist virða þessi skil hvenær er neyðarástandið hvenær er stríðsástandið leyfilegt og hvenær er það ekki og þannig að þá þurfum við eiginlega hafa það á hreinu. En ef við förum aðeins yfir sko að því að það sem að Ólafur er að segja þú veist það er líka eitthvað sem skiptir máli sko ég meina staðan er einfallega þessi Sjálfstæðisflokkurinn það eru svona ytri aðstæður ef þú ert að horfa út frá Flokki fólksins. Sjálfstæðisflokkurinn er á einhverju svona miðju skeiði langvarandi hnignunar. Þú veist, ég ætla bara, þú veist, Sjálfstæðisflokkurinn og hvernig þau haga sig núna þess að inn í flokknum og hvernig þessi flokks frambjóðandi til formanns eru og svona tala, þú veist, þetta er hinnir nýju píratar, sko, tala bara um eitthvað svona aftur í gildin og það þarf bara einhvern veginn að finna upp kerfið aftur og svona allt til þess að fara ekki í þá vinnu að bara eiga í samtali við samfélagið sitt, af því að það er augljóslega það sem að þarf að gera. Þau þurfa að hætta að kenna öllum öðrum og horfa á hvers vegna þau eru í þessari stöðu. Þetta eru svona ytri aðstæður að þú veist valdamesta embættið sem Sjálfstæðisflokkurinn fer núna með og er treyst fyrir af kjósendum er bæjarstjórinn í Kópavogi. Þú veist, þetta er ekki valdaflokkur lengur. Þannig að og þá byrja þau að sparka og öskra og þú veist, þau eru búin að ná einhvern veginn að ýta til dæmis Þórdísi alveg út í horn, þú veist, hún er bara 90% sammála þeim og þar alveg andi svikari þannig að þeir hafa ekkert við svoleiðis mannska gera sem geti mögulega átt í einhverju samtali við einhvern utan flokksins og eftirstanda þú veist formannsefni sem eru svona harkjarna formannsefni og og standa ekki í þeim svikum að eiga vínu utan flokksins og Morgunblaðið þú veist identiferar algjörlega sem sko armur á Sjálfstæðisflokksins eða ég myndi reynda að segja sko Morgunblaðið eins og Sjálfstæðisflokkurinn er eign stórútgerðarnar og og þetta segi ég ekki til að segja sko að Morgunblaðið gæti ekki stundað góða blaðamennsku en þú veist efnistökin eru þú veist efnistökin hjá þeim eru þannig að ef til vill oft eru einhverja fréttir þarna en það er þetta tvöfalda siðferði sko það er þetta, þú veist það er þetta endalösa goalpost moving að þeir sýna Flokki fólksins enga vægð, enga fyrirgefningu og snúa út öllu og besta dæmið það eru þetta styrkjamál það sem að Flokkur fólksins sem er með í samþykktum sínum að hann sé stjórnmálaflokkur er skráður hjá skattinum í stjórnmálastarfsemi en er ekki í þessu nýja formi stjórnmálaflokkur uppfyllir skilir þess hvað skilgreint er sem stjórnmálastarfsemi og er sannarlega á þingi rekur þingflokk, hann starfar í anda þessa laga ok, þetta er hins vegar alveg fréttnæmt að hann hafi ekki sinnt þessa skráningu en svo tekur það 10 daga eða eitthvað svoleiðis fyrir Morgunblaðið og reyndar ekki fyrir Morgunblaðið fyrir aðra fjölmiðla að komast að býtu þessi lög eru sett í COVID þessi lög eru sett 2021 þetta er nýtt félagaform sem ekki eru til áður þetta hefur ekki þetta er kerfislægur galli það skiptir engu máli fyrir þá vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn sem er þeirra vinir eða þeirra svona hluti að þeirra mengi segir svo bara að við teljum að við höfum verið í samræmi við þessi lög og það er gild afsökun hjá Sjálfstæðisflokknum en það er ekki gild afsökun þú veist, þetta er tvöfalda siðferðið þannig að sagt, ástæðan fyrir því að það er þú veist, allt í lagi að gagnrýna Morgunblaðið fyrir efnistökin
að það svo augljóst að markmiðið ekki að fræða, skemmta eða upplýsa, heldur markmiðið að finna sig í nýjum heim þar sem fólki sem þú hefur snobbað fyrir alla ævi og hefur unnið linnulaust að því að falla í krami hjá hefur engin völd lengur. Flokkur fólksins þarf líka að taka sig á. Hann þarf að byggja upp nýjar flokkstofnanir. Það búið að bætast við flokkstofnun hjá þeim sem þáttaka þeirra í ríkisstjórn. Og það þýðir að þingflokkin þarf að styrkja og það þýðir að það þarf að styrkja framkvæmdarvaldið. Og þú veist, þetta skiptir máli. Ég er að reyna að gefa Morgunblaðinu einhverja sanngirni vegna þess að ég vil ekki að við lendum í þeirri stöðu einhvern veginn að bara fara allt í að smyrja það út á alla fjölmiðla að þú veist, það sé einhvern veginn eðlilegt að þeir stundi ekki neina gagnrýna blaðamennsku. En þú veist, styrkja málið raunverulega frétt, en hvað olli því að Morgunblaðið fylgdi ekki eftir aukinni upplýsingaöflun? Heldur fylgdi bara eftir, þú veist, einhvern veginn að gera að meiri skandal. Í mínum huga símtalið til skólameistarans sem það bara eitthvað sem að enginn ætti að hafa áhuga á því að verja og það mjög jákvætt að hún hafi beðist afsökunar. Þú veist, og ég vil segja að þú færð kannski bara ein svona mistök. En aftur kemur þetta tvöfalda siðferði. Ég meina, svo vitna sig í dómsmálaráðherra, þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn rekið það sem hún kallaði símaver, það sem alltaf verið að hringja í lögregluna. Þú veist. Og svo kannski þriðja málið sem nú kannski svona sóðalegast þetta að fara einhvern veginn að velta því fyrir sér að Inga Sæland eigi bara blokkaríbúð eða þú veist, íbúð í fjölbýlishúsi og eitthvað húsnæði út á landi, þú veist, og að því að og ástæðan fyrir þessu, þarna kemur svo augljóslega ljós að þetta ekki upplýsingaöflun. Málið kjósendur flokksfólksins raða sér mjög skýrt á íhaldsamari ás. Það að segja íhaldssemi frjálslyndis. Svo raða sér svolítið breytt á félagshyggju, markaðshyggju. Og slíkir flokkar mjög viðkvæmir fyrir því sem að getur kallað svona móralskir glæpir. Eins og til dæmis að eiga allt og mikið af fasteignum sem ósmekklegt. Og málið að Morgunblaðið þarna að nýta sér það. Þannig að ég myndi segja, þú veist, þetta bæði. Þú veist, það réttur þeirra að auðvita og hlutverk að stunda harða blaðamennsku. En það má velta fyrir sér hvers vegna stundu hörð blaðamennska gagnvart einum aðila en svo aðrir sleppa mjög vel. Mér dætti mitt í hug bara þetta með tvöfalda siðgæði, maður kom inn á það, þetta svona rýmar þessi dýnamík við Panamaskjölin. Við gleymum því alltaf að Bjarni Ben var í þeim líka, en þú veist, það var bara svona ráðist að Sigmund Davíð sem var réttilega, en hann var svona auðvitað við höggi. Sjálfstæðisflokkurinn átti flokkstofnun sem ekki hafði hefur meira og minna fengið silki meðferð í leiðandi fjölmiðlun á Íslandi áratugum saman. Ég sammála ykkur með það. Ég meina, fólk náttúrulega bukta sig fyrir valdinu bara. Þú veist, það bara dýnamík sem allt stað. Já, sko, hann kannski full ástæða til þess að taka það fram. Sko, ég þeirra skoðunar að það mjög mikið af mjög hæfum og vönduðum blaðamannum á Morgunblaðinu. Og margt sem blaðið gerir þegar svona pólitíkinni og hagsmunagæslunni sleppir er bara til fyrirmyndar. En þetta eins og Atli Fannar nefndi þá hvernig þetta mál með símtal til skólastjóra sem búið að afgreiða fyrir líðans löngu og það gaman að bera það sama við til dæmis Þorláksmessumálið þegar fjármálaráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins tekur þátt í að brjóta einmitt í neyðarástandi samkomutakmarkanir á tímum heimsfaraldurs. Slapp ótrúlega létt frá því máli. Þegar dómsmálaráðherra Sjálfstæðisflokksins tekur upp síman og hringir í lögreglustjóra til þess að ræða það mál. Þetta náttúrulega bein og óeðlileg í siðmenntuðu löndum. Þar hefði dómsmálaráðherra þurft að segja af sér. Sko, hann Ólafur Stephensen, hann náttúrulega vann ámokanum og hann var ritstjóri Fréttablaðsins. Hann segir í dag, þið hjálpið mér kannski að rifja upp hvort Mogginn og fyrrverandi matvælaráðherra stóðu sig svona vel þegar fyrrverandi formaður atvinnuveganefndar mælti fyrir tillögu breytingar á búvörulögum.
tölum þetta. Þetta svolítið beint í mark. Þannig að ég held sko að svarið sem almenningur að leita að blaðamennska Morgunblaðsins eðlilega þess dagana. Ég held að svarið sé nei. Svarið nei. Ef þetta eðlilega blaðamennska þá hefur blaðið ekki ástund eðlilega blaðamennsku hingað til þegar Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið í ríkisstjórn. Já. En hugsið ykkur nú vandan á sama tíma og við erum hér að komast að því að blaðamennska Morgunblaðs ekki eðlileg, sem ekki gott fyrir lýðræðið, fyrir Ísland. Morgunblaðið einn að fáum svona meginstraums fjölmiðlum borgaralegum fjölmiðlum sem koma fyrir augu allmargra. Og það skiptir náttúrulega máli að almenningur geti treyst fréttum og upplýsingum. En þetta nefnilega ansi vont vegna þess að annað kvöld heldur til dæmis blaðamannafélagið, pressukvöld, þar sem blaðamannablaður og fals fréttamiðlar verða teknir fyrir. Þá verið að tala um orð Bjarna Ben og Ingu Sæland og þannig verða upphefja blaðamennskuna til varnar blaðamennskuna. Þetta þingar til varnar blaðamennskuna. Það verða að segja blaðamennskuna eðlileg, það eðlilegt að við sem að gagnrýna þessa ráðamenn og svona. Og þetta bara svolítið snúið. Og ég vil líka taka það fram að ég bauð henni Sigríði Dögg í þessa umræðu en af því ég vildi spyrja hana út í þessa klemmu. Hún sagðist ekki hafa tíma til að taka þátt í þessu spjalli. Hún var bókuð í öðru. En þetta eitthvað sem við þurfum líka að tala. En það ekki það sem erfitt við Morgunblaðið að því að þetta miðill sem hefur þennan stöðuleika en það ekki allir fjölmiðlar í Íslandi sem hafa verið við lýði svona lengi og eru með hennar flotta font og þú veist og það alltaf ákveðin fagmennska sem bara það nógu mikið af fagfólki sem vinnur þarna áfram og í gegnum tíðina til þess að halda uppi einhvern veginn, bara ímynd og svona áreiðanleika þessa miðils samt vita svona flestir að eins og fréttamennskan á köflum mjög ófagleg og bara raunverulega meiri ætt við áróður. Vita allir það? Nei, ekki allir, en svona kannski fólk sem sjálft í blaðamennsku og allavega sem það ekki, svona vita það mjög margir sem að fara allavega að hugsa það að þetta ekki áræðanleg heimild en af hverju eigum við það svona erfitt með það? Af hverju þetta eitthvað sem við erum að komast að í dag? Er þetta ekki frekar svona gömul tíðindi? Er það ekki að því að þeir leika svona tvennum skjöldum að því að stundum eru þeir það? Hverju má treysta? Má treysta Ríkisútvarpinu? Já, Ríkisútvarpið mér finnst að Ríkisútvarpið hefur líka þennan áræðanleika á þessa fagmennsku miklu raunverulega mun meira heldur í meira mæli en Morgunblaðið. En þeir eru hallir undir valdið. Já, en það líka hægt að gagnrýna það og það hægt að gagnrýna fréttastofuna og svoleiðis en ég vil til dæmis ekki taka undir ég veit ekki ofmikla gagnrýni á Ríkisútvarpið því þá finnst mér bara ég vera komin í hóp með þeim sem að hafa alltaf vilja bara að Ríkisútvarpið verði lagt niður og einkavætt. Þannig að mér finnst það svona Mér finnst full ástæða til þess að gagnrýna Ríkisútvarpið og veita því aðhald. Mér finnst bara fréttamennskan og svona nálgun Ríkisútvarpsins styðja það fullkomlega að það sé þörf á því. Það er linkind eða hvað er þetta? Það er bara gríðarlega stjórnunarvandi hjá RÚV. Það bara sést mjög augljóslega að þetta ekki miðill sem að að eiga við eitthvað svona eðlilega stöðu þegar kemur að stjórnarmálum það er bara, þetta er ekki vel á sér ekki aðila sem eru nægilega sterkir til að viðhalda því lefilega fagmennsku sem ætti að vera fyrir ekki að grípa fram, en má ég segja, ég held að því það er búið að vera að reyna einkavæða Ríkisútvarpið í svo mörg ár og það er fyrir að haga sér eins og mörgu leyti eins og einkafyrirtæki og það er bara búið að gleyma einhverju leyti sínu hlutverki sem almanna miðil, sem almanna útvarps. Það er búið að kippa því úr sambandi. Þetta er OHF sem þýðir það að Ríkisútvarpið er einhvers konar svartól. Við fáum ekkert að vita hvað gerist þar. Við vitum ekkert Ríkisútvarpið. En ég vil frekar þau bera því við að þau hafa ekki upplýsingaskildu. Já. Ég segi bara skellur Ríkisútvarpinu undir upplýsingaskilduna bara eins fljótt og hægt er. Afnemum OHF-ið, gerum ef að ríki er að reka þetta, höfum þetta stofnun með fullu gegnsæi.
Já, ég sammála því. En sko það enda mjög skrítin sko skoðun að OHF sé ekki upplýsingaskilt, sko það er ekkert í upplýsingalögum sem leyfi það. Þetta bara rugl. Það bara hefur ekki verið látið reyna á það. Ég segi það, þetta bara rugl í þeim. En sko varandi Morgunblaðið, þá náttúrulega eitt sem þarf að hafa í huga, sko. Ég meina, ég veit að að Morgunblaðið hefur sko marga galla sem mælast ef til vill best í mílum, en sko vandinn sem við erum alltaf að horfa upp á er að Morgunblaðið samt sem áður stofnun í íslenskri blaðamennsku, og það græðir enginn á þessari hnignun Morgunblaðsins, ekki Morgunblaðið og ekki við hinn. Þannig að þú veist, það er það sem er flókið fyrir okkur. Þú veist að þó að það sé kannski einhvern veginn heillandi að dansa einhvers konar sigur dansa og rústum Morgunblaðsins, þá er blaðamennskan verri í landinu vegna hnignunar blaðsins. Þetta er ekki góð tíð, þetta er alveg rétt. Þannig að þú veist, það er bara, þú veist, það er staðan, þessin er þetta flókið og þessna verði kannski að fá að taka upp hanskan fyrir þú veist, blaðamannfélaginu sko að þú veist, þau eru bara í þeirri stöðu að þau þurfa að verja einhvern veginn sko ofurhendi aðstæður. Já, ég meina þú veist, og ég ætla að dagstæðin fyrir að reyna það sko, en ég meina þú veist, þetta er bara svolítið staðan sko. Við megum ekki henda bara blaðamennskunni undir rútuna. Og líka sko, þú veist, það sem gerist í svona kerfum það sem að þú ert með stóran hluta fólki sem að reyna að vera svona, þú veist, honest brokers. Það að, þú veist, svona aðilar sem að ekki ætla að vera það, þeir geta svo einfallega misnota þessi kerfi, og þess vegna þurfa það að vera, þau þurfum einhvern veginn að bregðast við því, en það er bara mjög erfitt, sko. En svo sjáum við bara, sko, eignarhaldið skiptir máli. Það er ekki tala um formið á eignarhaldinu, en ég er að það er svo mikill munur á því hvort fjölmiðill hefur góða eigendur eða slæma. Morgunblaðið var náttúrulega í einkaeigu, hefur verið í einkaeigu alla tíð. Þetta búið að fara í gegnum svona einskonar gjaldþrot og fá niðurfellingar upp á rúmlega 10 milljarða. En gömlu eigendurnir sem að réðu Matthías Jóhannesson og Styrmi Gunnarsson sem ritstjóra, og leyfðu þeim síðan dálítið að þróa fjölmiðlinn. Það lá alltaf fyrir að Morgunblaðið væri borgaralegt blað og væri svona í liði Sjálfstæðisflokksins, en samt tókst að gera þetta að blaði allra landsmanna. Það var ekki gert með því að ástunda þá blaðamennsku sem svona þá ritstjórnarstefnu sem nú sést hjá Morgunblaðinu. Þetta vil ég kalla góðu eigendur Morgunblaðsins, en við sjáum bara að þeir réðu fagfólk, þeir réðu bestu menn í að stýra blaðinu og gáfu þeim svo dálítið lausan tauminn. Þessir eigendur núna, þeir réðu mann sem hafði bara eitt hlutverk. Ráðningi var kannski tvíþætt, veluna hann fyrir góða hagsmunagæslu þegar hann var valdsmaður, en líka að því honum var treyst til þess að verja hagsmuni eigendana út yfir gröf og dauða. En hvað ef allir minnst fólkið, þetta fagfólk, blaðafólk, ég oft hugsaði það, ef það hefði bara sagt upp störfum þá og hætt, og til dæmis eins og Matthías og Styrmir, ef að þeir til dæmis hefði líka bara, ef þetta blað hefði bara einhvern veginn afhjúpast sem skiljiði flokkskagn. Þú ert ekki að biðja lítið. Já, ég meina það voru margir sem sögðu upp og það afhjúpaðist sem flokkskagn. Sko, jú, en það er alltaf nógu margir, maður hugsa eða meðvirkni eða er það þessi hugsjón, við viljum ekki, eins og þú segir, við viljum ekki bara stökkva öll frá borði og þá sekkur þetta sem er þó mikilvægt fyrir upplýsinga. Getum við ekki bara aðskilið það, við getum alveg gagnrýnt, held ég, þú veist, fjölmiðlinn, stofnunina sjálfa óheflað án þess að sko henda öllum blaðamönnunum undir sko rútuna, eða skilur það hlýtur að vera til innan núans sko, meira þess að í hugum skilur bara fólks almennt sko að þó að maður sko djöflavæði í Morgunblaðið, getur við sagt, það þýðir ekkert að fólki innan þessi alls slæmt. En ég vildi líka koma inn á þetta sko með ég held að Jón Trausti, hann var hérna í þættinum hjá þér í síðustu viku eða ef ég maður rétt, og hann benti neitt svolítið ofta á þetta í þeim þætti að þú veist, það er náttúrulega með þetta flokks eigenda eigenda hóp Morgunblaðsins að fjölmiðlunum er haldið út vísvitandi í tapi, það er bara niðurgreiddur af
ólígarkíu Íslands hreinlega til þess að halda úti áróðursmiðli. Þannig að þeir sjá sér hag í því að verja bara ómældum fjármunum, þeir hafa alltaf miklu meira en það í universum, bara til þess eins að hafa áróðursmiðl. Þannig að við getum í rauninni ekki komið fram með Morgunblaðið í mínum huga sem bara svona, það eru gott og slæmt í þessu, það hefur alveg ákveðið yfirlýst markmið og það markmið er slæmt, hreinlega upp á lýðræðis fyrirkomulagi að mínum mati. Það sem að flækir alla umræðu, sagði framkvæmdastjóri Blaðamannafélagsins hérna daginn, og allar umbætur í þessu þætti, það er ósamstaða blaðamanna. Hún er óþolandi. Við þekkjum það sem höfum verið lengi í bransanum, að sá blaðamaður sem að kannski vann bestu fréttina og þá sem að hefði átt að kalla á Skjaldborg verndar hans eigin stéttar þegar hjólað var einmitt í valdið, þegar hjólað var í Sjálfstæðisflokkinn, spiltan og makraðan á sínum tíma, að þá eru blaðamenn annara miðla sem að ráðast jafnvel á blaðamannin sem að var að flytja þessa mikilvægu frétt af því að þeir eru í einhverri persónulegri sérhagsmunabaráttu. Og við náttúrulega höfum séð það með Blaðamannafélagið að aðalfund og auka aðalfund, ég var stattur á síðasta auka aðalfundi, það að logar allt stafnan á milli, það er mokka gengið, það er einhver staðar og einhverju svona gamlir blaðamenn og svo eru það hinir sem eru kallaði vók og þetta er ekkert grín og þetta, það er svolítið leiðilegt að maður þurfa að búa til sjónvarpsþátt þetta eru viðkvæm mál, það er hundlegilegt að ræða þetta en ég sé samt ekki betur en að það græðir enginn á því að við flýjum þessa umræðu, við verðum að henda henni á borðið, við verðum bara að ræða hlutina eins og þeir eru sem að við höfum kannski bara ekkert verið að gera. Ég tek eftir einu, þú nefnir það að það hefur komið til þín fólk og spurt þig sérstaklega út í þitt álit á núna þetta síðustu daga alveg bara ég fæ þessi sömu viðbrögð góð gömul vinkona mín hafði samband við mig og sagði mér svona í óspurðum fréttum að eftir áratuga áskrift á Morgunblaðinu þá hefði þetta fyllt mælin. Núna þessi mánaðamót þá sá hún upp Morgunblaðinu og mér finnst einhvern veginn að það sem ég heyri í kringum mig og nú er ekki byggja bara minni skoðuna því ég er auðvitað ég er bæjast í þessu en svona mín upplifun á bara viðbröðum fólks er að Morgunblaðið hafi farið út fyrir einhvern ramma sem að hingað til hefur verið svona samþyktur. Já, þetta er herferð, þetta er frétt dag eftir dag eftir dag eftir dag og helmingur fréttana er bara þannig að fyrir manni svo mig sem er búin að vera 40 ár í fjölmiðlun, ég bara Já. Tökum aðeins fyrir til dæmis nýjasta máli sem að er varandi Sigurjón, þar sem að er verið að reyna að halda því fram að hann sé vanhæfur nú þegar í málum að hann hafi broti reglu með því að vera ekki búin að uppfæra hagsmunaskrána sína, þingi er reyndar ekki byrjað og það er að því að hann hafi einhvern veginn og þetta er kannski vandinn sem Morgunblaðið er að eiga við það er þú veist, besta leiðin til að sjá hvort að fréttir eru raunverulega velgerðar en ekki tæknilega séð með heimildavinnu er hvort að heimildirnar og það sem þú kemst að heimildanum, hvort að það valdi svona stökkum í ályktunum og þeir hafa staðis fjallað þetta er annars vegar þetta er hagsmunaskráin svo er þetta einhverjar hugmyndir það að það sé óeðlilegt ef hann hefði haft vegna þess að tengsla við strandveiðibát ef hann hefði haft eitthvað stjórnarsáttmálinn að segja og svo er gengið ennþá lengra og látið eins og siðareglur hafa verið brotnar og hann sé búinn að hann sé komin í hagsmuna árekstur sem formaður atvinnuveganefndar. Hagsmunaskráningin er, þú veist, eitthvað sem þarf að uppfæra en þingi er ekki hafið. Kannski ætlaði hann ekki að uppfæra hana, það hefur verið í að því, ég veit það ekki en staðan er samt sem áður svo að þingið er ekki hafið og þessar hagsmunaskráningar eru í uppfærslu
Stjórnarsáttmálinn pólitískt samkomulag og þú ert ekki vanhæfur til þess að stunda pólitík vegna hagsmuna. Það getur verið mjög óheppilegt og fólk getur semst gagnrýnt það og það getur alveg verið gagnrýni vert en þú brýtur ekki hagsmunareglur þingsins með því að taka þátt í stjórnmálaflokki og framgangi stjórnmálaflokks. Ég man eftir einu, ég má aðeins grípa fram í fyrir þér og bara, ég man eftir þingmann, ég man ekki í svipir nafnið á þingmanninum, en þetta þingmaður Sjálfstæðisflokksins, erfingi mikillas Kota-Auðafa sem að lýsti því yfir þegar var kosin á þing ég hér sérstaklega sem fulltrúi til að gæta hagsmunasjávar útgerðarinnar. Þakka kærlega fyrir að vitna í þessa frétt. Ég skrifaði þessa frétt og hún búin að trenda 2 ári í 10 ár held ég. Hver var þetta? Þetta var var þetta ekki Jón? Það ekki systkinahópurinn sem erði þetta var Grindvíkur, já. Svo fylgst þetta Vísis. En þriðja atriði eru hagsmuna árekstrar hans sem þingmaður eða sem formaður atvinnuveganefndar hann ekki vanhæfur til þess að vera formaður atvinnuveganefndar, hann gæti lent í því að vegna beinnar fjárhagslega hagsmuna hann ætti ekki að vera framsögumaður málefna sem varða strandveiði. Það hefur ekki reynt á það vegna þess að þetta engin starfsemi hafin í þessari nefnd og þingið hefur ekki starfað. Það ekki búið að kjósa þessar nefndir. Þannig að hér erum við með mál sem að ég myndi segja vissulega jákvætt að vekja athygli á. Vissulega getur verið til umfjöllunar en vandinn eru þessi rosalegu hopp alltaf í röksemdafærslu en þess að þú getur ekki það bara ekki þannig að þú brjótir reglur hagsmuna árekstra áður en málið eða starfsemin hafin þetta bara svo augljóst mál. Það gefur til kynna þarna séu blaðamenn bara að lesa sig í gegnum hagsmunaskráningar flokks fólksins bara sérstaklega bara til þess að reyna að komast að öllu mögulegu, þeir eru fyrirfram með kortleggja alla meðlimi flokks fólksins. Við líka fjölmiðlumfjöllum var ekkert gerðum búrumáli til dæmis, þannig að framsóknarmann sem átti hlut í fyrirtæki sem var að semja laga gerð og hagnaðast honum síðan beint bókstallega, þannig það gerst alltaf eftir á í fjölmiðlunum. Svo kom náttúrulega þessi málsmaður ferð á Alþingi sem að færði bara opnaði á sameiningar í þágu kaupfélagsskapfyrringa hún andstæð stjórnarskrá. En hvernig haldið að þetta mál fari? Haldið að það endi ekki hjá Hæstarétti með því að það verður ekkert komið í veg fyrir þær sameiningar sem orðið hafa? Ég myndi giska að það verður niðurstaðan. Já, ég líka. En á sama tíma og Sigurjón Þórðarsson hann hefði betur að mínu mati gert grein fyrir þessari trillueign sinni bara sem disclaimer áður en hann fór að tjá sig núna eftir að hann var kjörinn. Það hefði verið flott hjá hann að gera það. Það má alveg skrifa leiðara það að hann hafi verið í klaufi og eitthvað svoleiðis. Algjörlega fjallum þetta. Það má fjallum þetta. Þannig að og ég sammála því sem hefur komið fram að reynsluleysi og það að flokkur fólksins áttar sig ekki á því að allt hefur breyst með eingöngu í ríkisstjórn, hreinlega allt, hvert einast orð sem þau segja eftir þetta verður skrútinerað og þar á blaðamennskana að vera grjóthörð, alveg bara grjóthörð. Hún verður náttúrulega að vera sanngjörn en mér langar bara aðeins að nefna af því þið eru að ræða Sigurjón að við erum náttúrulega líka með glænýja þingmenn sem koma beint frá hagsmunaöflum atvinnurekenda valdi kallaðir af DFF þingmenn Samherja hef ég tekið eftir. Já. Mókin ekkert að skrifa þá. Nei, hann fjallar ekki mikið það. Það ég held að verðum að gera grein fyrir því að flestir sem taka sæti á Alþingi þeir taka sæti því þeir hafa látið til sín taka á einhverju sviði sem þýðir að þeir hafa þá væntanlega einhverja fyrirframmótaða skoðanir einhverja hagsmuni og til þessar hagsmunaskráin ég tek undir það verið heppilegra að drífa í því fyrirfram að skrá þetta og það sama með fjölmiðla mér líður alltaf illa þegar hvort sem það ríkisútvarpið eða aðri fjölmiðlar eða einstakir fjölmiðlamenn þegar þeir segjast horfa algjörlega hlutlaust á málin vegna þess að það engin maður hlutlaust, það hafa allir skoðanir. Ég hræddar við þá sem þykist vera hlutlausir en þá sem eru bara koma hreint fram og bara
ekkit feimnir við að láta umheiminn vita fyrir hvað þeir standa. Eins og Moggi líka gerði í því að gera sig að svona þessum almennu sannindum, vann rosalega ímynda vinnu bara fyrir mörgum árum, notaði hvert tækifæri samt til að hjóla í fólk, þannig en gat komið síðan og svona stutta með einhverju góðu efni og látið eins og þetta væri svona almanna rómur. Eru við núna kannski bara, er það eitthvað breytt þegar að menna það, þetta sé orðið svona hömlulausara, eða eru við bara orðin kannski eitthvað meðvitaðir það og erum tilbúin til þess að vera að því að við núna búum í heimið sem við vitum að þetta er ekki alveg í boði sko, svo annað með Ríkisútvarpið, þar og þeir sem fara á þing, það auðvitað alltaf það er alltaf talað það er líka gert ákveð eðlilegt, jú, við erum alltaf, það allir að gæta einhverja hagsmuna, það engin hlutlaus og svoleiðis, en svo líka eitthvað sem heitir hugsjón og hugsjón og hagsmuni hljóta að taka svolítið á. Ríkisútvarpið svona stofnun sem að sjálfsagt nær aldrei að vera alveg hlutlaus og alltaf einhverja hagsmuna aðilar sem að ná sínu, en það samt þessi hugsjón að vera upplýsingaveita, vera öryggis vettvangur, vera almanna útvarp. Ég held til dæmis að Mogginn sé bara ekkert með, maður sér ekkert mikið þessa hugsjón lengur hjá Mogganum. Hvenær finnum maður fyrir þessar hugsjón? Það kannski eimir eitthvað örlítið eftir að því einhver staðar. Svona þessi hugsjón að uppfræða, að veita það hefur týnst í þokunni. Já, það allavega þessi hlutföll, þú veist, þarna milli hugsjónar og hagsmunar, svona, það hafa dálítið vel raskast. Sko, þú kemur undar inn á mjög svona áhugaverðan grunn, það sem að mér hefur alltaf fundið svolítið merkilegt á Íslandi, þú talar ósamstöðu blaðamanna. Já. Sko, blaðamennska bara fag, þú veist, það sem sameina blaðamenn einhver hugmynd sko vinnubrögð. Annað sameinar þá ekki. Þú veist, það í eðlisinu sko pólitík að vera blaðamaður vegna þess að þú ert að sko hlutverk þitt alænar við lýðræðishugsjón. Já, samfélagspólitík. Já, og ég meni, það ekki öll pólitík, þú veist, flokkspólitík, þetta bara hlutverk þitt alænar við lýðræðishugsjón vegna þess að fjölmiðlar í þeim skilningi sem að svona við kannski leggjum á það og almenningur vill geta treyst þeim og annars slíkt, hluti af lýðræðismekanisma. Þannig að þú veist, það sem oft rosalega merkilegt á Íslandi að sko það sem ég veist einkenna svolítið blaðamannastéttina og ég ætla ekki að gera alla meðseka en ég ætla að fá að nota orðið blaðamannastéttina núna sem mjög fjölbreyttur hópur sko svona eitthvað svona pessimismi þú veist að það sé ekkert til sem heitir hlutleysi og ég reyndar alltaf að fá að taka undir það, ég meina hlutleysi ekki notað sko þú veist í þessum skilningi, þetta bara eitthvað svona röng þýðing. Þú veist, þú ætlar að sýna sanngirni og leita af góðum upplýsingum og þú veist, það það sem þú ert að reyna að gera. Fagleg hlutlægni finnst mér alltaf vera orðalagi sem að lýsir starfinu. Það það sem að ég held að fólk meini, en sko, þannig að þú veist, eitt til dæmis sem að leiðarstef sko svona þroskara blaðamannastétta eða fréttamannastétta út allan heim leitin að sannleikunum, en hér segja menn alltaf bara já, hvað sannleikunum, hver þykist þú vera að geta skilgreint sannleikan, það ekki það sem þetta snýst heldur snýst sko, það ekkert samkomulega lengur það hver sannleikur. Viljinn til verks líka skiptir máli, þú ert með það faglega markmið að leggja fram bestu fáanlegu upplýsingar sem eru þú veist, aðgengilegar á þessari stund og svo reynir að halda áfram með það leiðarljós og þá bara spurningin, þú veist, hvað skilgreinir góða blaðamennsku, það þessi tilraun, ertu að reyna að leiða í ljós einhvers konar réttmætar og bestu fáanlegar upplýsingar eða ertu að reyna að ná smellum eða ertu að reyna að búa til æsing, ertu að reyna sko tilfinning, svona, ertu að reyna að manipuleita tilfinningar fólks. Þetta sóðaleg vinnubrögð á meðan það að reyna að finna, en aftur, fjölmiðlar verða að geta gert mistök, þeir verða bara að geta leiðrétt þau. Þú veist, þannig að þess vegna þetta talum og ég tek alveg eitthvað liti undir þetta og þú veist og ég verða að viðurkenna sko að þó ég sakni stundum blaðamennsku þá fagnaði því mjög að tilheyra ekki þessu starfi lengur vegna þess að það bara lífið betra sko en en sko þú veist þetta það sem skilgreinir góða blaðamennsku, það ekki hvort þú ert hægri eða vinstri sinnaður eða hvort þú ert vók eða ekki vók, það ertu raunverulega að reyna að fræða, skemmta eða eiga samtal. En svo kannski hermum við eftir fyrirmyndum bara í umhverfinu að þú veist, það fullt af
kannski blaðamönnum sem að vilja vel en þeir eru komnir inn á vinnustæðar sem eru að læra hvernig að vera blaðamenn og þeir læra bara af sko, þeim reynslumeri og hvernig ritstjórnarstefnan og hún ofta tíðum ekki fagleg. Þannig að þú veist, fólk ekki sko, þetta ekki eins og að fara í háskólanám þó ég veit að þú veist, blaðamanna fræði eða hvað þetta heitir, fjölmiðlafræði orðið meira og meira starra fag en flestir blaðamenn eru ekki menntaðir í því að vera blaðamenn. Þannig að þeir koma bara inn á vinnustæði og læra bara ákveðin vinnubrögð sem eru iðkuð þar og ég held til dæmis eða, veist, í þessu umræðu sko, veist, sér fólk hvað Morgunblaðið almennt eða, veist, og fólk ennþá einhvern veginn að furða sig á því og mér finnst það alveg alltaf svo furðulegt því að kannski bara því ég er búin að vera ég veit ekki svona sósaður og marinn í sko að lesa fjölmiðla í svo mörg ára að ég les alla fjölmiðla með bara eitthvað svona varkárni ég temmi bara það því að ég veit að það ákveðin lína sem hjá veist, Vísi það ákveðin lína sem kemur frá RÚV og það ákveðin lína sem kemur frá Morgunblaðinu og þetta heimildinni líka skilur og öllum vinnunni bara þannig að veist, ég á sama tíma þá ég samt alveg ég hef áhyggjur af því að við sem að flytja inn svona eitthvað bandarískt falsfréttir umræðu og populism og hvað það var þar við megum ekki bara afskrifa alla fjölmiðla bara þegar skoðanir eða eitthvað en ég held að ræða meinin já, en ég held samt sko ég veit ekki hvernig hægt að feta þennan þrönga veg á milli en það raunverulega svarið í mínum huga að þú gerir grein fyrir sko bías allra fjölmiðla á sama tíma að þú getur samt metið upplýsingarna sem þú eru að veita þér. En sko nú nefnilega ein ný ógn. Við munum ekki komast til þess að ræða hana því að tíminn sem að mér verið úthlutað nánast búinn, 2 mínútur, að ofan á allt sem við höfum verið að ræða, þá heyrir maður það að það sé svaka kreppa hjá Sýn. Hvað Reynir Traustason búin að skrifa margar fréttir einhverja toppa sem á fókið þar eru 15 eða 20 eitthvað svo leiðis en það náttúrulega ekki gott þegar skipuriti þar bara kúvendingar þannig að sko maður veit ekki alveg það talað að það orðrómur fréttastofa Sýnar, Vísi, Bylgjunar og Stöðvar 2 en það verður bara lokað það verður náttúrulega áhyggjuefni en svona varðandi Morgunblaðið þá held ég að þeir kinka kolli þeir sem eru algjörlega sannfærðir á sömu línu og Morgunblaðið aðrir hrist á hausinn það er fólk breytist ekkert nei, þetta er sko það ekkert fengið með því þú útbreiðir ekki guðsorð með því að vera bara með kirkjukórin en það hefur líka verið bent á að áhrif til dæmis mbl.is þau séu rauninni meiri heldur en mælt hafi verið og við þurfum rannsóknir á því hve mikil áhrif eru að því ef fjölmiðill ákveður í áróðurskyni að setjast að herferð og hinir fjölmiðlarnir elta meir og minna og pikka upp oft gagnrýnislaust eins og oft hér. Ég tekki eftir því til þess að RÚV hefur verið mjög duglegt í því að pikka upp og fylgja í kjölfarið til dæmis í þessari herferð gegn Flokki fólksins. Hluta stjórnunarvandana sem þau eru að nefna þar er að sjálfstæði miðilsins er ekki tryggt. Sko eitt sem við þurfum að ræða ef við viljum ræða þetta raunverulega og allt og lítið talað hér á Íslandi, það þú veist svona news economics sko. Og það sem sagt svona undirgrein í hagfræðinni sem fjallar þessi svona þennan markað sem að fréttir sem fyrirbæri vinna á og ég held að sé frekar Stanford heldur en Cornell ég man það ekki alveg sem hafa skrifað mjög mikið sögu svona news economy og það sem við erum þú veist, og hvaða sem að geri fjölmiðla að massafjölmiðlum í staðin fyrir flokksblöðum það eru svona market forces sem toga okkur í ákveðna átt og ég meina við erum á tímabili núna vegna uppbrots dreifikerfisins og uppbrot mótelsins það sem að markaðurinn þrýstir okkur í það að keitera eða þjóna alltaf smærri og tryggari hóp sem tilbúin að greiða meira fyrir svona, hvað ég segja, svona dekur þú veist, þannig að og þú veist ég meina eitt sem að við þurfum að skilja þetta vegna þess að við getum ekki sko lagað eða bætt kerfið
án þess að skilja þetta og það bara, staðan núna svo að þú veist, það er sko algjört hrun á störfum í fjölmiðlum. Þeir eru að hverfa, þetta er að þjappa saman. Það er ekki eins og að fá upplýsingar hver mikið hrunið það er að vera til minni og minni, það er að vera til eitthvað svona Almannatenglar eru í félagi með blaðamann. Já, það er að vera eitthvað svona ecosystem af, þú veist, litlum hlaðvörpum og eitthvað. Þú veist, það eru markaðsþættir sem að spila þarna inn og að því þú talar við hefum kannski ekki talað þetta nógu mikið, að þá hef ég verið nú að segja, mér finnst alltaf verið að tala sko einhvern veginn einstaka fjölmiðla og hvernig þeir standa sig, en það sem við þurfum virkilega á að halda núna vegna stöðunar að skoða þetta. Það saga hérna, 150 ára saga sem við getum skoða sem hefur valdið því að fjölmiðlar þróast með ákveðnum hætti. En má ég þá líka segja eitt, að það er munurinn, það er akkurat þessi saga, við getum gert kröfu að Ríkisútvarpið reyni að vera með rannsóknarblaðamennsku, sé gagnrýnið, reyni að vera hlutlaust, faglegt. Sjálfstætt. Við getum eiginlega ekkert gert á kröfu til Morgunblaðsins út af eignarhaldinu. Við getum bara töðið yfir og við getum bara vonandi að það bara góði blaðamenn hætti þar og þá verður þetta ljóst og það endurnýjir sig þá almennilega. En við getum gert þá kröfu til Ríkisútvarpsins og eigum að gera hana og þess vegna alveg ofboðslega mikilvægt að leggja þetta ekki að jöfnu og halda eignarhaldi skiptir engu máli, eignarhaldi skiptir öllu máli, að þetta sé almannaeigu, það skiptir bara höfumáli og þess vegna getum við gert kröfu þar. Mætti ég minna 3 sekúndur, þá myndi ég leggja til að faglega ráðin útvarpsstjóri væri ekki flokksbundin sjálfstæðismaður sem hefði enga reynslu af fjölmiðlastörfum. Sem ætlaði framboð fyrir sjálfstæðisflokkinni í Bara svo það komi að valdaflokkurinn svokallaði hefur sínar klær þarna í RÚV. Þannig við að gera kröfu. En kæra þakkir, því mér þá þarf ég að slíta þessum samræðum, þær eru á góðu flugi, það var mjög gaman fannst mér að fá ykkur í heimsókn. Ég þakka ykkur kærlega fyrir ykkar framlag. Oddný Eir Ævarsdóttir, Atli Þór Fandal, Jón Ferdinand Esterason, Ólafur Arnarsson. Kæra þakkir, við verðum hér áfram væntanlega í næstu viku því að við verðum ekki vör við annað en að það sé töluverð eftirspurn eftir því að við kryfjum mál til mergjar með þeim hætti sem við höfum verið að gera síðustu vikur. Þannig að við höldum hér áfram með fjölmiðlatorg. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Það komið að leikursumfjöldun. Ég fór í Tjarnarbíói og sá Ífigéníu í Ásbrú sem er verk eftir Breta sem heitir Gary Owen. Þetta er svona maður fæddur 72, það er bara að vera 50, sú kynslóð sem sagt. En þetta er sett upp og sýtt af ungu konum, Þóri Birgisdóttir sem að fer með einleikinn og Önnu Maríu Tómasdóttur sem að leikstýrir og sama þýðir þetta. Já. Og staðfærið. Já, og staðfærið. Herðu, á hverju á ekki að byrja á því? Af hverju tókuð þetta verk? Já, af hverju? Af hverju ekki? Ég veit að mér minnir að ég hafi verið með Gísla Örn og með út af Jörmu og ég held að hann hefði bara séð það og ákveðið með hann að var að horfa á það að flytja það til Íslands. Já, við ég hef séð þetta verk en það var eiginlega eftir að við vorum búin að ákveða að gera þetta sem er svolítið fyndið að það var eiginlega bara handritið sem að greip okkur strax. Og þá var það spurningin, af hverju? Hvað var í handritinu? Og af hverju? Fyrst lesum við þetta var svona rétt eftir COVID og og það voru bara svona þemu í þessu verki sem að bara pössuðu svolítið vel við íslenskt samfélag við líka bara tengdum við það eða þú veist, okkur fannst við hana? Já, við hana. Verkið er hún bara. Og einhver leiti hlýtur að hafa verið spennandi að sitja þessa konu á svið. Af því hún hefur ekki fengið að vera á sviði. Akkurat, já. Ég meina, Þórey var eiginlega bara að leita einhverjum mónolog til að sýna í einhverju pröfu og fann þetta verk og las það og bara gat ekki hætt og var bara þetta er alveg magnaverk og tjekkar á mér og ég bara alveg
til í það eiginlega á hans að lesa það ég var bara ég bara endilega og svo fyrir við svona, og þú veist þetta búið að vera mjög svona langur veggangutími og við erum alltaf að sækja í Sviðslistasjóð og lesa og svona fara eins yfir handritið og svona grunnþýða það og sækja aftur og svo svona fáum við aldrei styrki sem er bara erfitt að fá styrki margir vilja og fáir já, það er þessi pottur er löngu sprunginn eða þú veist, í raun og svo erum við bara eitthvað, heyrðu, nú bara dundrum við þetta sjálfur, við skulum bara gera þetta og þá svona fyrir við að þú veist, vinna þetta af alvöru og þýða og skoða bara af því að þú veist, þetta verk er áhrifaríkt á margan hátt, þú veist, þetta er bæði pólitískt og bara mögnuð saga og þú veist, þetta er bara góð saga og þú veist sum verk sem maður sér í leikhúsi ættu kannski bara vera bækur en þetta er alveg svona verk sem að þarf bara að vera á sviði og það gerist eitthvað svona magna þegar maður er bara með áhorfendunum í sama rými og ég er ekki að segja öll leikur að vera bækur en þú veist, ég skil ekki hvað ég meina Sum leikrit gætu bara allt eins fyrir bækur Já, einmitt En þetta fannst mér allavega sko eftir að hafa lesið þetta bara fyrst þetta fór ekki í burtu ég bara held áfram að hugsa þetta bara lengi og lengi Það er út af því hver þessi kona er sem að segja og þetta er það eins og það er bakgrunn sem er pólitískur og maður er þú veist, maður fer svolítið að hugsa því maður veit þetta er enskt eða brest þannig maður fer svona að reyna að staðsetja svolítið í tíma því að það er ómur af því að NAS er að grotnað innan hann á bakvið og að þjónustan er byrjað að vera veikari hvert sko veikstæðir í hópum og við erum að sigla inn í þetta ömurlega tímabil sem við erum á en síðan ertu með svona hennar aðstæður í lífinu en svo er hún náttúrulega líka svona með innra líf og persóna eins og aðrir og svo lendir hún í sko atburðum sem að tengjast ekki bara þessu pólitík sem ég er að tala þarna heldur er þetta kvenna pólitíst stöðu konunar hvað af þessu er svona akkur er þetta svona mikilvægt eða langaði bara til þess að gera heyrðu, þetta er gott verk fyrir mig sem leikonu það var líka það líka það en það var ekki sko ég til að byrja með þá hugsaði ég bara ég er ekki fara að gera þetta en þú veist það að gera einleik er bara mjög svona já, maður þarf bara Það er ekki allir að gera það, ég meina það er einleikir út allan bæ Jú, ég veit ekki, þetta var ekki hver draumur hjá mér sko En þegar við ákveðum að gera þetta, þá voru þeir kannski ekki jafn mikið í tísku Það er einhver svona alltaf að það sé næs að gera einleiki eins og en það er kannski bara af því að eftir COVID að þá, þú veist, stóðu leikhúsin ekkert eitthvað frábærlega þannig að það er kannski praktísk eða skiluru, bara hagkvæmur að gera einleiki heldur en að vera með stóra sýningar en ég veit ekki hvort það sé þessuna sem þetta er í tísku núna en Má ég spyrja einu það því að við erum að tala um allt í einu ég kem að þessu eftir einleikurinn er náttúrulega svolítið svona sko. Þessi þú veist þegar maður rúmar bara að horfa okkur einn það er ég í leikhúsinu að horfa á þig eru samskiptin sem eru einhvern veginn á þessu leveli með þetta er bara í hug af hverju einleikinir allt í einu eru svona áberandi og svo lengi á leiðinni ég menn einhvern veginn að fóru til New York og horfði bara á einleiki sko, það hefur verið mörgum árum sko. En kannski er þetta eitthvað svona bara eins og tískan febri hringi allt í einu er það meira enn og svo ég held að hafi verið bara eftir COVID sko. Ég held að hafi verið eiginlega bara eftir COVID að það var auðveldara að gera einleik Svo verður Úlfur fyrir COVID Það mátti ekki æfa fleiri Nei, það var í COVID Það mátti ekki æfa fleiri neitt ég held að það sem sagði að baka eitthvað ég manna ekki hvort það var Ertu Úlfur hafi sko farið í æfingu út af þessu það var ekki hægt að æfa það sem var fleiri neitleikari En það var sko bara svona svo ég komið aftur að af hverju þetta var að þegar ég las þetta fyrst þá var ég ekki eitthvað þetta er frábært hlutverk fyrir mig þú veist, þetta var ekki eitthvað svona draumur hjá mér að leika einleik þú veist, af því að mér finnst í rauninni miklu skemmtilegra að leika með fólki og vera með mótleikara og allt þetta sko heldur var það þetta verk sem að ég fann allavega hjá mér og ég held ég hef aldrei fundið svona sterkt fyrir
nú hef ég alveg unni í fullta sýningum og svona og bara, en ég hef aldrei fundið svona sterkt fyrir að mér finnist að einhver verði að setja upp þetta verk og það þú veist, það var eiginlega svona uppsprettan af þessu að bara... Hvað í það? Því að þetta stéttarlegt, þetta líka mál, konum eiginlega verði að lifa í kallaheimi. Akkurat. It's a man's world, einhvern veginn. Líka bara, það fyndið og það krefur mann að hugsa pólitískt og það krefur mann að setja sig í spór hennar og það krefur mann að spegla sjálfa sig og sína eigin fordóma og það vekur upp alls konar spurningar þú veist að því maður þekkir þessar skvísur skilur og maður hefur síðar þú veist, mörgum sinnum áður og maður kannski dæmdi þar meira og var bara eitthvað, já, þú veist, maður upplifir fordóma gagnvart þeim og þú veist, og í gegnum verkið þá einhvern veginn það er bara svo gaman að lesa leikrit sem er bara, bæði hreyfir við hjartanu og maður, verður fyrir áhrifum og verður snortinn að því. Sem vantar ekkert upp á í þessu, á þess að við fyrir kannski að rekja atburðar það vantar ekkert upp á hvað þetta er hjartnægt. Nei, en þú veist, það er líka fyndið, skilur, sem er líka og þú veist, og maður situr eftir með alls konar spurningar og þú veist, það svona situr í manni og það er, ég held að sé alveg það sem að mér fannst þetta bara mjög vel skrifað. Já. Mér fannst það fyndið, mér leiddist ekki og það krafði mig alls konar spurningar og lét mig bara spegla sjálf, eða þú veist, ég speglaði sjálfa mig í henni og bara í mínum viðhorfum gagnvart svona skvísum og líka bara það sem hún lendir í er bara ótrúlega algengt skilur og bara fólk í kringum mig og þú veist vinkunum mínar og bara þú veist við höfum, þetta er mjög algeng reynsla þó að hennar sé mjög kannski fer hræðileg, hún er í öfgarnar eða þannig en ég held að margir tengja alveg við þennan karakter, þú veist, að einhverju leyti sko Þetta er ennstverk, myndi ég segja, frekar en rest. Velst. Velst, hann er velskur, sko, en þetta er ennskur, ég er svona, í Skotlandi er bara, þar voru ekki, landeigandastéttin. Þetta er svo inngróin stéttaskiptingarna og þetta er náttúrulega, hún kemur úr heimi sem að, ég man í gamla daga var eitthvað sem að sagði það að lágstéttin í Bretlandi myndi aldrei kaupa sér leðujakka, ef þú þóttu að efna á því, þau myndi alltaf kaupa sér leðulíkisjakka, því að það væri uppskapningsháttur að ganga ef þú væri á lágstéttinni, þetta er bara svona dæmi það, hvað skilin eru sko heftarleg og þarna fyrir neðan er fólk svona sem að lifir bara allt öðru menningu, allt öðru kultúr með allt öðra væntinga til lífsins og telur sér bara ekkert geta komist neitt, er bara lokað inn í þessu. Stundum finnst mér á Íslandi að þegar maður er að tala við fólk af ykkar kynslóð að það sjáu betur í gegnum stéttaskiptinguna meðal annars út á húsnæðismarkaði þess að það kemur í ljós að þeir sem hafa efni á að kaupa sér húsnæði eru þeir sem hafa stuðninga heiman en aðrir ekki, þannig að allt í afhjúpast bara stéttaskiptingi sem kannski fólk á mínum aldrei er miklu blindara fyrir af því að húsnæðiskerfi var ekki jafnt dikkaníst grimt þegar ég var yngri. Kunstin og ykkur er náttúrulega að flytja þetta yfir í Englandi er bara rosaleg hefð fyrir því að nota hreim og tungutak og eitthvað fleira til þess að aðgreina þú bara bang, veist alveg þetta er í þessari stétt. Við höfum svolítið talað um að hér, ég bæði talað um við Hallgrím Helgason sem er nú með gott tóneyra og á að geta gert þetta og líka við leikara sem að koma hingað að við getum tekið sem dæmi eins og Köttur og heitu blikkþæki sem skiptir máli, stéttin skiptir máli, það skiptir máli að tengdadóttirinn er ekki, tilheyrir ekki og er að reyna að krafsa sig upp, kannski með svipari stöðu og í Virginia. En þar er ekki, við eigum þetta ekki. Við eigum ekki þennan þennan mun á tungutaki. En mér fannst það svolítið hjá svona ykkur sko. Já. Já, og líka hvernig þetta er sagt sko. Já. Og það er svona, það sem maður þegar ég er að reyna að hlusta á þetta og ég er ekki með tóneyra, að þá er þetta ekki bara endilega orðin heldur, er þetta áherslur, hvað það eru í setningunum. Þannig að mér fannst þetta koma svona lágstétta stúlka út af svið. Og þetta var alveg bara ótrúlega allavega mikilvægt fyrir mér þegar við vorum að þýða og staðhæfa að
maður fengi ekki illt í lógíkina þú veist, ég myndi ekki finna þú veist, að þetta væri skrifað, þetta ætti að vera bara mjög þjált og ég held, okkur tókst bara held ég mjög vel, ég meina, maður geti alltaf haldið áfram að vinna þetta endalaust og ég var alveg skipt út orðið með mjög nálægt frumsýningu og þá var ég bara, getum við haft þetta bara svona núna, en já, en ég svo sammála með þessu að þú veist, á Bretlandi bara stéttaskiptingin bara integral í þeirra samfélagi og rótgróin í gegnum bara aldirnar, en þannig kannski ekki bara allir veit af því og einhvern eftir andmæla andmæli fólk en ég fann það sko kannski okkar kynslóð eitthvað aðeins meðvitaðar þetta, en ég fann þetta eiginlega mest sko þegar ég flutti til New York þá einhvern veginn var ég bara að þú veist að búa í New York og sjá bara það miklu meiri stéttaskipting og þú veist rasismi og alls konar að það var svo mikilvægur spegill fyrir mig að vera bara við erum rosalega einsleitt samfélag, við erum flest hámentuð eða þú veist með aðra menntunarstig skilur það ekki mikill munur og eitthvað svona og þú veist við upplifum okkur ekki sem rasista og eitthvað svona og ég svona það samt eða þú veist þá skildi ég hvað var mikið af einhverju svona okkar ímynd eða hvað við hugsum okkur sem þjóð í raun og veru ekki raunveruleikin, það bara svona eitthvað sem okkur langar til að halda við séum en það ekki satt það hefur ekki aðgengi að samfélaginu út af stéttastöðu ekki? Jú og þú veist og svo líka svona áhugavert hvernig fólk upplifir hvað hún lendir í, hvort þetta sé nú svolítið erfitt að tala þetta skilur, þetta bara og þú getur sjálfur sér kennt eða hvort það sé afleiðinga fyrir stöðu sem henni þröngvað í eða þetta bara að því hún byrja í Íslandi og hér við vont og eitthvað skilur, eða þetta því að það var ekki hlustað á hana eða var henni ekki veitt þá athygli sem hún þurfti að því að hún var svona klædd eða talaði svona eða leit svona út kallaði hún þetta yfir sig eða þú veist það mér finnst það líka svo mér finnst fólk túlka þetta mismunandi og mér finnst það kannski smá afhjúpandi hvað þið finnst þetta er náttúrulega þetta er bara eilíf diskussjón hver mér þetta að kenna þetta er eiginlega bara þráðurinn í öllum sko húmanisma sko fanginn svona grimmur af því að hann í lækjanum akkurat getur hann orðið eins og við ef við förum betur með hann og þetta er bara ég held að svona þessar spurningar eru meira álitar í dag heldur þegar það er bara verið að útskúfa alls konar fólk fyrir að bara fitt ekki inn og ég held að við séum á hraðarleið frá þessu sko og húmanisma það getur bara vel verið það er annað einmitt með þetta verk líka sem að þú veist að því að leikhús getur kennt manni svo margt þú veist, ef maður fyrir leikhús og þá maður eða bara leiklist yfir höfuð þú veist, þá maður að setja sig í spor einhvers annars og mest svona eins og í dag bara það er mikið ofbeldi í heiminum og svona og það er eins og það sé farið að minnka þetta að fólk hafi þetta að geta sko sett sig í spor einhvers annars og reynt að skilja samhygð að það sé svona svolítið búið að minnka og í þessu verki þá finnst mér þetta að vera smá pjúra verk til þess að styrkja þetta þú veist að setja einhvern karakter á svið sem að þú eiginlega frá byrjun pingu hatar eða þú veist, eða þolir ekki og svo eftir því sem álíður þú farð að vita meira manneskuna að þá sérðu hvaðan þetta sprettur og hvaðan þú veist, hvað þetta af hverju hún pirraði svona mikið og allt þetta og mér erst svona það var líka eitthvað sem að, þú veist, greip okkur með þetta verk Já, og líka bara, þú veist, ef maður hugsa bara, þú veist, til hversi leikhús, af hverju erum við að fara eitthvað í leikhús, af hverju erum við ekki bara að lesa bók eða horfa Netflix, skilur og hvers, þú veist, hvað hlutverk þjónar leikhús enn þann dag í dag og það er alltaf verið að lýsa yfir því að leikhúsi sín og loksist á eða þetta skiptir engum máli og eitthvað en það er eitthvað bara við okkur mannverðunar, við erum alltaf búin að vera með leikhús, við erum alltaf að segja hvort sögu og þú veist eins og
þú veist, þetta katharsis sem að er svo magnað, þú veist, og í grísku harmleikjarnum og eitthvað eins og þetta er byggt á þú veist, þá var leikhús það þjónaði sem svona bara þjóðfélags svona þjónusta að hérna Ödipus, hann lendir í alls konar vesinni og hann fer í gegnum alls konar, hann drepur pappa sinn og sangar hjá mömmu sinni og þú veist, hann fer í gegnum eitthvað alls konar vesin, svo við þurfum ekki að gera það. Að við getum fengið að spegla okkur í því sem að þau lenda í á sviði svo að við getum lært af því. Þannig að við þurfum ekki að endurtaka leikinn. Og það er kannski þetta sem að og maður fer í gegnum einhver svona kannski tilfinningalega hreinsun eða hvað sem hvernig svo sem ekki þýtt þetta en það sem að Þóri var að segja var ekki alveg þetta þú segir við getum lært og séð ykkur persónu að fara í gegnum það meðan þú leggja áherslu á því að við getum farið og séð þessa persónu sem að til ekki okkar heimi og náðu skilningi á henni þótt að við séum aðgrind frá henni og ég var að velta fyrir mér þegar þú varst að segja þetta að því að sumileit það galdur sýningarins hún kemur fram og er bara óþólandi og leiðileg og svo hægt og bítandi vinnur hún hjart okkar býst ég við þannig að eitthvað sem að við eigum í upphafi að hafa minna okkur á að hún er hann úr hópnum sem að þú ert vanur að vera að fordæma og kannski er best fyrir þá sem eru bara rétt fyrir ofan þetta lag að horfa á þetta því það er oft hannig að það fólk sem er rétt fyrir ofan örbrigðina að það fyrirlítur hana mest og því að bara getur ekki horst í augu við að þessi korter frá því að detta þarna niður og getur þá haft þannig það er ekki endilega víst að því ofan sem þú ferð séu meiri fordómar gagnvart lágstéttinni sko en það getur líka verið mjög grimmt bara tiltölulega í svona lögum þar fyrir ofan við þekkjum þetta bara á víða en ég held samt sko að þú veist ég var kannski ekkert mjög langt frá því sem hún var að segja að því að þú veist bara er að hérna ég er ekki að kljúa hópin sko. en sko bara þú veist hérna þessi saga hvetur mann til þess að líta í eigin barm og að þú veist eigin fordóma skilur þannig að þú veist sem að veitir ekki af núna því að það er eiginlega vandamálið og myndi bæta samfélagi mest ef að bara fólk myndi gangast við því að þú getur ekki búið í þessu samfélagi að þess að vera stútfull af fordómum sko. Já, eða penningum ég meina við erum öll hræsnarar við erum öll í alvörunni við þurfum ekki að vera sko. Nei, en ég meina maður segir stundum eitt og svo líður mann eitthvað annað og við erum alltaf í þú veist leikhús kannski getur ekki endilega breytt heiminum en það getur kannski hvatt mann til þess að með að byrja hjá mér þú veist, hvað get ég breytt bara inni hjá mér ég veit ekki mér fannst það og mér finnst það líka og þú veist, eins og með þetta verk ég meina einmitt, maður nú segi ég bara, maður svona pingu þólir ekki karakterin til að byrja með og hún er svolítið pirrandi og svona, þú veist hávær og eitthvað eða hefur gaman að henni eða maður hefur líka gaman að henni og allt þetta en sko, og svo þegar það sem er svo mikilvægt í þessu er að þú ert að þú vonandi þegar þú sér þetta að þú ferð í gegnum eitthvað, þú breytir svona, þegar þú ferð að skilja og horfa á fólk og reyna að skilja hvaðan það kemur eins og þegar fólk fær rödd sem ekki hafði það áður að þú allt í einu heyrir það að þetta eru manneskjur Akkurat, og þetta finnst mér svo mikilvægt og þetta verk er svo mikið það og líka bara leiklist yfir höfuð þú veist, þegar þú ferð í bíó og þú sérð einhvern karakter fara í gegnum eitthvað og þú samsama þig við persónuna og þú reynir einhvern veginn að skilja og þú skilur en þú tengir ekkert kannski við karakterinn eða myndir aldrei einhvern veginn vera vinur þessa karakters eða eitthvað að þá samt lærum við svona að þessi samhygð og svona að finna til með fólki og ekki að dæma fyrirfram sem að við gerum í þessu verki við erum látin dæma fyrirfram en það er verið að svona minna okkur á það að ekki vera svona dómhörð á fólk sem við þekkjum ekki og við vitum ekkert hvað hefur gengið í gegnum að reyna að mæta með skilning en mér, það er svona og samkennd en ef það væri þannig að fólk í þessari stöðu í samfélaginu sé sjaldan upp á sviði og ég hef svo sem haldið fram eitthvað hér sagði eftir mann að ef tökum bara svona fólki í mikilli örbrigð eins og öryrkjar að það er verið að hvetja það til þess að fara í leikhús þegar það fyrir leikhús að þá er eina skipti sem að sér sjálfa sig upp á sviði að þá er það kona sem er að svindla á bótunum
sem var verk sem var hérna og var sett í leikriti og í sjónvarp og gott ekki bíómynd líka. Akkurat. Það þegar að við birtust upp á sviðinu að þá það eins og þið sjáuð okkur en ekki eins og við erum. Og sömuleyti þetta verk sem að við birtust upp á sviðinu eins og við erum. Eða hvað? Vonandi. Já, ég held að við takist sko. Það ekki verið að hæðast að neinum. Nei, alls ekki bara. Við bara höldum gífilega mikið með henni. Já. En ég legg áherslu á þetta vegna þess að eitthvað krafturinn í þessu að þessi stelpa birtist upp á sviði sem hefur ekki bara verið upp á sviði ég veit það ekki. Nei, þú veist, við getum farið þú veist, ég nefndi þarna amerísku klassikina og eitthvað svona en svona undanfarið, þetta ekki meira og minna bara eitthvað svona millistætta fólk sem við erum alltaf að horfa á í öllum sögum? Jú, kannski. Það engin stjettir í íslenskri bíómyndum, sko. Það alltaf stjettir í frönsku bíómyndum írönskum bíómyndum, rúmönskum bíómyndum íslenskum bíómyndum, amerískum bara ekki stjettir. Ég bara ekki pælt í þessu. Þið eru náttúrulega með að setja upp sko stjettar verk. Já, akkurat. Einmitt. Ég hef ekki verið að skoða leikhúsið með þessu hérna, hvar eru það sem að mér finnst Gömlu Laxness uppfæslunum sko. Ég meina þar Ugla, hún þú veist og svo líka í Solku og svona það eru stjettir alltaf í heimslós og verður stjettin það en svona undanfærin 20-30 ár þá held ég að við sem að vera svolítið eins og Amerikanarnir sko, bara hafnaði þessu stjettir. En verki hérna sem að Jón Gnarr gerði hérna Súper, það var nú svolítið Var það hann í kjötbúðinni? Það var geggjaverk. Já, það var í kjötbúðinni. Mér fannst það æðislegt. En sko ég held að það sem að mér finnst Garri alveg gera vel að þú veist þó hann sé kallmaður að þá ekki hort í gegnum hérna þú veist þá hennar saga ekki endilega sögð í gegnum kallmannssögu skilur sem að þú veist og þetta verk mjög næsa því að þetta snýst hana og ég meina þó að sé hérna ástir og hérna strákavesen og eitthvað að þá þetta ekki, að því að þú veist eins og Bechtel-kvarðinn þar sem að strökt að mæla í sjónvarpi og bíó og hérna leikhúsi bara, þú veist, hvað þessar konur að tala, þú veist, það alltaf bara viðfang ástarinnar eða tala gæjana eða eru tvær konur að tala saman bara eitthvað annað heldur en kallmenn, þú veist, þetta verk snýst bara hann og allt sem hún lendir í, skilurðu. Við sjáum henn ekki með augum kallana, heldur frekar sjáum við kallana með hennar augum. Já. Sem svolítið skemmtilegt og það líka það sem kannski svona hressandi ég veit ekki, ég alveg sammála þetta allt mjög hressandi af því maður ekki manni líður eins og þetta sé pínu nýtt þó þetta ætti nú að vera, þú veist, þó þetta sé nú gömul saga og ný bara hérna, þú veist, í fikirna í Ális þetta alveg skilur, þetta mjög eldgömul saga einnig En skiptir hún máli að því að hún þess að dóttir hérna, hvað hétt hann Konungur Grikkja og hann fórnar henni, þetta svona Abraham og Ísaks saga, það kemur ekki fram held ég í hérna Ódysseifskviðu, þetta hérna í grískum hérna sögum að henni fórnað svo til fyrir góðan byr ykkar konu henni fórnað það? Sko nei, þetta náttúrulega svolítið öðruvísi sko. Hennar fórn kannski ekki alveg eins en fórn nú samt Já eða skilurðu hún segir það að fórna ykkur og við skuldum henni Já. Hún trúi því en svo spurning hvað fólki finnst sko. En það nefnilega svolítið mismunandi hvað áhörundur hafa þú veist, hvernig þeir túlka þetta já, þetta var nú bara slys eða þetta var henni að kenna því að hún drakk og var búin að þú veist, var byrlað þarna eitthvað í grasköku og þetta örugglega henni að kenna eða þetta spítalanum að kenna því að þau skildi hana eftir Hvað voru bara lögfræðingar í salnum? Nei, en þetta er líka eitthvað sem við þurftum að skoða. Hverjum þetta að kenna? Og hvað viljum við segja með þessu? Og hvernig viljum við hvað spurningar viljum við að fólk labbi út með? En það þú veist, ef fólk lappar út með spurningar þá ég hæstánað, sko. Þá líður mér eins og okkur að tekist vel til. En ef það þannig að fólk lappar út og segir, já, hérna, hún hefði nú getað staðið sér betur, hún í Fíkenia og þá hefði náttúrulega aldrei lent í þessu hún hefði alveg getað krafla sig út úr þessum aðstæðum það, að því ég nefndi húmanisman aðan sko. Það ekki húmanísk afstæða sko. Húmanísk afstæða svo að
vegna þess að hún þröng á þessar stöðu að þá hún að taka ákvarðanir sem eru kannski ef þú kemist út úr henni ekki lógiskar en í þessu stöðu sem hún þess vegna þurfum við að laga stöðunar til þess að hún geti tekið réttar ákvarðanir. Það svona húmaníska og sósíalíska afstæðan. En ef það virkilega þannig að fólk lappar út af sýningunum og segir, já, hún getur nú sjálfur sem hún kent, Hún hefur að drekka minna, hún hefur gert eitthvað við því, það nú við getum farið með upp á Vog. Já, einmitt. Nei, hún kannski bara einn staðara. Já, ef hann í fyrsta skipti, en ef hún hefur farið og dottið aftur og þá þarf hún að bíða í 9 mánuði eitthvað svona, en við kannast við þetta að sömuleyti ættum við að vera í að fara að ræða þetta þar sem að niðurstaðan ekki svo þetta var henni að kenna eða segja að þetta allt samfélaginu að kenna og hún þarf eiginlega ekkert að gera neitt vegna sem við sjáum hana en það svolítið klikku afstæða Já, en upplifir þú hvað fannst þér vera neðurstaðan? Mér finnst það segja bara meira en fólki sem að... Henni þröngvað í þessa stöðu og hefur fáar úrlausnir og svolítið háði að klifra einhvern veginn út úr þessu með því að finna einhvern aðeins skári gæja og eitthvað svona sem að þeir reynist þeirra bara á dröndusokkur sem að við hyggjum í dag sigur þessu. En hann var nú samt ekkert með mikil dröndusokkur, hann Kitty. Já, Kitty, já. Nei, Leo. Já, Leo, já. En það margir gæri þessi máli. En mér finnst það bara, þessi afstæða sem við erum að tala hvort hún sé húmanísk eða ekki, það er bara fyrir eftir þeim personum sem að horfa. Sem að sjá þetta. En ég myndi segja að verkið væri, bara klassískt húmanískt verk. Já, og ég held að, ég meina okkar afstæða við viljum að eitthvað ákveði gerist þegar fólk lappar út en það, við náttúrulega stjórnum því ekki, Nei. Hvernig, Er ég að segja ykkur eitt? Já. Að því ég með þennan dagskrárlið við rauðaborðið, það svolítið mikið fyrir leikhús, ég get ekki lagt það á neitt, þannig ég tek með mér svona ólíka gesti. Tek dóttir mína ef ég held að sé verið að fjalla eitthvað nálægt hennar kynslu því hún með rosalega fóbíu eitthvað leikhúsi, hefur leiðst þar mikið. Það er oft leiðilegt í leikhúsi. Það nefnilega getur verið rosalega. Ég get sammála, það oft leiðilegt. Ef það eitthvað verk sem bara fer yfir hausinn á þér og ekkert að raunverulega reyna að ná þér. Þess vegna fer ég með hana á verk sem að tengja svona hennar kynsluð. En í þessu tilfelli bauð ég Sönnu Magdalenu og við fórum saman á þetta. Af því að hún skrifaði fallega þetta á eftir og takti það sem við vorum að ræða á eftir á að hún náttúrulega alveg upp í fátækt það sem leikhúsmiði, ég held að kosta 4.000 og eitthvað í leikhús. Það var bara ekki boðið í, þannig að hún kom ekki úr æsku með mikið menningarkapital og hefur oft lent í því að leiðast í leikhúsi eða bara ekki náði, bara hvað er þetta. En hún var algjörlega slegin að þessu sýningu, en ég fannst það svo frábær. Það er svo gott að heyra. Þetta var bara stórkostleg leikhúsreynsla sem hún var fyrir. Manni þykir svo vænt það. Hún er alveg í Breiðholtinu. Hvað sér þau? Hún er alveg upp í Breiðholtinu. Hún er ekki drikkveld, hún Sanna Magdalena, en hún þekki kannski svona típuna. Ég held að við þekkjum mörg þessa típu einhver staðar, Já. Svona. En þetta er samt svo satt sem hún að segja, skilur þú veist, leikhúslæsi er eitthvað svona sem er kannski bæði meðfætt en líka lært og þú veist, það er bara ekkert endilega í boði fyrir alla að fara í leikhús. Og ekki endilega gefið að allir þurfa að fara eitthvað inn í eitthvað toppa í eitthvað leikhúslæsi til þess að geta horta á eitthvað Molière settan upp eins og var gert í gamla daga, ég meina þetta er bara fyrir örfáa. Já, ég er bara að segja, þarf maður að vera búin að fara í bókmyndafræði til að skilja þetta verk. Ég var alveg oft farið í leikhús og hugsa bara, hvað ég er heimsk, ég skil ekki neitt. Það er bara í alvörunni. En það er ekki leikur sem að mig langar að gera. Mig langar að búið til eitthvað leikur sem er satt og hefur áhrif og krefur mann að líta í einn barm og hreyfir við manni og maður fer í gegnum eitthvað með fólkinu sem maður sér á sviði og verður fyrir áhrifum að því. Það er leikur sem eitthvað sem að mig langar að gera. Þannig að... Og eitthvað leiti tókstu ykkur það. Já. En það er sambandið það, leikhúsið er sterkt. Eitt er fáum stöðum þar sem maður er að slökkva þessu sem að, ég held að fólk horfi meira á bíómyndir heima hjá sér og er þá bara með þetta í gangi og svona, ég geri það fyrir að googla eitthvað byttu, eitthvað auka persónu byttu, var hann ráðherra eitthvað þeir bara eitthvað sem er allt í lagi að horfa bara þú veist, að því að allt hefur mörg lög og svona en það er, mér minnst líka gott að vera í bíó þar sem maður bara situr og horfir en svo sé ég að ég var í daginn þá er að skoða, það er allir í símanum í bíónu en það er ekki leikur Nei. Þannig að þetta er kannski síðasti staður þar sem ég verða að vera í hóp
ég held að það skiptir máli, það öðruvísi upplifun að vera í hópa upplifninga, þú skynjar tilfinningu annara, þú skynjar það er sársauki í ykkar sýningu og þú finnur það á salnum og það er skemmtilega að hlæja með ykkur heldur en einn. Absolutt. Já. Og einhver leiti ég velta fyrir mig, ekki leikhúsið eiginlega bara besta tæki sem við höfum til þess að svona endurmeta hver við erum í samfélaginu, hvernig það er, skoða eigin fordóma, skoða okkur. Ég meina, Tiffi var að segja þetta daginn, Tyrfingur, vinnur okkar sem er leikskáld. Hefur skrifað leikrit. Já. Hann var bara, þetta er síðasta víð. Leikhús hefur aldrei verið mikilvægara en akkurat núna, af því það er enginn í símanum. Já. Og ég held að sé bara rosa margt til í því, sko. Og ég meina, ég veit alveg hvað, ég bara stundum leiðist mér bara of mikið að horfa sjónvarpið og ég þarf bara að vera annarkvort að skrolla eða prjóna eða gera bara eitthvað annað á meðan ég er að horfa eða þú veist, en í leikhúsi þá bara ef það er ekki leiðilegt ef mann leiðist samt í leikhúsi þá getur maður svona hort á fólkið sjá hvað það er upplegað ég gera það eitthvað hvort sem er sko ég finnst að vera ég horfi í kringum mig svona aðtöðu Já. Eða hugsaði bara þetta er æðisleg slökun fyrir mig Já, og líka sko það er stundum svo gaman að horfa einmitt að people watcha í leikhúsi að því að stundum skemmti fólk sér miklu betur heldur en ég sjálf og þá hef ég svo gaman að hvað þessi hefur gaman og þá er ég eitthvað, jú kannski bara er þetta meira gaman eða eitthvað en já en mér fannst til dæmis, þú veist, maður finnur það stundum á okkar sýningu að það er bara fólk heldur niður í sér andanum Já. Þú veist og svo bara það, þú veist og maður finnur alveg bara að þau anda með henni einhvern veginn í gegnum þetta og svo bara ég veit ekki það er svona, þetta er dramatíst það eru atburðir sem að eru bara þess virðið að gráta yfir sem að gera þarna og svo er þetta fyndið og svona Já Herðu, en þetta er afreg líka þetta er svona, þetta er ekki stuttur svona Texti? Nei Nei, þetta er ekki, stundum er einleikir bara klukktífi því að þetta er svo erfitt þetta er svolítið hlussa Það ekki? Þetta er svolítið mikið Já, jú, þetta er svolítið mikið Þetta er bara akrobatík að geta gert þetta Já Ég stundum veit ekki alveg hvernig maður gerir þetta eiginlega Nei, þetta er klukkutími og svona 1,5 kannski klukkutími og korter eða eitthvað Er þetta alls lengt? En jú, þú veist, ég mist alveg magna hvernig Þóri heldur þetta út og mann allan hann texta og við erum búin að fara í gegnum margar versjónir Já Þú veist, maður er búin að hreinsa þetta upp og eitthvað, já þetta er flott og svo heyrir maður það aftur og maður bara nei, þetta gengur ekki upp og hér þú veist, er ennþá of brest og maður finnur of mikið fyrir þessu og við þurfum að skerpa þessu En samt hef ég heyrt fólk sem sá því forsynduðu það sem að sá það og það upplifði að bara þetta væri bara komið sko, þetta bara aldrei séð jaft sko vel gert forsyndverk sko Já En þetta er eitthvað, þetta er vísbendingum það, maður getur alltaf gert betur sko og haldið áfram að Rúnar Guðbrands Rúnar Guðbrands, hann sagði þetta í mitt Já, hann var bara alltaf ekki orðið yfir leiknum sko og það sem að margir er að tala sko þetta er afrekjaður til það mikilvæg Takk Gerðu þetta ofbúrslega vel Það var gömmt ofbúrslega vel Þetta er vel gert og þetta er áríðandi og mikilvægt og það er svo þetta tala og þið að þetta sé mikilvægt verk og mikilvægt erindi það skín algjörlega í gegn og þess að það þarf maður líklega að skjóta inn sem ég skil ekki akkur að fólk er alltaf að gera á þess að kaffa er eitthvað annað það er svo að fólk sé alltaf svo hrætt við sko erindi verka Byrju, ég skil ekki að því að stundum eins og leikursfólk sé hrætt við að verkin hafi sko sterkt erindi þegar maður segir þetta alveg gríðarlega sterkt erindi og maður sér það á sýningunni það er en hins vegar kaffa er það ekkert sko listrænu hliðina þá kemur alltaf svona fólk réttlæta það sko En þú veist, þú ert að tala málefna leikhúsi. Ég kannast ekki alveg við verkina sem erindið er bara kaffar er allt saman og þau voru kannski sett upp 1970 eitthvað sem þau hefur ekki verið sett upp mýla. Já. Einmitt. Já, eða sko, það sem manni finnst kannski leiðilegast við það er þegar verið að predika onni mann einhverja eina skoðun. Eða manni eigi að líða. Hvenær er það eiginlega? Ég kannast ekki við það, sko. Ég hef alveg séð þannig leikhús. Já, ég hef líka séð svo leis. Já, eða þegar það er bara verið að bjóða manni upp á eitthvað svona
mjög bara Það er bara að segja manni hvernig mann á að líða. Já. Hvernig mann á að hugsa í staðan fyrir að bara Það er þetta grófasta sem ég séð í Já. reyndar ennþá held ég upp í Þjóðleikhúsi sem er Orgel Norði sem endar í 10 mínútna innræðu aðalpersonar út í sal sem svo segir manni nákvæmlega hvernig maður á að en trúlega mikið mér finnst það bara að passa við það verk Já. Það gerir það fyrir þetta verk Já, einmitt Talandi svona einleiki sem Já, einmitt Herðu, en þið fengu eitthvað styrk eða eitthvað? Jú, við fengum styrk Við fengum eitt frá Reykjavíkurborg sem að dekka svona plakatprentun og auglýsingakostnað Jú, aðeins meir en kom okkur líka á stað Já, kom okkur á stað og þú veist, það var alveg Þannig að uppsetningin er eiginlega bara gerð í utan dagskrár Já, í hjáverkum Og svo hérna er það vonast til þess að fá inn einhverja tekjur af bara sýningunni Já, alveg bara til að allavega koma út á sléttu Já Þeir eru búin að borga öllum hinum eða hvað? Við erum ekki búin að borga öllum hinum Við erum ekki búin að borga sjálf Þið fá ekki borgað fyrir en eftir 8. sýningu eða hvað? Vonandi Eitthvað svo leiðis Þetta er náttúrulega ekki snjallt kerfi En ég menna við eigum allavega þetta er atvinnusýning við fá þeir sem hún fær borgað og tæknimaðurinn fær borgað og svo reynum við að skrapa saman upp í laun þegar við klárum þetta Það gengur vel að selja miða Fyrir þýðingun og undirbúningin og allt það Já, og bara ljósa hönnun og hljóðhönnun og grafík og alls konar En þetta er áhætta sem maður tekur sko Já Þú veist, við vissum ekki að það myndi seljast upp til dæmis á fyrstu sýningarnar við settum bara 3 sýningar til að byrja með og svo bara, spurst út og svona ég sá það sko og mér grunaði þetta að vera gott verk og þá nefndi ég hvort ég geti komið bara reynslu og svona en við næðum kannski eitthvað smá sko, umfjöllun áður en þetta væri þegar maður sér ofta eru bara 3 sýningar sem er náttúrulega ótrúlega blóðugt ég farið í Tjarnarbíó núna bara skömmu tíma 3 og ég velt fyrir mér sko þessi salur sko er hann ekki alltaf, maður er ekki gott að hafa eitt svona kannski 60 manna sal Jú, það er einmitt, þau hafa nú sal 2 í Tjarnarbíó Þau hafa verið að sko tala það að búa til annan salatna við hliðina í portinu sem er náttúrulega bara ekki Það væri nú draumur Það væri draumur, en mér finnst það alveg vantar sko þú veist, það vantar svona lítið blackbox sal fyrir sjálfstæðu senuna Já, og líka það sem er bara sko. meiri nála því að þessi salur eru svolítið djúpur og há sko Þetta var náttúrulega, þú veist, eldgamall salur er búin til fyrir bíó sko þú veist, en ég meina öll svið hafa sína kosti og galla þú veist, það er bara þetta er frábært svið, það er rosa djúpt og hátt til loft svo vitt í veggja og það er hægt að breyta sætaröðin ef maður vill sko, það er hægt að færa þú veist það eru mjög margir kostir við Tjarnarbíó það er ekki fullkomið svið, ekki frekar heldur en stóra sviði, hvorki í Þjóðleikhúsinu í Borgó þannig ég er ekki að kvarta það sem ég var að velta fyrir mér að því að þegar fólk setur upp svona sýningu og þá það er hérna, ég held að sé þannig að ef þú gefur ljóðabók þá getur þú selt hana í svona 150 frankur sem kaupa hana þér og ef þú setur svona upp þá getur þú kannski fyllt hennar sal kannski einu sinni en ekki 3 þannig ég var eiginlega að velta fyrir mér á því að það eiginlega næst ekki að verða svona afspurnin sem að þarf að vera þegar eitthvað verk kemur þannig að það sé að sitja það upp í einhverju minni sal hægt og rólega þá það kemur ég var bara að velta það fyrir mér að því ég hef sitið það sem ég er alltaf svo hissa að hverju svona fáir hérna í leikhúsinu áttu ekki við mikla sýningu við með skipta sig uppselt í okkur næsta sýningu Já, ef við ættum að fengum að bæta við sýningum sem að gegja en hérna ég er bara að hugsa er þetta ekki kallað senan hvort að hún mætti ekki hafa svona fjölbreytilegri sali, þetta er sagt tónlistasinnar við erum með Eldborg en svo vantar okkur eiginlega nokkra 500 manna sali, 200 manna sali 50 manna sali og bara bari og algjörlega þú veist bara, nei bara í alvörunni skilur við bara eitthvað hvar byrja nýju hljómsveitinar núna að þú veist, það er ekkert place nema bara harpan til þess að vera, skilur það er ekki NASA, það er ekki þú veist, þetta er bara en jú, það má alveg bara heimfara þetta algjörlega yfir að hérna sjálfstæðu leikhúsinuna við höfum bara eitt leikhús þú veist, og það stendur bara á brauðfótum skilur og svo er tómarýmið sem er bara
algjört grín. En selja með að það er ekki klósett inn í húsinu. Það er ekki klósett og það er svona skúr. Ræfingarými. Skilur, jú, það væri algjört draumur að vera með eitt rými í viðbót sem væri minna og sem myndi henta betur svona sýningar sem þurfa mikla nánd og þú veist, þess vegna eru stórileikur sem líka með 3 mismunandi rými að því að verkin þurfa mismunandi hluti. Það verður ekki að fá hérna eitt sláturhús eins og á Egilsstöðum. Það er sko sturlaslega flott hús. Ertu búin að fara þangað? Nei. Það vantar eitt svo les hér ekki veika, það verður ekki ekki sko. Herðu, en til hamingju með sýningun ykkar, ég heyri það að hún fær hérna góð afspurn og ég get meldt með henni, þetta er bara eina betri sýningunum í vetur, það er bara þannig. Takk. Herðu, þakkir Þórey og Anna-María. Takk fyrir að hafa okkur. Takk fyrir að leyfa okkur að koma hingað. En við setjum hérna áfram og reynum að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Hjá komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Trúmál, það er eitthvað sem við ætlum aðeins að reyna að snerta á hérna allavega í dag og vonandi eitthvað næstu daga því að það hefur borið á því að kirkjusókn ungra drengja hefur aukist til muna að minnstu kosti samkvæmt fréttum RÚV. En hjá mér eru komin Inga Auðbjörg Strömland frá Siðmennt og Karl Héðinn hérna frá Dímat. Verið velkomin, þeir eru erindrekar eða pávar eða prestar? Takk, já, eitthvað slíkt, þú mátt kalla það sem við. Já, ég er formar. Já, fráfarandi formaður, Siðmenntar. Þú tilkynntir... Ég var alveg til í að vera svona dregi. Já, það er rosalega flott að vera dregi, já. Þú tilkynntir bara í gær, var það ekki, eða fyrradag, sem sagt, já, það að þú hefðist ekki gefa kost að þeirra á framsinn. Já, það hefur svo sem ekki verið neitt leyndamál. Ég tilkynnti það þegar ég bauð mig fram til endurkjörs fyrir 2 árum að þetta yrði mitt síðasta kjörtímabil, ég skoðst í bili. Ég ætlaði rauninni kannski bara að vera 2 kjörtímabil og vera 4 ár en svo fannst mér allt í lagi að sýna mér þá mildi að COVID hefði nú kannski haft alveg svona svolítið í grip í mína formannstí og sagði það þá á aðalfundi þannig að öll sem að mættu þangað þau vissu nú alveg af þessu, ég hef alveg sagt fólki frá þessu en ákvað svona að setja þetta út í atmosið helgina líka bara til að sjá hvort að myndi ekki ykkur bjóða sig fram þá. Akkurat. Karl, ertu búinn að fylgjast með umræðinu ungu drengina? Nei. Nú er þú ungur maður hjá Lífskoðunarfélagi. Það kirkjan sækir á. Þurfum við eitthvað að fara að spýta í lófana svona gagnvart ungdómnum? Já, það finnst mér. Mér finnst það eiginlega ekki endilega góða fréttir en þó getur maður ekki sagt endanlega allt með vissu alveg sko. Þú veist, ég meina kannski fara eitthvað gott úr því sem það er ekki að fá annar staðar. Ég meina, kirkjur og samkomustæðir hafa alveg þjónað góðu hlutverki í gegnum tíðina stundum þó auðvitað við í dialektískri efnishyggju við svona áttum okkur á kannski hlutverki skipulagðara trúarbragða í svona stétta átökum meðal annars og reyndar svona persónulega tel ég að þú veist, þú horfir á það sem Jesú skrifaði og sagði að það samræmist bara eiginlega ekki á neitt hátt skipulögu kirkjustarfi eins og við höfum þekkt alveg bara frá því að Konstantín, þú veist, setti niður fyrstu biblíuna en mér grunar samt að fólk sé að leita í eitthvað, það vantar eitthvað svona samfélag en mér finnst frekar miður ef það er að fara í kirkjuna frekar en að fara í Siðmennt eða Díamat eða eitthvað slíkt sko. Ég vona allavega að fólk sé ekki að fara að detta í eitthvað svona kreddu trúarbragða rugl hreinlega, ég menna, þú veist, við eigum að vera komin aðeins lengra með það, þú veist, það er þetta iðka trúarbröð og vera í samfélagi á þannig en gagnrýnin hugsun er gríðarlega mikilvæg. En hvers vegna teljið þið að ungi drengir séu að einmitt sækja í kirkjuna núna? Af hverju núna? Við sjáum náttúrulega bara svona ákveðna kannski sveiflu íhaldssemi í öllu samfélaginu, bæði innanlands og utan
og þetta getur verið þáttur í því en ég held að TikTok heyrismanni á þessari þáttagerð allavega að spili þarna frekar stórt hlutverk þeir eru allir að fylgja einhverjum svona trúarlegum áhrifavöldum og mér finnst alveg bara yndislegt ef að þeir finna þarna einhvern stað sem þeim finnst þeir tilheyra og þeir hafa eitthvað að gera fyrir vinahópin á sunnudagsmorgnum það hljómar alveg rosalega vel en það er svona kannski undirliggjandi smá tótt samt af kannski viðhorfum sem eru svona örlítið kreddukendari heldur en kannski hinn íslenska þjóðkirkja hefur málað sig upp fyrir svona síðustu árin sko. Ég sé ekki alveg að þetta muni halda áfram til lengdar yfir ykkur áratugi. Ég get ekki alveg séð að þróunin geti farið tilbaka á eitthvað mikið sko. Þjóðkirkjan eigi eftir að fá aftur tilbaka týndu sína Nei, mér datt ekki huga hinsegin réttindi gæti einhvern veginn slæta tilbaka þau hafa gert það, mér datt ekki huga það er svo margt sem að slæta Það er fyrir punktur, hver veit hvað gerist Nú ræddi ég þetta aðeins við úlingin á heimilinu og að því að ég var að velta þessu mikið fyrir mér hún vildi meina það þetta væri nú einmitt, þetta væri svolítið svona einangráður hópur og þessi félagskapur væri svona tilkomið vegna þess að þeir væri farnir aðhyllast einmitt þetta, þetta sem kallað tradwife, þeir ætla að fá sér traditional wife sem að bara eldar og þrýfur og þeir séu rauninni búinir að finna skjól inn í kirkjunni sem að áhugavert sérstaklega í ljósi þess að okkar nýji biskup er nú ekki beint svona engin tradwife hún er engin tradwife sko þannig að já, þetta er svona já, þetta er áhugavert allt saman sjáu þið fyrir ykkur að þið eigið eftir að fara í einhvers konar aðgerðir til þess að ná krökkunum sérstaklega sko það er fyrst að áhugin til staðar sko fyrst að það vantar þetta er náttúrulega kannski fæstir beinleis krakkar þetta eru ungir kallmenn svona á menntaskólaaldri og siðmyndir hefur í rauninni ekki mjög margt upp á að bjóða fyrir þennan hóp og ég sé ekki þetta endilega fyrir mér að það sé næsta stefnusgráin okkar að fara að þjónusta þennan hóp við eigum bara fullt í fangi með þá þjónustætti sem við erum að starfrækja sem eru þá fermingarnar og athafnirnar og svo bara innra félagsstarf en við bjóðum náttúrulega upp á eitthvað fyrir börn sko, sem annar hópur sem eru fermingafræðslan en svo fermingafræðsla er ekki sko, það fylgir henni ekki kannski beinleinis neins konar trúboð eða boðskapur að þú sért einhvern veginn betur hólpin innan siðmenntar heldur en einhvers staðar annars staðar það er aðalega bara svona mannréttinda og siðfræði fræðsla þannig að ég veit það ekki ég held að fókusin verði kannski meira á hluti eins og tilvistaráðgjöf sálgjastlu og slíkt hjá okkur en hver veit, ég verði ekki formaður eftir mánuð þannig að kannski þetta bara aðal takkja toppur sko Já, á vissan hátt að verða kannski mjög mikilvægt að ná til þessa hóps það er stundum talað að sé svona einmanna leika krísa hjá kallmönnum mörgum og þetta, þú veist, ef við horfum bara á reynum að horfa á, þú veist, orsakir þess sem er að gerast að þá er ykkur vanlegan hana, það er ykkur svona útskúfun og upplifun að maður sé ekki alveg partur af samfélaginu og kannski líka mikill vilji að finna einhverja meiningu í frekar meningslausum heim sem virðist ekki, þú veist, standa fyrir neitt, það er engin svona sterk gildi í gangi, það er bara, þú veist, framapot og svona mikil spilling sem er bersýnileg öllum augum, þannig að kannski eru menna að leita í einhverja svona staðfestu sko, en ég sé ekki alveg að það muni geta haldið sess, ég held bara að fólk geti ekki alveg farið tilbaka í það að trúa, þú veist, hér allavega á Íslandi, að fara að trúa svona svolítið bókstaflega og taka upp þessa hluti eins og þau voru áður. En þó eins og þú nefndir í Bandaríkjunum sjáum við mikið bakslæði þessu og mikið að fólki að verða alveg bara snældu, sko, þú veist, það er að taka þessa
1500 ára gamla texta og bara taka þeim bókstaflega, þú veist, og það ekki einu sinni eins og Chris Hedges sem blaðamaður í Bandaríkjunum og líka prestur reyndar og kemur svona úr vinstri kirkjunni í Bandaríkjunum sem eiginlega dauð núna, sko. Hann hefur farið og reynt að tala við svona hægra kristnaliðið í Bandaríkjunum sem þú veist, með þessa TV evangelicals, þú veist, allir í gulli, lúksus og engaþóttur og slíkt, sko. Og hann talaði við fólk þarna og þau eru að vitna í eitthvað svona eitt og eitt úr Biblíunni, en hann segir frá því að þú veist, þau hafa augljóslega ekki lesið Biblíuna, þau eru bara með, þú veist, þau eru búin að velja eitthvað svona ákveðna parta og eru bara að vitna í það, sko. Ég sé það ekki gerast hér, við erum ekki eins, þú veist, þetta er ekki eins slæmt ástand. En svona upp á félagslega aspektið, því að nú sko kirkja eða lífskoðunarfélag eða hvernig sem á það litið, það ákveðin vöntun á félagslegu einhverju svona tómstundaúrræði fyrir þennan hóp, þetta ungt fólk, hvað þetta, 16-20 ára, 24-25, eitthvað svo leið. Og nú virðist kirkjan vera búin að opna sína dyr, pláss fyrir önnur félög þarna, þú veist, eða hvernig getum við gert betur í þessum efnum og ég meina, af hverju þetta mikilvægt? Af hverju þurfum við að hittast? Já, síðferði mjög mikilvægt og samfélag gríðarlega mikilvægt og þú veist, það að verða meiri svona atómsvæðing, þú veist, einstaklingshyggja og við erum í tölvum og sittum í tölvunum og erum á samfélagsmiðlunum og almannarýmin eru kannski að verða færri eða ekki eins aðgengileg, þú veist, það er alltaf að borga eitthvað inn til þess að fara inn í eitthvað félagsrými, þannig að gera slíkt er hann góða og vonandi bara verður fjölbreytt í boði líka, það þarf að vera fjölbreytni, fólk alls konar, en það verður að vera eitthvað til staðar en líka bara þessi spilling og svona niðurrif og ekki svona skýr sameiginleg gildi, ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum aðeins að ræða og vinna í. Já, ég held að það sé auðvitað mikilvægt að tilheyra og það er ólíkt því sem að var í gamla daga, þá var ekki mikið framboð af neinum stöðum, þú bara fórst í kirkjuna eða svo fórst í Framsóknarflokkinn eða sjálfstæð og þú þarna varst bara með þínum og svo hittur fólki á Þorrablóti, sko. Núna er endalaust framboð og það er líka fyrir tilstilli internetins, það er svo auðvelt að koma á framfæri öllu sem að þú hefur upp á að bjóða og það er auðvitað alls konar, en það er ekki allt hjálplegt, það er ekki allir þessi vettvangar mjög hjálplegir og ég held að sko það geti komið fólk á óvart hvað það eru margir vettvangar eins og þessi sem múst að draga upp myndina af Bandaríkjunum, svona eldræður og slíkt, það er bara svolítið af svoleiðis trúfélögum á Íslandi sem eru starfandi en engin einhvern veginn kannski fylgist með eða veit og það er mjög merkilegt að horfa, það er hægt að skoða Reykjavík United og allt þetta á internetinu og svona, það er eitthvað veruleiki sem er mjög fjarri mér og ég held að þjóðkirkjan, sko miðað við þessi viðhorf sem að þessi drengir voru að lýsa er ekkert vissum að þjóðkirkjan verði endilega svona lokapunkturinn þeirra, þú veist, kynlíf fyrir hjónaband og eitthvað svona sem að Íslenska ríkiskirkjan er löngu hægt að tala þá finnst mér nú líklega að þeir færi sig þá í söfniðina sem eru ansi svona, strangari hugmyndafræði en auðvitað ætti sko framboðið af góðum stöðum til að tilheyra að ná til þessara ungu manna og við sjáum það bara að það er verið einhvern veginn að loka ungmennahúsum, það er verið að loka þeim helgar, akkurat þegar greinilega þessi þörfi til staðar og þannig að ríki og borg og bæir eru einhvern veginn kannski að draga í land með fallega jákvæða yfirstaði mjög undarlegt og þá frekar treysta á annars konar ríkisbatteri sem er þjóðkirkjan sem er samt einhvern veginn bara fyrir eina sneið af þjóðfélaginu, þannig að mista skrítin forgangsröðun, ég myndi frekar vilja sjá peningana í staðina sem eru fyrir alla. Já, þetta er einmitt að því að nú hefur þjóðkirkjan, nú hefur oft verið að talað aðskilna ríkis og kirkju og svona, telja að þetta muni hafa áhrif á það samtal bara einhverju, ég meina ef að hvað er þetta margir drengir? Já, svo er það, sko, það hefur ekki alveg fyllt sögu hversu margir, aukningin en hún einhver, við vorum nú að rýna hérna í einhverjar tölur frá því fyrra allavega, frá Siðmennt. Já, óbyrtar niðurstöður Siðmenntar sína meiri trúrækni, sem þetta er fleiri sem að velja að þau séu trúuð í þessum aldurshópi 18-29 ára heldur gerða það fyrir 5 árum síðan og það er merkilegt en ég get ekki greint það niður á kyn sem að vera mjög áhugavert en kannski geti komist að þeim upplýsingum
auðvitað mun kirkjan nota þetta sem sko röksemdafærslu fyrir því að fá frekari fjárútlát og þau hérna náttúrulega ræða mjög mikið sko leiðréttinga og sóknargjöldum að þeim samkvæmt þeirra mati einhvern veginn búið að ganga fram hjá þeim í mjög mörg ár hækkanir sem hefði átt að eiga sér stað og auðvitað munu tína þetta til en hvort að yfirvöld fara að forgasaða og þannig ég veit það ekki en við erum með íhaldsamari stjórnvöld eða íhaldsamara alþingi núna heldur en var fyrir kostningar þó að maður kannski deilum að stjórnvöldin sjálf hérna ríkisstjórnin sé það en það er bara mjög spennandi að fylgjast með mínum svona jafnöldurum sem ég tala við þá finnst mér eiginlega að flestir segjast vera sko trúaðir þannig en þau eru ekki kristinn eða múslimar eða hitt eða þetta en þau svona einhvern veginn trúa eitthvað skonar æðri mátt eða eitthvað finnst eitthvað að vera svona þú veist maður vonar að það haldist frekar en að verði eitthvað svona ein bein stefna og eitt trúabragð sem einhvern veginn nær yfir höndinni Ég náttúrulega bara hefur löngu náði yfir höndinni en ég er að meina í þessari þróun sem já, þú veist, öll mega bara trúa því sem þau vilja svo lengi sem að það skadar ekki önnur en það voru alveg elementi í þessum viðhorfum þessar unga drengja sem ég hef áhyggjur af Já, hvaða element nákvæmlega? Þeir mismunandi viðmælendur hérna voru alltaf að vitna í Jobsbók ég er engin sérstakur aðdáandi Jobsbókar þar er maður sem að Guð er einhvern veginn að testa og refsa í einhverju samkeppni við djöfulinn og hann einhvern veginn ákveður samt að styðja sinn Guð og þeir, ungu mennirnir svolítið lýstu allir þessu, já, og svo á maður bara að leggjast niður og láta labba yfir sig í samfélag þar sem mér líður eins og við höfum öll að standa upp og berjast og hérna mótmæla óréttlætunum, hvort sem það er fyrir okkur eða önnur sem að búa hérna á jörðinni eða náttúruna eða eitthvað slíkt þannig að kannski þau viðþorf og svona bara þessi íhaldssömu viðþorfum mér er alveg sama þó fólk vilja ekki stunda kynlíf fyrir hjónaband, það er bara allra hérna, eigin ákvarðanatökur réttur, en þegar það er komið af einhverju svona hérna eksternal lind þá er það einhvern veginn orðið pínu óþægilegt fyrir mér en þetta, þú veist, þegar þú segir Book of Job þá þetta með beint í hug bara Jordan Peterson kanadíska sálfræðingin sem hefur vakið mikla athygli að hann er ofta að vitna í eitthvað svona biblíusögur en svo þú veist margt eins og þessi saga Job að það er kannski, ef maður lítur á hana á jákvæðan hátt og þá, þú veist, og maður fer kannski í stóu spekina að þá, þú veist, væri þetta túlkaði kannski þannig að þú veist, átt að tilbeða Guð þinn eða fylgja þínum Guði, gera það sem er rétt stóu spekingandir myndu tala það þannig að gera það sem er rétt og það eru tvö gildiskerfi í raun, það er eitt sem er æðra og svo er annað sem er neðra og það væri til dæmis, þú veist, mér langar í Lamborghini þú veist, og það er í svona nummer 2 en nummer 1 er að ég þarf að sjá vel dóttir mína, þú veist, það er æðra gildismat þar, þú myndir ekki fórna dóttiðinni fyrir Lamborghini þú veist, ef þú ert að gera það þá ertu að svíkja eitthvað svona virkilega mikilvægt innra með og allan að góð túlkun á þessari sögu en ég myndi nú bara frekar fara í stóuspekina er svo einmitt að svona forgangsra á þennan hátt og hugsa hvað er mikilvægar en annað og þá kannski kemst að einhverju svona niðurstöðu að fara að átta þig á því að það er mjög mikilvægt að halda í sín eigin gildi og sitt eigið siðferði að svíkja ekki sitt eigið siðferði hugsa það svolítið út frá þínum forsendum að því að ef þú gerir það þá ertu að þú veist þá ertu að skaða sjálfa þig og þú verður eiginlega aldrei aftur samur ef þú ert svona að ganga virkilega gegn þínu eigin siðferðismati, svo maður náttúrulega deilum það hvað þitt siðferðismat er og hvort það sé alveg komið frá þér, nei það er aldrei þannig það er alltaf eitthvað í einhverju svona samtengingu við samfélagið og slíkt en það er margt í bara svona visku hefðum mannkynsins sem er hægt að læra mikið úr og það er engin ástæða sérstök finnst mér til þess að fara inn í einhver eina kirkju og halda einhver ein bók sem er öll svörin, það er bara alls ekki þannig Já, ég heldur betur Og er það kannski svona, það sem að ef þú segir okkur aðeins hérna Karl Hjeðin frá Díamant þetta eru lítil lífskoðunarfélag og hafið núna erindreka sem að gifta eða gefa saman fólk og skýra ef að
Það er komið, já. Hvað, segðu okkur aðeins frá. Díalektísk efnishyggja, þetta er eiginlega bara heimspekileg og lífsskoðun og afstaða að heiminum sem í raun byggir á kenningum Karl Marx og Friedrich Engels og í raun vísindalega afstaða líka til heimsins, efnishyggja, díalektísk efnishyggja og það eiginlega vísa til þess að við lítum svo á svona í grófum dráttum að efnislegur raunveruleikinn sé öfluri eða mikilvægur eða meiri áhrifamáttur á heiminn heldur en eitthvað svona huglegt eða hugsjónalegt eins og að tala um einhvern guð sem að búa til heiminn og reka áfram heiminn og við lítum svo frekar á að það sé efnisheimurinn sem í einhverju þróunarferli og að búa til heiminn í áframhaldandi þróunarferli og þróunarfræðin eða þróunarkenningin að koma fram bara á svipuðum tíma og Marx og Engels eru að leggja fram sínar kenningar svona díalektíska efnishyggju og þeir telja þær einmitt kenningar rýma ágætlega vel af því að þú ert með uppgötun þróunarferlisins eða þróunarkenninguna sem gengur út á það einmitt að þú ert með eitthvað lífverur og þær eru ákveðnu umhverfið er að breytast og það býr til ákveðna svona mótsagnir fyrir lífveruna að hún með nokkrar frumur í einhverju svona frumstæðu auga sem getur numið ljós en í raun ekki að nema nógu mikið ljós og margar þeirra að deyja út af því en sumar þróast og breytast þannig að þær geta numið meira ljós og það aðlagar þær betur að aðstæðanum og svo framvegis og mér finnst þetta nú ekki díalektísk efnishyggja, mér finnst það ekki útiloka pælingar svona hugarheiminn og mögulega eitthvað pælingar andarheiminn en svona díalektísk efnishyggja lítur svo á að það er efnið sem að búa til þær upplifanir það manns heilin sem að búa til þær upplifanir þó það sé kannski eitthvað merkilegt eða gott í andlegum upplifunum og ég held að bara margt í sálfræðinni sýnir að við hátt fram á það eru andlegar upplifanir sem við getum eiginlega bara framkallað og stundað og margar athafnir virðast snúast það og ná því fram og svo getur maður rætt hugleiðslu og ýmislegt en svo náttúrulega stór partur í díalektískri efnishyggju líka svona félagslega afstæðan til samfélagsins og hvernig samfélagið að þróast stéttaátök sem eru líka það eru mótsagnir og andstæður í stéttaátökunum og við trúum því að samfélagið líka eins og allt annað í þróunarlegu ferli. Hvernig er þetta frábrugðið siðmennt? Siðmennt, ég meina nú það er engin biblía í siðmennt. Hvað er eitthvað samsvörun með þessu sem að Kalli var að tala Já, þetta er fullt af samsvörun. Ég meina humanismi sem er svona lífskoðunni sem að siðmennt hverfist byggir á mörgu hinu sama, þessi félagslega afstæða sem hann var að lýsa að láta sig fólk varða og sína hummingjusemi og tillitssemi gagnvart náttúrunni og slíkt en byggir á þessari svona skynsemi og gagnrýnu hugsun sem að felur í sér að við svona horfum á heiminn með vísindin að vopni en samt líka skapandi augun þannig að ég held að við hefum mjög margt sameiginlegt Við gerum það Akkur eru þið þá ekki bara í saman félaginu? Við erum marxistar hérna, við erum sósalistar. Já, það er meiri pólitísku umfræði kannski hjá Díamant. Við svona, þú getur verið á hvar sem á pólitíska rófinu til þess að vera í siðmennt. En já, svo slagsegið því svo er. Og við náttúrulega lítum svo að félagshyggjan snýst það að við stöndum með alþýðu fólks og við teljum að þú veist, frá og eins og Engels og þeir lögðu þetta niður á þessinu tíma, mjög framsæknir hugmyndasmiðir og fræðimenn, bæði í efnahagsfræðum og mannfræði og Karl Marx var náttúrulega sjálfur humanisti á fyrra árum en þú veist að frá bara upphafi siðmenningar eða þegar landbúnaðarbyltingin að byrja úr því verða til stéttir og það var ekki eitthvað sem var til áður í mannkynssögunni
og það megnið af mannkynssögunni, þú veist, ef að mannkynið 200 ára gamalt eða eitthvað slíkt, siðmenningar eru bara 10.000 ára gamlar og þetta svona einsýn sem Engels kannski leggur fram sérstaklega sjálfur og hann talar í bók sem heitir upprunni fjölskyldunar ríkisins og svona engaeignar, þá vil að meina að þú veist, svona náttúrulegt viðmót ef þetta að tala slíkt hjá mannkyninu, þú veist, hvernig við þróumst allan að lengst af, að við erum meila lífverur sem hannar til þess að vera í litlum samfélögum, eða hannar, þú veist, urðum til þess að vera í litlum samfélögum, þar sem ríkir svona ákveðin frumstæður kommunismi, eins og hann talaði að því að þú veist, það eru kannski fólkin í ættbálknum sem, þú veist, í hærri stöðu en aðrir og meira hlustað á og eru svona leiðtogar eða eitthvað hannig, en það ekki, þú veist, einhver hópur af fólki sem að bara dóminera annan hóp af fólki, þú veist, það ekki eitthvað sem verður til fyrir en þú komið með landbúnaðinn og siðmenninguna og svona skipulega í kringu það og það byrjar að vera svona og svo, þú veist, greinaði þetta og útskýra hvernig þetta alveg gríðar stór og mikilvægur partur í þróun mannkynssögunar og við erum ennþá í því ferli og teljum að, þú veist, ágreiningurinn sem skapast út af þessari svona út af þessari andstæði eða þannig, mótsögnum, að það sé svona lítill partur af mannkyninu sem að samfélaginu sem að hefur stjórnina og að arðræna megnið, að það muni leiða af sér bara spennu sem ýtir undir baráttu frá lægri stéttunum sem mun gefa þeim meiri völd og meiri auð og meiri jöfnuð yfir tíma og Marx leggur þannig fram þetta kemur bæði fram í kommunistaávarpinu og fleiri ritum þar sem að þeir spá fyrir það að það verði kommunist samfélagi í framtíðinni þar sem að ekki stétta ágreiningur lengur og í raun þá hverfur ríkið upp og eins og Marx talaði að þá verður bara svona frjáls samskipti sjálfstæðara framleiðenda eitthvað svoleiðis en það náttúrulega það eiginlega svona fjarstæðukennd framtíðar hugmynd. En nú saga kirkjunnar auðvitað, hún mjög samofin þessari stéttabaróttu spillingu og kúgun, ég meina hún hefur náttúrulega verið til hún hefur reyndar ekki verið til á Íslandi nema bara í 1000 ár þegar þú talar 10.000 ára aftur í tíman en sjáuð þið einhverja stefnubreytingu, ég meina, þú veist, jú, það auðvitað komin svona frjálslindari prestur og eitthvað svona hjá þjóðkirkjunni okkar sjálfri, beinleinis treystu við kirkjunni fyrir því að taka inn þetta unga leitandi fólk, eru þau einhvern veginn svona, eða eru við kannski bara að fara að stýra þeim aftur þá í einhvern svona íhaldsamari farveg, eða hvernig sjáuð þið fyrir ykkur hlutverk kirkjunnar svona í framtíðinni? Þessir ungu menn hljóta hafa sjálfsákvörðunar rétt til að ganga inn í hvaða tilbeiðsluhús sem þeir vilja ganga inn í og ég held að þjóðkirkjan geti alveg verið góður griðastaður ef þau ná almennilega til þeirra en þannig ég ætla ekki að segja ég vantreysti kirkjunni fyrir þessum ungu mönnum en hvort að þeir muni akkurat leita það en það ekki mitt að ákveða held ég. Já, svona minnskilning, nú get ég stuðað einhverja kristna en eftir því sem maður heyrt Jesús segja þá var hann eiginlega bara kommunisti, þú veist, og það eitt sem mormónar hafa rétt fyrir sér, finnst mér, þegar þeir hafa komið og bankað upp að mér, að þeir segja, þú veist að... Hleypur þeir inn? Já, kannski of næs, en nei, þeir eru fínir oft, þú veist segja alveg... Nei, ekki mér heldur. Meiri komið heimsók, ég vil að horfa. Þeir segja þetta bara leið og eiginlega fyrsta kirkjan á stofnuð og þá var hann stofnuð í, þú veist, trúvilla. Að hún ekki samræmi við boðskap Jesú Krist og ég held það verði bara eiginlega að teljast rétt að því að Jesú talaði alltaf gegn ríkisvaldinu mikið til, þú veist, hann talaði gegn því að við værum að kúa aðra, hann talaði fyrir því að við myndum alltaf hugsa vel okkar minnstu bræður og það sem þú gerir við okkar minnsta bróðir það að gera við mig Jesú, þú veist, og þannig en maður veit ekki hvað þessir ungur strákar sem fara inn í þetta, ég vona að þeir taki boðskapinn nærri sér og rækti kærleikann og slíkt og hugsa þá sem minnst mega sín en ef þeir eru að hlusta mikið á Jordan Peterson og svona, þá það því miður ekki líklegt, sko.
og Jordan Peterson, já, þú komst inn á það hérna, hann þessi sálfræðingur hérna sem að fór mikinn hérna fyrir nokkrum árum síðan með svolítið svona harðlínu karlmennsku að hægri sinnaðan svona bara hérna, já, málflutning í rauninni sko, já, við hérna og eitthvað sem að verið svo hafa einhvern veginn svona undið upp á sig á samskiptamiðlum eru ég meina ef við tölum vinstra megin og hérna og svo líka bara önnur trúfélög og lífsskoðunarfélög sko, eru þau virka á TikTok? Nú bara veit ég það hreinlega ekki. Díamant, nei, við erum ekki virka á TikTok ennþá. Nei, það eitthvað lítið hérna með en kannski einhver einstakir athafnastjórar en það þá kannski mest úr heimi athafnaþjónustunnar. Þjóðkirkjan á sína fulltrúar ekki sér að Sindri á eitthvað á TikTok, búin að vera lengi og óháðisöfnun og alltaf hress. Það gott fólk náttúrulega alls staðar og oft þetta bara þess hvað verður úr þessu það svolítið fólki sem þarna og menningin sem einhvern veginn myndast en maður hefur áhyggjur af þessari auknu íhaldsemi og þessum náttúrulega Trump og svona dót sko og þú veist Peterson bara sionisti, skilur hann elskar Netanyahu og svona og þar eru hermenn, þú veist, hjá hersetiliði Ísrael sem eru þú veist, með þess sína sitt trúareit í rassvasanum og meðan þeir fremja ódæðisverkin og réttlæta það með einhverjum 1600 ára gamlum kreddum, skilur þetta bara klikkun. En hvað hérna fyrir ungt fólk sem að hlustar á samstöðuna, mjög margt ungt fólk hérna hvar getur þau fundið ykkur? Ef þau langar til þess að ef þau hafa áhuga á að ganga í lífsskoðunarfélag, hvað getur þau gert? Það getur náttúrulega öll gengi í lífsskoðunarfélag með því að uppfæra skráningunum sinna hjá Þjóðskrá. Það er mjög undarlegt að ríkið haldi skrá utanum lífsskoðunum fólks og bókstaflega varhugavert en þannig kerfið sem við búum við í dag sem ég vona að verði nú kannski afnumið innan skams, innan fárra áratuga. En það er sem sagt hægt að skrá sig til dæmis í Siðmennt í gegnum það en svo líka bara hægt að skrá sig í Siðmennt í gegnum vefsíðun okkar og borga það aðildagjöld í staðinn. Og við erum með ýmsa félagslega viðburði. Við erum með Siðmenntarþing núna 1. mars þar sem við ætlum að vera með húmanist bókmenntaspjall Bjarni Snæbjörnsson ætlar að lesa upp úr sinni ævisögu Hóp Knútsson ætlar að lesa upp úr óútgefin ævisögu sinni Bragi Páll ætlar að lesa upp úr einhverjum bókmenntum sínum sem hann hefur skrifað og Linda Vilhjáms að lesa upp ljóð og svo verðum við með málþing tilhjóðsráðgjöf eða sálgæslu af því að sálgæslan sem í boði í dag til dæmis innan Landspítalans en eingörðu kristileg og okkur finnst það bagalegt þannig að við ætlum að tala það og svo verður æsispennandi aðalfundir þar sem við kjósum nýjan formann og ásatuðum kvöldið þannig að þetta væri góður staður til að byrja í Siðmennt á. Já, þetta er greinlega tíminn. Spennandi. Díamant.is hjá okkur. Við erum líka með Facebook síðu og Facebook hóp sem þetta sækjum að koma inn í og einmitt það er hægt að skrá sig í Díamant og þá fáum við þessi sóknargjöld og við nýtum þau nú aðalega bara í að styrkja einhverja svona hagsmunabaráttu eða góðgerastarf og erum aðalfund líka 15. feb, allir velkomnir að kíkja og sjá hvort þeir líst vel á þetta en við höldum líka úti svona fræðslu dagskrá og erum með það sem við köllum dialektiskar stundir þar sem við fáum fólk til þess að koma og segja okkur frá hinni og þessu oft tengt stéttabaráttunni. Nú síðast vorum við með Sólveig Önnu að segja okkur frá baráttu Eflingar. Spennandi. Það er bara margt í búði greinlega. Inga Strömland og Karl Héðinn, þakka ykkur kærlega fyrir að koma og hérna, já svona aðeins velta steinum þessa nýju þróun og meðal unga fólksins okkar. Takk fyrir búðið, lifi kærleikurinn. Já, ég held að halleluja. Allir tekið undir það. Tókið við því að það eru meira hér handa við auglýsingar. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þá er komið að svona leikhúsumfjöldun okkar sem er náttúrulega yfirleitt eitthvað miklu meira heldur umfjöldunum til þeirra sýningar og það á við núna því að í Tjarnarbíói eru komnir gestir frá Vestfjörðum. Elvar Logi Hannesson leikari kemur þar með að sína uppfærslu á Arisman sem þú erum bókina þarna fyrir fram að þig eftir Tapio Kovukari sem að
vakti athygli og margir hafa lesið og þetta Spánverja vín. Já, þetta Baskamorðin. Já, Baskamorðin. Sunniva Elvarsdóttir, dóttir þín hérna, hún bjóð til búninga. Já. Ekki konaðin sem að leikstýrir það? Jú, þetta svona fjölskyldu fyrir. Þetta heimilisinn. Já. Þannig að þú ert alin upp í leikhúsi föðurins, sem það sem að hann fer, þar leikhúsið. Já. Það ekki tiltekið staður. En að því þetta fjallar hérna svona atburði í Íslandssögunni sem eru bæði áhugaverðir í sjálfu sér en það er líka áhugaverð svona hvernig hugmyndir okkar hvað gerðist hefur þróast í gennum tíðina. Þá hef ég fengið hingað Ólínu Kjerúlf Þorvarðardóttur sem þjóðfræðingur. Þjóðfræðingur, eftir það, já. Og Héðinn Birnir Ásbjörnsson sem hótelhaldari en formaður Baskaseturs. Já, það er vestur frá Norður ströndum, það sem að raunir þessara umtöluðu Baska hófust þegar að skipið að fórust í október 1615. Bara eiginlega beint fyrir utan eldhúsgluggan minn sem ég alveg upp og þar að leiðandi hefur þetta mál verið mér hugleiki síðan ég var táningur sko. En byrjum á einleiknum. Elvar. Af hverju valdur þetta? Sko, það var nú þannig þegar ég las þessa bók, hún kom út Sigurður Karlsson leikari þýddana, því hann það bjó samtið þetta á finnsku og ég las hana, ég heldur hún hafi komið út 2012, það ekki rétt á íslensku og heitlaðist alveg af hennu og var reyndar mjög sjokkeraður því að ég kannaðist nú ekki svo mikið við þetta úr þeim sögubóku sem ég hef lesið, þessa atburði og var svona, ég bara að þetta væri virkilega að þetta hafi gjörst og ég þekkti Tapio aðeins því hann var smíðakennari á Ísafirði og náði sér þar í konu sem frá Ísafirði, Huldu Leifs dóttur og þannig ég sendi honum bara tölvupóst 2012 þegar ég var búin að lesa bókina og jafna mig eigum ekki að gera leikrit og Tapio svaraði það finnst mér líka eins og hans háttur og hló með og þetta hefur tekið þennan tíma við frumsýndum 2024 í fyrra á söguslóðum í Djúpuvík þar sem hefur verið að setja upp Baskasetur og svo fórum við bara í leikhúsið okkar í Haukadal í Dýrafirði og sýndum þetta þar vikulega allt síðasta sumar. Fyrir gestu gangandi. Já. Og það sem sögulegt við þessa atburði og ég þess vegna skil ég að Elvar hafi þurft að jafna sig eftir lesturinn. Það sem sögulegt við þessa atburði það. Þetta eina skjalfesta þekkta fjöldamorðið sem átt hefur sér stað á Íslandi og þetta fjöldamorð sem framið að tilstuðlan valdsmanns sem var sýslumaður Ari Magnússon sýslumaður í Ögri á þeim tíma að hann sem sagt safnar 50 manna liði til þess að uppræta þennan hóp baskneskra skipbrotsmanna sem að höfðu brotið skip sín í Reykjafirði á hvalveiðimenn og það voru 83 menn sem að lifðu af þennan skipskaða í Reykjafirði. 3 drukknuðu, 83 komast af og þetta bjargalausir eða bjargalitlir menn, skipreika sem komnir, þeir fá villumeldingu að það sé skúta í Leirufirði, í Dynjanda í Leirufirði sem þeir geti notað, Haffær skúta, hún reyndist það nú ekki þegar tilkom. Þannig að þeir skipta sér upp í 2 hópa og fara af stað bara í leit að björgum og samskiptum við landsmenn til þess að lifa af þennan vetur sem framundan var. Og Ari Ögri hafði náttúrulega áður átt mikil samskipti við Baskana og hann hafði meiri sér talið að hann hafi selt þeim veiðileyfi sem hann fram í leikritinu. Já, sem að í raun og veru hann mátti alls ekki gera. Þannig að þegar kongur lætur lesa konungsbréf á Alþingi þarna sumarið áður og árétta verslunarbannið við útlendinga, þá Ari kominn beinlínis í vondmál og hann þarf eiginlega að uppræta þennan flokk manna
Til þess að koma ekki fram að hann hefði átt við Já, til þess að náttúrulega bjarga heiðri sínum og sýslumannstöðu. Nákvæmlega. Þannig að þetta eru gríðarlega sögulegir atburður, svo náttúrulega atgangurinn sem á sér stað þegar aðförin þeir eru drepnir þarna alveg fjöldi manns bæði í Æðey og Sandeyri í Ísafjarðardjúpi og líka í Dýrafirði, þar var gerð aðför að þeim líka. Fjallaskaga. Og hvernig, það er bara svo áhugavert að velta því fyrir sér, hvernig er hægt að fá 50 bændur til að vinna annað eins ódæðisverk? Kannski ef að skissóslæninir eru að drepa rollur setja matur. Já, það eru nú alveg áhöld það hvort að það hafi verið svo fjandsamleg samskipti við landsmenn almennt. En hitt er víst að þeir reyndar, þegar þeim var neitað vistir eins og í verslunarbúðum, þá brutust þeir inn og tóku það sem þeir þurftu. Þeir höfðu náttúrulega ákveðið neyðarrétti þess, en svo voru ýmsir sem áttu bara við góð samskipti. Og þetta er nú svona, hvernig á að bregðast við þegar maður í nauðum kemur og leitar bjarga, hver hefur réttinn til að segja nei, og ef samskiptin gangi ekki upp, hver er þá neyðarréttur? Þetta er rýma við nútíman, hvað eigum við að bjarga fólki sem er í vanda, eigum við ekki bara hugsa fyrst okkur sjálf og bjarga kannski þeim þegar við erum alveg öruggum að hafa nóg. Það sömuleyti talar þetta inn í samtíma. Já, það taldi Ari í Ögri að mesta kosti árið 1615 en eru það sjónarmið sem við viljum við hafa í dag, það er svo önnur saga. Heiði, þú ert strandamaður, ekki? Jú. Þetta eru þínir menn sem að drápu vaskana. Nei, það fer nú eftir því hvernig horfur á það. Ég ætla að spyrja það, hvernig var í héraði? Er þetta lifandi saga? Fyrir mér var það náttúrulega, ég er náttúrulega smitasta bakteríunni þegar Bjarni Einarsson fornleifafræðingur kemur í eina af sínum mörgum ferðum til þess að leita skipana eða flakana og ég náttúrulega svona slóst í för með þeim og var rauninni undantekningarlaust hluti bara af þeirra gengi svona þegar þeir komu, en það náttúrulega var langt á milli og illa fjármagnað en svona ævintýri svona í lok vinnu ársins hjá þessum mjög svo góða fornleifafræðingi. En síðan þá hefur þessi saga verið mér ansi hugleikin. Ég man eftir því að ég vann til dæmis verkefni í Finnbogastaðaskóla þetta. Bara því að ég mátti velja mér það og gerði það á sínum tíma. En það var ekkit endilega allra manna orðið neitt, þessi tiltekna tragedía, En þú talar samskiptin, það er eiginlega ekkert sem bendir til þess að þessi samskipti Baska og Íslendinga hafi verið neitt annað en jákvæð. Og það má rekja því meiri sér gegnum þessu orðasöfn sem eru til hérna niður í Árnastofnun. Já, þá er þetta að tala bara almennt og yfir Já, ég meina Baskar voru meðvitaðan það að þeir kæmu ekki vel fram við Íslendinga, þá getur þeir ekki gengið af sínum landstöðum óspilltum að ári liðnu. Þannig að þú veist, öll samskipti við Íslendinga var jákvæð og það voru þeirra hagsmunir að halda þeim góðum og tryggja góða verslun og góð samskipti. Þannig að þessi tragedí að þeir voru drepnir hérna eins og hundar er náttúrulega algjörlega takti við allt, Það er eins og djöfullin sjálfur hafi stjórnað þarna för vegna þess að svo segja annálar að nóttina sem daginn eða nóttina sem að þeir gera aðförina þarna í Æðey og Sandeyri, þá hafi gengið yfir Ísafjarðardjúp það mesta þrumu veður í manna minnum. Þannig að það er eins og loftið hafi sjálft verið rafmagnað og atgangurinn síðan hvernig farið þeim í líkin og hvernig Magnús Prúði, sonur Ara í Ögri, 16 ára gamalli látin ganga á milli með byssuna og ganga svo frá þeim endanlega að lokum, að verki loknu. Þetta er eins og bara hrikaleg legasaga, en þetta gerðist. En það sem gerist það bara out of the blue eins og maðurinn segi. Það gerist náttúrulega ekki. Það byggir náttúrulega á þessum fyrri samskiptum Ara í Ögri við þessa menn og hans persónulegu hagsmuni af því að þeir séu ekki til frásagnar það. Gagnvart kóngi þá þarf hann að verja æru sín og heiður, stöðu. En þá kemur náttúrulega vandræða breytan inn í dæmi og það er Jón Guðmundsson lærði sem ég segja sé fyrsti blaðamaður á Íslandi, fyrsti rannsóknarblaðamaðurinn á Íslandi og uppljóstrarinn vegna þess að hann skrifar
sanna frásögu af spænskra manna skipbrotum og slægi. Hann skrifar söguna út frá sínum sjónarhóli. Þá höfðu embættismenn í héraði og á Vestfjörðum sameinast sko sögu Ara í Ögri, hans útgáfu, að þetta hefðu verið óbótamenn sem væru réttræpir, sem að væru að brjóta á landsmönnum. En í augum Jóns lærða var þetta allt önnur saga. Þetta var bara morð á skipreika bjargarlausum mönnum sem var meinað bjargir. Og þá náttúrulega lendir Jón lærði í því að vera ofsóttur af hérashöfðingjum og verða eiginlega útlægur í sínu eigin landi. Og þetta kostaði hann eiginlega lífið, þó hann lifði langa ævi, vegna þess að þetta kostaði hans sko stöðu í samfélaginu. Og þú leikur hann? Já, hildarlega vel. Já, það er hérna... Þar kemur Elvar til sögunar. Það er náttúrulega alltaf svona spurning í svona einleikjum hvernig á að segja söguna, það sem er bara einn leikari til staðar. En við ákveðum það við Tabjó, við unnum nú svona leikirina sama þó hann einu svona aðal heiðurinn að henni og hann setur niður allan texta að það væru þeir tveir sko sem að mætast og segja söguna, sem Jón lærði og svo Ari. Og áhörundur eiginlega settir í það hlutverk að vera svona kviðdómendur sko. Þannig að það var svona sú aðferð sem við ákveðum að nota að vera að gera þetta á marga aðra vegu sko, en þetta var það sem við duttum niður á og svo var þetta nú þannig, hann náttúrulega býr í Finnlandi, þannig að hann var að skrifa og senda okkur einu blaðsíðu og við prófum þær svona jafnóðum og hvernig það myndi leikast og þannig heldum við áfram, þannig að við enduðum með fullbúið handrit á endanum. Og sjónarhornið er náttúrulega mest frá Jóni? Já. Segja að Ari sé aukapersóna? Já, það er nú það. Hann svona kemur og skiptir sér af svona af og til og tekur svona sín æðisköst og sérstaklega þegar að skipbrotið verður, eins og Ólína nefnir, að þá var þetta að við nefnum það þarna strax í byrjun verksins að hann hafi selt þeim veiðileyfi fyrir 500 silfurpenninga til að leyfi til að veiða hvali sumsi og taka rekavið sem það vantaði náttúrulega líka því þeir voru ekki að fiska eftir kjötunu heldur ljósinu sko. Og þá þetta glæpasaga, þá er þetta yfirhalning. Já. Að verða að breyða yfir glæp. Algjörlega. Og þá, eins og við þekkjum úr sögunni, þá er það oft stærri glæpir sem frambir til þess að hilma yfir. Já, algjörlega sko, einhvern veginn. Þetta er mjög svona sérstætt, eins og hér var að ég myndi að nefna að þá var til svona sérstætt tungumál mjög fljótlega og það var til svona þessi skiptimarkaður eins og var mjög mikið, eins og í Haukadal, það sem leikhúsið okkar þar voru franski sjómenn sem að komu í 200 ár og þá var til sérstök Haukadals franska og þá var sagt til dæmis Franci Biscuit fyrir Votaling og svo var gjarnan rétt upp svona kannski 3 fingur og þá þýtti hvað fætti margar kekskökur sko fyrir Votalingin eða vettlingin og þetta var sama með baskana, það var til bara sérstætt tungumál og þau gáttu tala saman. Það vekur líka athygli í þessum ritum að það er ekki bara viðskipta tungumál, heldur líka flimtingar og djókar sko. Já. Og þú veist, menn er að segja hvorum öðrum til syndana í setningum. Það er að segja, þú veist, í svona djóki. Það er svona, það er mjög áhugavert að horfa á það að menn hafa ekkit verið eitthvað alltaf voðalega alvarlegir, heldur voru menn að einmitt að segja mönnum að halda kjafti og eitthvað svona og þetta sé og dýrt og þetta sé svona og eitthvað á þessu hrógnamáli sem var búið til sko. Þetta er allt, þessi stór hluti af þessum ritum bara, þetta er ekki orðabækur, orðasöfn. En svo var það nefnilega til, það var til basknest orðasafn. Já, akkurat. Sem það var Jón lærði sem tók það saman. Þannig að þetta var, þetta voru raunveruleg menningalega áhrif. Við erum að glæpa svo hérna. Elvar, þú ert að leika þessa meðal annars Ara. Er það þannig að hann til þess að komist ekki upp að einhverjir skipsbrotsmenn fara að segja að þeir hafi keypt af hann veiðileyfi að það réttlæti það að hann telur eðlilegt að drepa nokkra tugi manna? Já, svo verðist vera, hann skundar hann beint í Súðavíkur
sem hún kallar til þings og það leggur hann þetta bara fyrir þingheim og segir að þeir séu bara óalandi og óferjandi og það sé alveg ljóst hvað muni gerast. Það eru allar enskar og danskar duggur farnar sem að voru þarna líka að fiska og einmitt þessi skúta þarna sem var ekki neitt sem að þeir bentuðum á að þeir ætti að fara eftir þarna í Leirufirði og þannig að hann notar það svona líka sem stuðning í þessu máli að sko haustið er langt komið og nú kemur veturinn og þá munu þessi bara hvalveiðimenn, þeir munu bara verða reifurum og þeir munu bara ganga hús úr húsi og reka fólki mitt og hann gerir þetta svolítið sem hann svona þannig svona fílum við fyrirbyggjandi aðgerðir. Já, svolítið sko og fær svona einhvern veginn þannig og bendir nú á þarna í mitt með afa sinn sem að hollendingar sko rændu og það hafi mitt verið sko þessi reyfarar sko og þetta er alveg sama með baskana eru alveg eins og þessi hollendingar og það gerir út á svona útlendingar. Já, gerir það algjörlega sko. Og þetta er skipulög glæpast það sem er framöndan. Já, bara klassísk sko, þetta er klassík að þú teiknar upp mynd, þú býrð til óvinn, teiknar upp mynd af honum og telur fólki trúum að því stafi ógn. Það er einhver aðsteðjandi ógn í formi útlendingsins, aðkomumannsins, þetta er utanakomandi ógn. Og þetta sáum við náttúrulega bara aftur og aftur. Þetta sáum við svo bara nokkrum áratugum seinna í galdraofsóknunum sem gengu yfir Ísland og Evrópu og svo hefum við þetta séð þetta bara aftur og aftur við í McCarthyismannum í Bandaríkjónum og í gyðingaofsóknunum, í ýmsu sem áttu við sér stað síðustu áratugi og í ýmsu sem að Bandaríkjaforseti nýkjörinn er núna að láta sér munn fara útlendinga og aðstæðjandi ógnir. Þeir éta gæludýr, segir hann. Þeir éta gæludýrin ykkar, passið ykkur. Þetta er hættulegt fólk. Þetta er bara lögmálið sem er að verki. En Ari veit betur, en hann ætlar að þakka niður í þessum röddum til þess að verja heiður sinn og æru og ég menna menn hafa drepið fyrir minna það. Það er mjög grimt dýr sem er að verjast að vera afhjúpaður. En hvernig fekk hann 50 bændur með sér? Það er næsta spurning sko. Já, urður bara vitlausir í þrumuverinu, var þeim heitið verðlaunum. Hann hótaði að reka á af löndum sín. Já, hann gerði eitthvað, hann beitti þeim þá einhverjum þrýstingi. Leigulegar stóru hluta og ríkið átti jarðirnar að einhverju leiti og það náttúrulega það var skelfilegast af öllu það að vera reknir af jörðum sem þeir höfðu ræktað í kannski áratugi af því að það var raunveruleg ógn og þeir gerðu það þegar sem að þeir lentu upp á kant við. Svo eru ykkur áhöld það hvort hann hafi ekki jafnvel heitið þeim verklaunum sem hann stóð svo ekki við ekki öllum tilvikum allavega. Þeir voru hótað ef þú hlýðir ekki yfirvaldinu þá getur þú haft bara verra af og það við þekkjum það nú úr Maðkísóni að það er þetta að búa til svoleiðis umhverfi ef að þetta er lögmætt að þá fremja menn ódæði innan blessunar. Þetta er náttúrulega úr lausu lofti gripið vegna þess að þetta voru náttúrulega veiðimenn, þetta voru mjög færi sjófærendur og baskarnir og þeir hefðu í sjálfum sér geta haft ofan í sig bara á fiskveiðum að stórum hluta yfir veturinn ef þeir hefðu haft tækifæri til. Það er að segja að því að þeir björguðust á léttabátunum, tjalúbabátunum, skuttlabátunum sem þeir eru eftir skepnum og þeir eru á því fyrir horn og yfir Jökulfirði. En óttin við að fólk komi og éta okkur út af gaddinum, það er bara út allt í Íslandsugunni. Já. Og þú talaður áðan að ég er strandamaður og allt í lagi. Það fóru samt alveg eins og hvað maður að segja, það fóru alveg strax að stað hvernig var þetta þessu svona orrómur í sveitinni og söður strandir, en síðan tóku þeir bara ákvörðum að róa í burtu Meinarðu hvort við getum delt þeim á milli bæja? Já, það var raunverulega skiptaðum upp og taka þá að sér og að því að menn verða líka að setja sig í spor Íslendinga að fyrir 400 og eitthvað árum síðan og þá var bara til þessi matur menn voru ekkert að sækja neitt mikið annað út af nýmeti eftir að vetrarhörkurnar hófust En þeir hefðu náttúrulega fengið vinnukraft á móti unga spræka menn
En Ari í Ögri virðist hafa lagst gegn því að þeim yrði skipt á bæina sko, sem kom til greina og svo bætist við það náttúrulega Spánverji að baskarnir sjálfur þeir eru þegar farnir að gera sig sjálfberga, þeir eru að verka hval á Sandeyri þegar ráðist að þeim. Þannig að sko, og hefðu jafnvel verið aflögufærir, jafnvel sko, fyrir sveitungana. Hver áttu hvalinn? Það sjóra ekki hvalir? Þeir voru hvalveiði, menn höfðu leyfi til að sko veiða, höfðu verið... Það var ekki reki? Nei, þeir höfðu veitt hennar hval. Ég svona því að ég heyri að það ekki stemming fyrir Ara hérna við borðið. Ég tek að fram að Ari forfæðir minn, sko, ég komin í beinanlegg frá honum, þannig að mér hann nú skildur, en það nú líka kannski þess vegna sem þetta skapraunar mér. Ég ætla aðeins að því að með að geta okkur út á gattinn, að það bíómynd í Bíóparadís sem er írsk mynd, en það íslensku leikstjóri sem gerist þarna fyrir vestan. Heitir The Damned, sem fjallar einmitt erlenda sjómenn, seglskip sem ferst og það ákvörðun sett í einhverju svona verstuð fyrir eitthvað heldur en að þetta ekki bær að þau ákveða að bjarga þeim ekki og berja þau niður þegar þau reyna að sækja. Það þarf ekkert að leita neitt mikið bara lengra heldur en bara á 4. og 3. áratug síðustu aldar, bara það byrj sem pabbi að fæðast og þá þurftu menn alveg að skipuleggja komandi vetur sko. Þannig að þú veist á þessum tíma þarna fyrir 400 árum síðan eða eitthvað, þetta var alveg stórt mál að sjá fyrir 83 mönnum og þetta var alveg sko, þetta hefði verið svona samfélagslegt mál sem allt samfélag í Ísland hefði þurft að takast á við. Þetta hefði ekki bara rauninni komið Vestfirðingum við, heldur hefði mögulega þurft að dreifa þeim alveg suður í Snæfellsnes eða jafnvel lengra í Borgarfjörðin. Sko. Þetta rýma líka við umræðu dagsins að innflytjendur hér og flóttafólk séu að éta okkur út á gattinn, að við séum þessu að taka örorku lífeyrin af örorkjunum okkar og eitthvað fleira. Og yfirfylla sjúkrahúsin og yfirfylla öll þjónustu rými og ástæðan heilbrigðisvandinn sé orðin því að kenna það sé orðin svo mikið af útlendingum í landinu og svo framvegis og svo framvegis. En ekki hinu að við höfum trassað að byggja upp inn við því. Sko. Þannig að Ari hefur kannski ekki þurft að búið þetta til, hann að spila inn á ótta sem að landlægur. Og magnar upp þann ótta sko. Já, og er svo sem ekki sér íslenskur sko. Menn lendu nú í kröpum dansi, það er nú alveg vitað sem sagt viðveru baska í Noregi, en það er engar heimildir til það. Menn lendu bara kant við og þar, þeir þóttu kræfir og sérstaklega til kvenna, en það er engar heimildir til, það var bara kerfisbundið haldið niðri. En það sem að ég hef tekið út, ég er náttúrulega ekki beint fræðimaður en ég er að vera hansi fróður í þessum málum. En það sem að mér finnst eiginlega merkilegast í allir þessar sögu og auðvitað byrjaði verkefnið mitt eða okkar á því að horfa á vígin sem slík eingöngu, en síðan breyttist það í meðförum mínum að skrifa allar þessu umsóknir úr styrki. En sko það fór yfir í það að maður horfði á sko fyrir 400 árum síðan hvaða siglingatæki voru til þá. Og baskar í Evrópu voru framúrskarandi skipasmiðir. Framúrskarandi sjófarendur. Til dæmis hefði Kristófer Kólumbus ekkit fundið Ameríku nema með baskneskri áhöfn og baskneskum skipum. The Spanish Armada sem réðist á Bretland og Írland back in the day var skipað nánast böskum eingöngu og baskneskum skipum sem voru ekkit endilega búin til hernaðar. Þar að leiðandi voru þeir alveg mörg árin í lífið. Þannig að það sem að mér finnst rauninni merkilegast í þessu öllu saman, þegar maður horfir á og auðvitað tragedían eitt, en það að leggja stað í ferðalag frá norður Spáni. Ég að fara ásti mín út á sjó. Ég sé þið eftir 3 ár. Af því að þá eru við búin að fylla skipið og þá koma tilbaka. Og hafa ekkert í höndunum hana sigstand og þekking og kunnáttu sem að menn höfðu aflað sér mann frá manni og fara á einhverja ekki eyju en bara upp í Norður-Atlantshafið og þar ertu bara upp á því komin og þetta finnst mér stórmerkilegt. Þetta bara eins og yfirgefa jörðin og fara til
Tungsins. Á þeim tíma það. Já. Og þetta finnst mér rauninni, og það rauninni orðið svona stefið í sýningun okkar í Baskasetrinu, það er þessi mannlegu samskipti, en ekki síst að horfa á sérkunnáttu Baska og sko menningu þeirra, að því að hún er ekkert skild spænsku menningunni. Ef þú hlustar allir baskneska tónlist, þá er hún miklu líkari bara ljótu hálfvitunum okkar, skilur við, sem að spila svona fólk, skotið, djók, það er aðalega sungið einmitt sjóferðir, konur og vín, en ekkert uppstrílað gítarspil eins og á Spáni, sko. Þannig að þeir reyna að halda sinni menningu eins hreinn og hægt en þeir eru náttúrulega að kaffarast, sko. Þeir eru bara til 2 milljónir með frönsku mælandi Baskunum, sko. Ég veit ekki hvort að þegar maður kemur til Baskalands og þá áttar maður svo einu að það er ekkert svo mikið að innflytja þar. Og það, ég veit ekki hvort að það er einleið til þess að átta sig á því að það er engin búð opinn, sko, á kvöldin. Það er ekkert svona corner shop eins og Reykjavíkur eru fulla sem að yfirleitt er alltaf rekið af innflytjendum. En það er samt maður verður varfið það í Baskalandi hvað eru fáir innflytjendur. En í til dæmis San Sebastian sem sagt, eru svona corner shops það sem að þú getur keypt þetta sér basneska pinchó sem er svona brauð og basneska rétti og ég bara mæli fyrir því alla Íslendinga að fara þangað vegna þess að þetta er þvílík snild af mat og matargerð sem að þeir byggja á náttúrulega bara, og þá eru að tala ansjósur sko kjöt alls konar, þetta er eitthvað sem maður leggur sér ekkert alla jafnandi munns en þarna kemur að þetta er bara alveg svakalega gott og er alveg svona sér náttúrulega skilt. Basknesku matur er mjög góður, ég held að sé hlutastlega hvergi sko fleiri Michelin-staðir heldur en í Baskalandi við fólksfjölda og þessi uppstíg rís spænskrar matagerðarlistar er að mörguleiti basnesk. Þetta er kunna sigla, kunna smíða skip, komu hingað og gátu veitt á Íslands ströndum sem að við gátum ekki. Já, höfðu mannskap og kunnáttu og skip sem að við höfðum ekki. Þannig að sko við höfðum margt að græða á samskiptum bæði við baskana og frakkana og englendingana. Þetta voru okkar samskipti við umheimin á þeim tíma, þarna fyrr á öldum. Og það vill oft gleymast sko í okkar út frá okkar sjónarhóli á 21. öld sko, að Íslendinga voru í glettilega miklum samskiptum við umheiminn. Við vorum ekki eins einangruð og við teljum okkur hafa verið. Á 18. og 19. öld þá var sko Arnarfjörðurinn og Patreksfjörðurinn. Þessi firðir voru mastra skóar sem fylltu firðina. Þetta voru erlendar duggur, enskar, franskar og svo framvegis sko. Þannig að við vorum í samskiptum og Séra Páll Björnsson í Selárdal til dæmis, prófastur í Selárdal, hann var í beinum samskiptum við breska vísindafélagið og sko í gegnum þessi tengsl meðal annars. Þannig að við áttum okkur ekki alltaf á því hvernig staðan var. Og þegar menn voru í þessum samskiptum þá komu gripir og verkþekking og annað. Við höfum að vísa ekki miklar heimildir það í hver ríkum mæli það var, en það komu samt, það urðu áhrif. Bæði tungumála áhrif og verkþekking og hlutir og gripir, sko. Það er gengt þessum stað sem að talið að skipin hafi farið niður í Reykjafirðinu var verslunarstaðurinn Kúvíkur. Já, til dæmis. Sem að náttúrulega eða vitað verslun þar síðan á 12. öld og mögulega einn af, ef ekki elsti verslunarstaður bara á Íslandi sem kom alltaf bara og alltaf sett upp bækistöð sko á sömurinn, svo á endanum var það bara verslunarstaður og það máli segja að tilgátan við það að þeir voru að leita inn í Reykjafjörðina þeir flækjast þarna undan ís og vondu veðri, hafísinn brýtur skipið niður á endanum en þeir þekktu fjörðin. Þess vegna fara þar hann inn og þeir voru mjög líklega með bækistöð aðeins. Hún er að koma ár eftir ár og alltaf með bækistöð á sama stað og svo framvegis sko. En verkið eins og heyrir Elvar, þá erum við að svona vísa til ýmislegt sem að tengist umræðu dagsins. Ertu að segja gamla sögu eða ertu að tala inn í okkar samtíma? Það er bara góð spurning. Það er mér finnst hún nefnilega eiga gífurlegt erindi og svona það
því ég nú svona ekkert mjög brætt gæi sko, þá vissi ég það nú ekki áður en ég byrjaði en svo fór ég... Það er mjög brætt gæjar sem segir þetta en svo var ég allt í einu farin að og finnst það bara sjálfum og hef líka bara fundið á áhörundum að og kannski ekki síst svona kannski þeim sem hafa svona vestfirska taug að fólk svona þetta kemur svolítið við gaunin á okkur öllum og ég fer alltaf að háskæla bæði á sýningunni og þar svona svolítið svona átak á innleggslu og gottan sko. Má ég nota tækifæri að hlaupa hérna inn og segja hvað það er skemmtileg sýning? Hvað hún er vel gerð? Ég nefnilega fór að sjá hana í vetur og Elvar er einn á sviðinu allan tíman, búningarnir frábærir eða búningurinn á honum og við var nú gaman að heyra aðeins hvernig þú hugsaðir það. Það væri virkilega gaman að heyra það. En þarna líka þegar hann er að skipta yfir úr einum karakter í annan og svona senda okkur fram og tilbaka. Þetta er bara virkilega vel gert og þetta var virkilega góð kvöldstund. Hann setur upp ýmsa hatta eða hann setur upp einn hatt. Já, með hatt, setur upp hatt sko. Og svo bara hvernig sögunni eru gerð skil í gegnum þetta eintal sem er alveg frábært. Svona áður en að var þetta búningana, en þessi saga, finnst þér hún á hún erindin í okkar tíma umfram það, þú veist að við höfum öll gott að því að þekkja söguna. Talar þetta inn í samtíman? Já, ég held að það sé alveg og bara ennþá meira í dag, bara núna í janúar 2025 heldur nokkuð tíman með það sem er í gangi beggja vegna okkar svo í Þýskalandi og Bandaríkjunum ég held að það sé algjörlega og mér sýnist á öllu að hún er svolítið svona að stíga upp núna þessi saga og er að fá athygli frá fleiri stöðum bara allt í einu farin að sjá eitthvað hana Jón Kalman og fleira þannig en áður en að pappi sagði mér frá þessu, ég hafði aldrei heyrt þetta og ég hef verið að segja fólki í kringum mig frá á mínum aldri, það kannast enginn við þetta. Þið hefðuð átt að lesa Árbók Ferðafélags Íslands 2017 sem heitir Við djúpi blátt sem undirrituð skrifaði. Þar er góður kapli þetta skal segja þér. Þetta vantar náttúrulega bara í kennslu. En þá bók þarf að kenna náttúrulega bara í grunnskólanum og Ísafirði. Já, sérstaklega á Vestfjörðum. Sína eigin sögur. Já. Finnst ykkur skrítið að það er eitt fjöldamorð á Íslandi og við bara sleppum að segja frá því. Finnst ykkur það skrítið? Það er náttúrulega, það er bara óásættanlegt í raun og veru. Ég vil bara ekki heyra þetta. Ég hef nú að taka upp aðeins svona hanskan, nú er ég búin að vera eftir við opnaðum í júní í fyrra að þá er ég ætla að fara daglega gegnum Vestmiðuna og segja sögu Vestmiðunar og það sem við erum að gera þarna og svo enda ég alltaf þarna og núna erum við ekki að þiggja neitt gjald sem sagt inn í þetta en ég held að svona 80% af fólki yfir 50 hefur heyrt baska vín. Þú veist, ég veit alveg að þetta er fjær yngra fólki sko en það er alveg rétt þú veist, ég segi það oft sko við þurfum að vita og þekkja sögu okkar Íslendingar svona almennt til þess að við getum lært af því sem var rangt gert og það sem var rétt gert í fortíðinni til þess að rauninni átt okkur á hvert við erum að fara og þetta er bara meðal annars einn af þeim þáttum að ef við þekkjum ekki þessa sögu þá getum við ekki forðast að eitthvað svona endurtæki sig og það er einmitt það sem að þetta snýst að verkið sem að við erum búin að vera að fjalla hérna er tekundir með þér Ólína að þetta er sem sagt framúrskarandi vel gert hjá þeim fjölskyldunni og ég held að við verðum rauninni að bara eiginlega fjölmenna öll þjóðin á þetta til þess að átt okkur alveg á þessari tilteknu sögu og rauninni mögulega hvað við getum forðast í svona nær umhverfi okkar sko. Og líka bara til að læra einmitt að bera kennsl á atburði í uppsiglingu eins og við sjáum kannski núna bara í heimsmálunum, það er eitt og annað í uppsiglingu sem að geti talað við þessa atburði og líka það er náttúrulega sko að átta sig á sögunni og átta sig á því að sko okkar, það sem við sjáum í dag, nú hefur byggð hnignað mikið á Vestfjörðum undanfarna áratugi, hún er að vísa aðeins í sókn aftur núna út af vaxandi ferðaþjónustu, en þá hættir okkur til að halda þarna við Ísafjarðardjúp hafa alltaf verið bara eitthvað örreiti streifbíli, sem það var náttúrulega ekki. Ísafjörður og Ísafjarðardjúp var í alþjóðlegum tengslum og samskiptum á þessum tíma
Ásgeirsverslun var stærsta verslun landsins, það var beint siglingasamband við Kaupmannahöfn. Þú veist, þetta tímarnir fyrir 21. öld voru að mörgu leyti allt öðruvísi og sko afstæðurnar einhvern veginn í samfélaginu voru bara allt öðruvísi heldur við áttum okkur á og það svolítið hollt að gera sér grein fyrir því. Vestfirði voru matarkista sko. Vestfirði voru matarkista og þarna voru auðmenn og ríkir höfðingjar, héraðsríkir höfðingjar sem höfðu sko afgerandi áhrif bæði innansvæðis og utan. Ari Ögri var einn af þeim en svo voru náttúrulega fleiri. Ja, í móðuharðindunum þá var ekki fólks flótti til höfuborgarsvæðinsins, heldur voru fólks flótti til Vestfjarða og til Austfjarða. Það er nú heldur betur snúist við. Það er svolítið snúist við, já. En það er bara öllum hollt og Íslendingum líka bara að gera sig grein fyrir því, þú veist. Hvernig voru byggða aðstæður í landinu áður en þessi litla sena myndaðist sem við horfum út frá í dag, sko. Hörðu Sunneva, þú þarft að semja búning. Já. Í eitthvað tiltekinn tíma eða eitthvað sem að áhverju gætu haldið að væri gamalt eða hvað er það? Já, það er náttúrulega alltaf mikið samtal á milli allra sem að koma að verkinu. Já, bara við eldursporið. Já, við eldursporið. En þú byrjar kannski ekki heima lengur. Nei, ég er ekki lengur. En þú er alveg svið fyrir þetta? Já. Og við byrjum svona að því að Jón lærði aðal svona karakterin sem við sjáum mest á sviði að þá byrjuðum við á að skoða sem sagt þessa fræðamenn í Fraklandi og Norðurspáni hvernig þeir klæddust á þessum tíma og vildum svona koma með það inn í búningin hans en gera hann á sama tíma svona alþýðilegri bara vegna tengsla, bara vegna Íslands það voru ekki sömu efni eins og voru þarna úti það var ekkert fínt þannig og síðan eins og maður gerir mjög oft með einleiki og þegar einhver er að leika marga karaktera þá eru auka leikmunir til þess að færa sig yfir í Ari og Ögri eins og þá erum við með hattinn, við erum með byssuna og þá erum við mamma Marsibil Kristdóttir að vinna það saman og síðan það sem að mér finnst mjög mikilvægt í fatahönnun, nú er ég menntaði fatahönnur og er mikill umhverfisinni og en þetta er annar mest mengandi iðnar á jörðinni. Þannig að ég vil alltaf nota eitthvað endurunnið og þarna, núna fekk ég jakkaföt sem hefur verið notað í aðra sýningu sem var einmitt sýnd í Tjarnarbíó og voru þar notið í svona backdrop og voru ónýtt vegna þess hvernig þau voru notið þar og ég púslaði saman þarna þrennum jökkum sem höfðu verið ónýttir og þeir voru allir efnin í þessum jakkafötum voru þau sem hafa verið talin svona lower class jakkaföta efni. Það er þessi grái litur, það eru köflurnar en svona, já, giftum það saman í síðan formið og munstrið sem að var hjá þessum fræðimönnum þarna í Baskalandi og þar í kring. Þannig að það var svona, já, svolítið hvernig þetta flokkaði. Og síðan Svo verður sögur allstaðar það getur spurt um einhvern jakka það er bara stór saga á baku Já Ég hef mikið stúderað herrafatnað í mínu námi og svo núna í gegnum komedíuleikhúsi þá hef ég verið bara að vinna með svona perióduverk og við erum alltaf að vinna með einhverju sögu maður er ekki með fullkomið skáldarleyfi maður þarf að bera virðingu fyrir sögunni og persónunni þannig að það er líka og sögurskilningi áhorfenda. Við gerum einmitt líka samanburð á klæðaburði á reyndar svona efri stjættum, Baska og Íslendinga á einu skiltinni í sýningunni. Það er skemmtilegur búningur þeirra Baska, hann er mjög litaglaður og í þeirri stúdíu komst við að því að baskneski jólasveinninn er kona. Ekkert klædd öðruvísi heldur en konan á myndinni og það er verið að bera saman hana bara svart og hvít Íslands megin og svo rautt og grænt og hvít rauninni bara þjóðlitur þeirra. Þannig að baskarnir eru með svona einhverja jóladís. Já, ef ég skil þetta rétt sko. Það er mjög áhugavert sko.
Herru, Jón lærði, hann, þetta hafði mikil áhrif á hann að segja frá þessu og sagtist af landibrott. Já. En hvað með Ara? Honum farnaðist vel. Já, Ari hélt sinni stöðu enda Og fékk bara hann eftirlaun. sitt fram svona að mestu og var auðvitað stuttur af helstu höfðingjum og málsmetandi mönnum í kringum hann, efri stéttin bara stutti hann. Ólafur á Söndum, það annars ágæta skáld, orti nú meðar annars til stuðnings Ara í Ögri, agalegt að lesa það, finnst mér, en það er önnur saga. En Það var maður muni ekki eftir að það var eitthvað krá nýri bæ sem að það skýrði eftir hann. Ari Ögri, já. En aftur á móti fór verð fyrir Jóni lærða, Jón lærði var náttúrulega sennilega sérlundaður maður, hann hefur kannski verið á rófinu, myndum við kannski segja í dag. Mjög áhugasamur, mjög mikill náttúruskoðari, hann var listasmiður, hann var mjög haghentur, svo var hann fékk fljótlega á sig galdra orð vegna þess að hann var fjölkunnugur í ýmsum skilningi. Hann var mikill náttúruskoðari, hann skrifaði bækur Íslands aðskiljanlegu náttúrur og þá flett hann einu laginu af öðru af fyrirbærunum sem hann var að skoða. Hann teiknaði þau, lýsti þeim í útliti, lýsti eiginleikum þeirra og anda og sál. Þannig að hann var alltaf að skoða hvert fyrirbæri bara að innanverðu og utanverðu. Það var mjög merkilegt, það er áhugavert að sjá hvernig hann fjallar hluti. Hann, þegar hann síðan býtur það í sig, hann verði að segja sannleikan þetta mál. Þá náttúrulega kallar hann yfir sig óvild Ara í Ögri og Ari, hann telur sér svo ógnað af honum að hann flýr sveit og yfirgefur konu og barn. Svo sameinuðust þau aftur síðar, hvernig var það? Ég man það nú ekki. Fóru hann á Snæfellsnes fyrst. En það náttúrulega þá byrja rógurinn Ara, yfirvaldsrógurinn þennan óþjóða mann, óþjóða líð sem hann sagður hafa verið. Þannig að hann fær á sig galdra orð, hann hrökklast á Snæfellsnes. Hann kallaður aftur á Snæfjallaströndina þar sem hann kveður niður draug því að hann hafði á sér galdraorð og hann var talinn kraftaskáld og hann semur snjáfjallavísur hinnar fyrri og síðari sem eru svona særinga kveðskapur til að kveða niður þennan draug og sagan segir að það hafa honum tekist. En þetta var honum bara, þetta olli honum alþýðuhylli en ekki yfirvaldshylli. Þannig að það leið náttúrulega ekkert á löngu en hann bara ákærður fyrir galdur. Og hann dæmdur á Alþingi fyrir galdur 1630. Brynjólfur biskup Sveinsson í Skálholti var honum hliðhollur og ráðagóður og það æxlast þannig að Jón, sennilega fyrir milligöngu Brynjólfs biskups, fer til Danmerkur og fær mál sitt tekið upp aftur galdramálið, af því að samkvæmt íslenskum lögum á þessum tíma þá mátti ekki lífláta menn í héraði, það átti að fara fyrir æðsta dómstig og æðsta dómstig var náttúrulega Alþingi en líka yfirrétturinn í Kaupmannahöfn og galdramálin á Íslandi fóru aldrei fyrir yfirréttin í Kaupmannahöfn nema þetta eina. Það endaði með því fyrir tilstilli Óli Worm og fleiri góðra manna að yfirrétturinn í Kaupmannahöfn ákveður að beina því til Alþingis Íslendinga að taka mál Jóns lærða upp aftur sem var gert en því miður þá bara staðfesti Alþingi dóminn, sinn gamla dóm og Jón lærði var dæmdur útlægur af öllum kóngsins löndum og ríkjum og nú var illt í efni fyrir Jón lærða, hann fór eiginlega huldu höfði eftir þetta og menn bara skutu yfir hans skjólshúsi góðir menn, þar á meðal sýslumenn og einhverjir. Brynjólfur biskup var honum alltaf hliðhollur en hann endaði sem sagt sína lífdaga austur í Útmannasveit eiginlega fyrir litun og smáður en þá í náðinni hjá Brynjólfur biskup og var að skrifa rúnafræði og ýmislegt sem frá honum kom og eiginlega það markverðasta sem við eigum þau fræði sem okkar gamli menningararfur má segja frá Örófi alda, frá heiðnum tíma. Þannig að honum farnaðist alls ekki vel. Þess vegna sagði ég hér áðan þetta kostaði hann eiginlega lífið þó hann lifði langa ævi. En hans saga varð mjög raunaleg lífssaga og hann átti aldrei uppreisn æru í raun og veru eftir þetta og má kallast heppinn að hafi ekki hreinlega verið brenndur á báli.
Því þannig fór nú fyrir 25 öðrum sem að voru orðaðir við gátur. Flestir af Vestfjörðum. Flestir bara í Kistuvogin í Tregilsvík. Já. En svona uppgjör á þessu máli? Svona í ferð sinni til Baskalands bað íslenski utanríkisráður að baska afsökunar, eitthvað svoleiðis? Já, það gerðist nú reyndar þegar þessara atburða var minnst, það var 2012, að sýslumaðurinn á í Bolungavík, hann Jónas. Já. Það minnisvarðið með þetta á Hólmavík. Já, hann aflétti dómi, dyradómi Ara í Ögri að Baskar væru réttræpir óbótamenn á Íslandi. Já, þannig að þeir gátu komið til. Þeir voru fram á þeim tíma rauninni réttræpir samkvæmt lögum. Samkvæmt þessum dómi. Það er ótrúlegt, sko. Það er alveg. Þannig það hefur ekki verið svona einhvern veginn í sögunni eitthvað uppgjör við þetta mál. Nei, ekki nema það sem kannski núna birtast í þessum bara þessari listsköpun sem við sjáum í bók Tapjós, í verkinu sem að þið eruð að sýna, í bók Jóns Kalmans, hvað er ég að segja? Jóns Kalmans Stefánssonar, fyrir ekki það alveg bara frausa mér heilin. Hans nýjustu bók Heimsins ystu brún, Himintungl yfir heimsins ystu brún. Og sko, þannig að það svolítið verið, þetta mál að vakna svolítið og að koma svolítið fram í gegnum þessa hluti sem gott. Og líka sko umræðan í heimalandinu, sko nú síðan að við byrjum með þetta Baska Brass hana í Djúbæk, þá hafa sko fjölmiðlar fjallað Baska setrið og verkefnið sem slíkt og við Ólafur erum búin að fara út og fjallum þetta og við erum komin bara vini og kunningja í sem sagt bara í þeim aðlum sem við höfum sótt í, þú veist, það starfrækt svona forn skipasmíðastöð sem heitir Alba Óla í San Sebastian sem að byggja og núna að hleypa á stokkunum eftirlíkingu eða repliku af skipi sem fannst í Red Bay 1980 þegar ég að fæðast. Áhugavert. Og þetta skip og samskipti okkar við þetta fólk eru það náið að þau eru búin að koma tvisvar og vera með okkur fyrir norðan og þeir bíða bara spenntir eftir að við finnum einhver vegsumerki eftir þessum skipum hér, þessi skip hér og vilja helst bara að vera þeir sem að vera helst bara borð þegar þau uppgötast af því að þeim vantar raunni verkefni þegar að búa að hleypa San Juan af Stokkonum sem raunni skipið sem að þeir fundu í Red Bay þá vantar þeim bara verkefni og planið að sigla San Juan, þessu skipi sem smíðað í Baskalandi. Þá verður við nú að tjóðra Ara svo að þetta fari ekki illa. Já. Þegar við koma enga. Mögulega sko. Herðu, en þið eru vanalega fyrir vestan en núna eru þið í bænum út af hverju? Já, það er nú bara fyrir Ari Asman. Við erum bara komið hér, höldum til og sínum og byrjuðum í síðustu viku og svo eru 2 sýningar í þessari viku og svo förum við bara aftur heim og förum að æfa næsta leikrit. Og verkið heitir Ari Asman. Það heitir bara Ari Asman. Og í Tjarnabíói. Já, það í Tjarnabíói. Miður á tix.is. Já, miðvikudag á 50 Mér skilst það sé að vera eiginlega uppselt á miðvikudaginn. Já, það er frábært. Og langt komið á 50 daginn. Svo hafið þið haft á frumsýningunni, þá kom Ólafur sem þú nefndir, Ólafur Engilberts. Já. Sem tengist Baskasetrinu. Hann stofnaði mitt Baska Vina félag Íslands. Já. Ég er í því. Ég er einmitt í stjórn þar sko. Og þú veist, þetta er svolítið skrítið ferðalag. En það var spjall á eftir sýninguna? Já. Verður með eitthvað meira svoleiðis? Já, það verður, Viðar Hreinsson verður á næstu sýningu og hann ritaði Jón Lærða bók og svo var ég nú svona að nefna við Ólínu hvort að hún geti komið á 50. En sko ég verða að fá að segja að Kómedíuleikhúsið sem að stendur fyrir þessu, hann Elvar Logi og hans fjölskylda, þau hafa unnið alveg ómetanlegt starf í gegnum áratugi fyrir Vestfirðinga og ekki síst norðurhluta Vestfjarða með sínum uppfærslum og einleikjum sem að þau hafa staðið að og staðið fyrir. Og ég sá það einhvers staðar á Facebook daginn að Kómedíuleikhúsið hefði ekki fengið, hvað voru það sækjum? Það var sviðslista lottóið árlega, sviðslista sjóður. Leikhús sem atvinnuleikhús sem frumsprottið
heima í héraði, búið að starfa í áratugi, skul ekki hafa unnið sér þann þegnrétt ennþá að vera talið sko, hvað maður að kalla, jafngildi þeirra sem að taka við þessum styrkjum. Ég verð bara að fá að nefna þetta, mér finnst þetta bara ekki hægt. Þetta á bara að vera fjárlögum. Þetta í raun og veru sko, þá að heiðra fólk sem að stendur að svona menningarstarfsemi þrotlaust tekur á sig þessa vinnu við lítinn stuðning en mikinn fögnuð þó, heimamanna, en bara ekki þar sem peningarnir liggja og það mjög ég bara mátti til fyrir gefið því. Takk bara fyrir, ég vonir við að nafni minn bjóði mér í kaffi fljótlega og hérna standa undir nafni. Þú meinar þá áttu við nafnan Loga, menningar ráða. Já. Herðu, það var gaman að tala þessa sýningu og svo bara allt sem henni tengist. Við gerum þetta hérna svolítið við rauðaborðið að hérna reyna að ná svona umræðum efni og erindi verkana. Takk fyrir komuna, Ólína, Sunneva, Elvar og Iðin. Takk fyrir mig. Já, þetta eru lokin á rauðaborðinu í kvöld. Við þakkum öllu gestur sem hafa hingað komið og ykkur þakkum við mest sem hafa hlustað og hort. Minni á eins og ég geri oft að það eru þið sem hafa byggt upp dreifikerfi samstöðunar. Við dreifum efninu víða, við erum á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðvarpsveitum. Bæði undir nafni samstöðurinnar og einstakra þáttar. Svo eru í útvarpinu á 89,1 á FM og það má sækja þær útvarpssendingar fyrir utan höfuðborgarsvæðið á spilaran. Spilari.is á netinu, svo Spilari app sem maður hlaða niður í síman og hlusta á samstöðinu og allar íslenskar útvarpsstöðvar, hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman. Þar eru númer 5 á fjarstýringunni, kannski, ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum upp á efni frá samstöðinni. 24 tíma sólarhring, 7 daga í vikuna, allan ásins hring, samfélagsumræða við þetta rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðunar. En þið hafið raunverulega byggt þetta dreifikerfi upp bara með því að segja vinum og vandaminu frá efni og samstöðunum sem ykkar líkar og þá leita fólk þetta upp í og smátt vita fleiri af þessu og þetta byggist upp. Við erum enga börði til þess að vera að auglýsa eða standi í öðru slíku því að það sem að drífur samstöðuna áfram eru sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem að borga áskriftargjöld inn í samstöðuna. Það kostar 2.500 krónur á mánuði sem mér sagt að sé hlægilega lágt verð með við þá þjónustu sem við veitum. Ef að þú ert kannski að hugsa að taka þátt í að halda samstöðunni gangandi og að byggja hann upp, þá hveti ég til þess að láta verða að því að skráði sem áskrifenda. Þú fer þá inn á samstöðun.is, það hnappur sem ástendur áskrift og það ætti að verða svona auðvelt að skrá sig það fyrir 2.000 krónur. Þú mátt borga meira þú vilt og þið sem að kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið og það einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem við sjáum hér og heyrið í boði áskrifenda og þetta fjölmiðl í eigu almennings. En þetta komið nóg í kvöld. Ég segi góða nótt og sjáumst aftur á morgun klukkan 8 þegar rauðaborðið byrjar upp á nýtt. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.